皆様おはようございます。本日はホンダレーシングサンクスデー2022ご来場並びにご視聴いただきまして誠にありがとうございます。青空来ましたよ。最高です。いやー、ご視聴の皆さんもあはは最高だねって思ってくださってるんじゃないですか。もちろんご来場の皆さんもですね、今日はいい日になるぞ、もう青空見た瞬間に思ったんじゃないでしょうか。さて、改めまして皆さんおはようございます。司会のピエール北川です。本日一日皆さんと共に楽しんで盛り上げていきたいと思っております。どうぞ一日お付き合いください。よろしくお願いいたします。皆さんですね、まだまだいろいろとちょっと我慢を強いられる、そんな状況下でもあります。この状況下でございますけれども、無事にこうやってね、開催にこぎつけることができました。まずはじめに関係各所の皆様、本当にここまでですね、いろいろとご調整いただきまして誠にありがとうございます。深く感謝申し上げます。本日は選手、チーム、スタッフ一同万全の感染症対策に努めてまいりますので、ご来場の皆様もですね、どうぞ積極的に手洗い、それから手指、手指消毒ですね、それからマスクの着用ご協力いただきながら感染症対策バッチリして一緒に盛り上がっていきましょう。よろしくお願いいたします。さあ、それにしてもですね、ここモビリティリゾートモテギ、さあ皆さん覚えました。モビリティリゾートモテギに名前変わりましたよ。今年から、ここに帰ってまいりまして3年ぶりでございます。帰ってきましたよ皆さん。モテギに帰ってまいりました。モテギやったぜね本当に歓迎してくれるようなこんなお空になりましたんで、このモテギでですね皆さん満喫していただきたいんですが、本日の模様はですね、もちろん現地でご覧いただいている方はそうなんですけれども、配信でもご覧をいただける上にですね、ツイッターですとか公式ホームページのサイトからですね、選手への応援メッセージ、それから対決プログラムへの参加も皆さんがしていただくことができるようになってます。ぜひそちらも合わせてお楽しみになってください。さあ、では本日たくさんのプログラムを盛り上げてくれる MC 陣をここでご紹介していきたいと思いますよ。まずは先ほどお伝えいたしましたが、本日はですね国内のファンだけではなくて、世界中のホンダファンの皆さんに配信を行っております。ということで MC 陣もですね世界各国全編英語での盛り上げを行ってまいります。私のお隣、まずはサッシャさん、そしてそのお隣平山みゆきさん、お二人にグローバルのこちらのですね配信をお願いしております。サッシャさんおはようございます。おはようございます。場内の皆さん、そして配信の皆さん、おはようございます。いやー最高ですね。皆さん言ったみたいにそう眩しい、ちょっと眩しくて今画面こっちにカメラあるんですけど見れません。ちょうど太陽の向こう側なんですね。でもね、そのだけもう大歓迎ということで、お天道さんも喜んでるということですからね、よろしくお願いします。そして、people watching the English channel, thank you so much. My name is Sasha. If you are watching the Japanese channel, switch to English channel. We also have an English channel fully in English until the end of the event. Yes. Right, Miyuki? Yes, right. はい。さあということで、サッシャさんもですね今日もいつもの軽快なトークでもうずっと一日盛り上げてくださいね。はい、そして平山みゆきさんです。おはようございます。はい、おはようございます。ご来場の皆様、ご視聴ご覧の皆様、今日も朝早くからありがとうございます。Thank you so much, guys. Welcome to the Honda Racing Tanks Day 2022. And one of the biggest Honda Fans events is coming back to Motegi. 先ほどピエールさんもおっしゃってくださった通り、3年ぶりにここモテギで開催されるこのホンダレーシングサンクスデーということで、今回はもう本当に二輪四輪トップライダー、トップドライバーも、ゲストが盛りだくさんの豪華イベントが朝からもう早速今スタートしてますけれどもね。そうですね。ということで朝一にお会いしたファンの方に、みゆきさん今日いろいろと見たいものが多すぎてちょっと大変です、詰め込みすぎですって言われてしまいましたけど。いやいや本当に確かにそういう悩みが出てきてしまうぐらいね、いろんなメンツもそれからマシンもすごいことになってますからね。でも本当に二輪四輪のいろんなマシンをいろんなドライバーライダーたちが乗り換えて華麗なバトルが見れるっていうのはもうこのホンダレーシングサンクスでならではのホンダだからこそできるイベントでございますので、ぜひ会場内にいらっしゃる皆さん方も移動の最中にも我々のストリーミング、サッシャさんの素晴らしいイングリッシュバージョンも聞けますし、ぜひご覧になっていただければと思います。一日ついてきてくださいね。よろしくお願いいたします。サッシャさんは何が一番今回楽しみ？詳しく言えないんですけど、詳しく言えないけど2時間後ぐらいに例のやつですね。楽しみなやつが1個あるんですよ。ほら皆さんもう意味深なやつが結構ねいろいろサプライズ仕掛けてるからね。
すごいの乗っちゃうやつですよね。真面目に真面目にじゃないな、まともに喋れるかどうかが非常にどうなんだろうっていうのが2時間後ぐらい。いろいろ皆さん想像してみてください。なんとなくイメージがつかめてくるかもわかりませんがね。ずっとそわそわされてる。もうね、足が地についてない。いろんな意味でね。いやここのスタジオが若干ちょっと浮いてるところ。そういうことか。それでか。そうなんかね、ふわふわしてるんです。そういうことね。不安と楽しみと両方。いやいいですよ、いいですよね。ということで、でもやっぱりね、サッシャさんもね F1 を全編見てらっしゃったりとか、本当にスーパー GT も全部見てるから、いつも顔なじみのねレーサーばっかりだと思うんですけど、でもやっぱりイベントになるとまたちょっとね、いつもの真剣な表情とは違う表情で楽しんでくれてる様子がね。それがいいんですよ。我々もちょっとそのレースじゃない時の顔を知ってるじゃないですか。例えばスーパー GT でいうと搬入の日の表情とか、それってなかなかレースの土日の時には見られない表情、我々なんかパドクラで見ることがあるんですけど、その感じが今回は一日を通して見られるんで、なんかやっぱ勝負師の時の顔と、でも実は普段みんなめちゃくちゃいい人たちなので、そうなのね。勝負になるとそれはね負けられませんから、ありますけど、でもこういう時の表情はなんかお人柄が見えて、余計ファンになっちゃうんじゃないかなって思いますね。だから今日はまたそういう日でもあるので、皆さんにはね違ったねライダーとかドライバーの一面なんていうのも発見してもらえるといい一日になるんじゃないかなと思います。ピエールさんにかかってます。いや僕だけにこうなんか支えられる自信がないので、他の MC にもちょっと呼んでみたいと思います。世界中のファンとともに大いに盛り上げていただく。続いてはですね、ファンに今一番近い場所にいますかね。はい、ビクトリースタンド前にいます水村リアちゃん。はい、ピエールさん、皆さんおはようございます。Good morning and welcome to Honda Racing Sankse 2022。はい、私今一番お客さんに一番近いところにいますね。はい、こちらビクトリースタンド前にいます。朝からなんですけれども、本当に続々とスタンドの方におはようございますお客さん。あとは今コース上にもピットにずらっと並ぶ、国内外で今年ね活躍してくれたマシンたちをこの目に収めなければというお客様たちがたくさんいらしていただいてます。さあそして、今コース上はスーパーフォーミュラとあとスーパー GT のねマシンが走ってたりとかしてますけれども、もう臨場感が多方面からひしひしと伝わってくる場所に私おります。はい、でも思ったより天気もいいんだけど、そこまで寒くなさそうだね。そう、私ね毎年このホンダレーシングサンクスデーって一番1年で寒いイベントなんですけど、今日すごいとても良いお天気に恵まれてちょっと暖かいので、お客さんもね最後まで楽しんで見ていただくことできるんじゃないかなと思います。はい、そして、この後ですね8時半からは、今年モトクロスそしてラリーで活躍したライダーたちの皆さんによる、モトクロスラリースペシャルがダート会場で行われます。ダート会場なんですが、ホンダコレクションホールの前の S2 駐車場の下にダート会場ありますので、そちらで私、和田さんと一緒に盛り上げてまいりますので、会場にいらっしゃる皆さんぜひダート会場にも足を運んでください。お待ちしてます。はい、じゃあピエールさんお戻しします。ありがとうございました。リアちゃんも一日よろしくね。はい、よろしくお願いします。さあ今ちょうどねダートコースの話が出たんですけれども、実は今回ねこのホンダレーシングサンクスで、僕的に実は一番注目ポイントはね、なんとこのダートのコースじゃないかなと思うんですよ。そこには和田哲平さん、今ねちょっとお話出ましたけども、和田哲平さんが MC で言ってくれてますよ。はーい、しもちゃん、和田くん。はい、皆様、本日はようこそお越しくださいました。ダートコース担当の和田哲平と申します。皆様と今日一日ですね楽しんでいきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。さて今回ですね、こちらのダートコースではなんとこの日のためにこのモビリティリゾートモテギのこのホンダコレクションホールの向かいの S2 駐車場にモトクロスコース作っちゃいましたドーンという感じでですね、かなり大きなモートクロスコース、そしてジャンプ台ができておりますので、ぜひこちらの S2 駐車場にも見に来ていただきますようにお願いいたします。で今からもでもですね間に合いますので、ぜひこちらに遊びに来てください。今回はですね素晴らしいゲストの皆様、モトクロス世界チャンピオンのティム・ガイザー選手やラリー世界選手権のチャンピオンチームでありますここからリッキー・ブラベック選手、そしてエイドリアン・ファン・ベーベレン選手、
さらには全日本の大城海之介選手やこの大倉優輝選手と素晴らしいテクニックを見せてくれます。この後もう間もなく8時30分のお時間と14時55分からこの場所でモトクロス&ラリースペシャル、さらにはですね13時15分からはモーターサイクル混合バトルと題してチームを2つに分けてこのトップライダーたちが大バトルを繰り広げていきますので、ぜひご期待いただきますようにお願いいたします。それではピエールさんお戻しいたします。はい、今日も元気いっぱいの MC 上田哲平さんにじゃあダートコース盛り上げていただきたいと思います。よろしくお願いします。いやジャンプでかいな、すげえ飛んでた。ごめん俺見に行きたいんだけど今すごい、だってさダカールのラリーとかもさ飛んでたじゃん。いいな、ぜひ皆さん行ってください。さあ続きましては今回ですね初登場になりますよ、笹川博明さんが来てくれていますけれども、笹川さんは今どちらでしょうかね。笹川さん、あら、おやおやおや、はい、皆様おはようございます。はい、エミリでございます。さあ私はですね今ピットロードにおりまして、はい本日一日皆様と共に楽しみ盛り上げていきたいなと思っているんですけれども、今ピットロードのこのインタビューエリアですね、先ほどからスーパー GT とスーパーフォーミュラのマシーンがインアウトを繰り返しておりまして、ものすごい臨場感でございますね。朝早くからサーキットで聞くこのエンジン音、本当に最高ですよね。さあそしてねちょっとねこのインタビューエリアのお隣見ていただきますと、中島レーシングのスーパー GT マシンとスーパーフォーミュラのマシンが同じピットで、はい見ることができます。本当にホンダサンクスデーならではの、景色を今日は皆さんに楽しんでいただきたいなと思っております。さらにですね今日は F1 ドライバーの皆様や海外国内で活躍をしているドライバーライダーの皆さんの生のお声をファンの皆様にお届けしたいなというふうに思っておりますので、皆さんどうぞ一日楽しんでいきましょう。よろしくお願いします。はいよろしくお願いします。エミリちゃんはピットロードから、今伝えてもらいましたけれどもね、ありがとうございました。さて、ちょっとですね映像の方が乱れてしまって申し訳ありませんでした。続いては笹川さんにちょっと振ってみたいと思いますよ。笹川さん今どちらですか。ここね、ここへ来るとね必ずね MC がまずね一芸させられるんだよね。やっぱりさあということでヘルメットを脱いでいただいて、はいお待たせいたしました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回ホンダレーシングサンクスで初参加となります笹川博明と申します。よろしくお願いします。今私はですねホンダレーシングのモトレーサーカップが行われますパークエリア内、ここにありますモトレーサー会場にやってきております。ピエールさん、先ほどからね今日の天気のお話もありますけども、はい、今日はもう秋晴れ、もう雲一つない青空で、茂木のこの素晴らしい景色で、さらにはホンダのモーターサウンド、もうこれねモータースポーツファンならレーシングファンなら来るしかない、配信見るしかないですよ。ピエールさん本当ですよね。っていうかもうなんか笹川さん自分がレーシングしてたじゃない今早速楽しませていただきました。ありがとうございます。はい。でこちらの会場ではですね、はい、この後9時5分から、このモトレーサーを使いまして、今私が乗ってましたモトレーサーを使いまして、ホンダレーシングモトレーサーカップというイベントを行っていきたいと思います。普段見ることができない、レーサー、そしてライダー、このタッグマッチによりますね、このモトレーサーを使った熱いバトル、ぜひとも楽しんでいただきたいと思います。こちらの会場にも皆さんのお越しお待ちしております。ではピエールさんお戻しします。はいありがとうございました。ということでね、以上 MC 陣皆さん一人一人、マイクの方をですねお預けいたしましたけれども、本当に元気いっぱい皆さん一緒に盛り上げていきますんでね、楽しんでいきましょう。さあまずはですねご来場ご視聴の皆さん、本日ともに盛り上がっていただくために大事な説明がございますので、大型スクリーンね、大型ビジョン、こちらご注目いただきたいと思います。それから画面の方もチェックしてください。本日ホンダレーシングサンクスデー2022では参加選手をティームレッドそしてティームブルー、この2つのですねチームに分けてチーム対抗戦を行うんです。
でチーム分けはですねこれもうランダムになっていますので、このランダムで、分けられたチームがさまざまなコンテンツでチーム対抗戦で戦ってくれるということになりますから、ぜひ各チームの選手をチェックして一緒に盛り上がっていきましょう。ホンダレーシングサンクスデーのページからこのチームのブルーとレッドの組み分けが確認できますよ。さらに皆さんお持ちのスマートフォンやパソコン、タブレットなどからホンダサンクスデーのホームページをご覧いただき、応援したいチームを選びウェブで投票してください。応援するチームが勝利すると抽選で100名様に翔平ライダードライバーのサインをプレゼントさせていただきます。なお参加対象の方はですね国内のみ、日本国内のみとさせていただきますので、プレゼント後日発送となります。ご了承ください。なお投票時間はもうすでに始まっています。この後午後2時10分午後2時10分までとなっておりますので、皆さんお時間忘れないようにね、早めに勝利チームを予想してご応募ください。あとですね今画面の下の方にありますけれども、ファンブーストというものも行います。これはご覧になっている皆様もこのチーム対決にご自身が参加していただくというコンテンツなんですね。この後各対決プログラムごとにプログラムが始まった時間から10分間ツイッターのアカウントホンダモータースポーツライブにてどちらのチームを応援するかのファン投票を実施していきます。そしてですねこのファンブーストのポイントが多かったチームにはその対戦のですねために大切なポイントこれが15ポイントも与えられるということになるんでより勝利に近づきますよね。さあ皆さんもお一人お一人このファンブーストに参加いただきツイッターの方に投票してください。一緒にね戦っているつもりで参加してみてください。さあということでこういったことも含めてですねホンダレーシングサンクスデー2020にお楽しみいただきたいと思います。その他にもグランドスタンドのプラザではですね楽しいコンテンツ盛りだくさんになっています。ぜひグランドスタンドプラザの方にも足を運んでくださいね。さあということでモーニングトークいろいろしてまいりましたけども、まずは何より本当にいいお天気は準備できました。周りは本当に秋が深まった紅葉も美しいこの茂木で、ぜひ今日一日ホンダレーシングサンクスデーでお楽しみください。
さて本日はホンダレーシングサンクスデー2022にご来場並びにご視聴いただきまして誠にありがとうございます。この後午前8時30分からホンダコレクションホール前の S2 駐車場の下特設ダート会場でモトクロスラリースペシャルが行われます。普段見ることのできない迫力のあるモトクロスラリーの選手によるパフォーマンスをどうぞ楽しんでください。さあ今からでも間に合いますよ。ぜひ皆さんホンダコレクションホール前 S2 駐車場の下にあります特設ダート会場まで足を運んでください。モトクロスラリースペシャル出場選手お知らせしましょうね。ティム・ガイザー選手モトクロスですね。そしてリッキー・ブラベック選手、エイドリアン・ファン・ベベレン選手、そういった、ラリーの方でももう間もなくダカールラリー本番なんですけども直前にもかかわらず、その選手たちも来てくれてました。そして全日本モトクロスの大城海之介選手、大倉優輝選手となっています。さあぜひ皆さんホンダコレクションホール前 S2 駐車場の下にあります、特設ダート会場、本格的なねジャンプも、作られております。ぜひ皆さんこれを逃すとなかなかね、この茂木ではバイクがモトクロスのバイクがジャンプをしたりとかね、それからウォッシュボードでね波打つようなところを、軽快に走っていく様子だとか、そんな様子見ることが叶いませんので、ぜひこの機会に皆さんホンダコレクションホール前 S2 駐車場の下特設ダート会場まで足を運んでくださいね。お待ちしております。ということでこの後8時30分からはモトクロスラリースペシャルが行われます。では引き続きホンダレーシングサンクスデー2022でお楽しみください。
It is time for the MXN Rally Special Show. It is time we'll show you a lot about the fascinating motorcycle off-road race that Honda participated in. Actually, there is no permanent off-road course right here in Motegi, but for today's event, a special course was set up with a big jumping table. 駐車場であります。今まではただの駐車場だったところに大きなジャンプ台を作ってですね、特設のダートコースをご用意いたしました。And 5 top Honda riders showing the demonstration in the special course today. Here they are. まずは FIM 世界モトクロス選手権シリーズのシリーズチャンピオン計5 From FIM Motocross World Championship, but Team HRC, Team Geyser. There we see he's smiling. And from FIM World Rally Raid Championship, but 2 riders. One is Ricky Brabeck. He's the first American rider to win the Dakar Rally. And Adrian van Beveren. This Frenchman fought for the Dakar Rally on several stages and finished 4th in 2017 and 22. And from MFJ All Japan Motocross Championship, we had from Honda Dream Racing Bells, Kainosuke Oshiro and Yuki Okura. Starting from Tim, can we have a word from the fans first? First of all, I would like to say good morning to everyone. It's such a nice weather, so hopefully we're gonna have such a nice weather during all the day. It's always a pleasure to be here, you know, on a Thanks Day. And actually, this year is the first year that we can show a little bit also how motocross looks like and off-road, let's say. So yeah, I hope we're gonna have a fun day, and I hope everybody gonna enjoy. And yeah, let's see. はい、最初に皆さんおはようございますとのことです。本当に毎年このサンクスデーに来られることすごく楽しみにしてるんですけれども、今日は本当に良い天気に恵まれて最後までね皆さん良い天気のもと楽しんでいただければいいなと思います。特に今年は初めて皆さんの前でこのモトクロスのねパフォーマンスを見せることができるので皆さん楽しんでいってくれるといいですとのことです。Thank you, Tim. ありがとうございます。続きましてモンスターエナジーホンダチームからリキ・ブラベック選手お願いします。Good morning, everyone. Thank you guys for coming out. Hopefully you guys enjoy the little show we're going to put on for you guys. And happy Thanks Day. はい、皆さんおはようございます。この後の、パフォーマンス皆さん楽しんでいただけると嬉しいです。今日のホンダレーシングサンクスでも楽しんでくださいとのことです。Thank you, Ricky. ありがとうございます。続いてエイドリアン・ファン・ベーベレン選手お願いします。Hi everyone, it's my first time in Japan. It's been really a pleasure this week to share some time with the Honda people, to discover Tokyo, such a nice country. Everybody have a big respect. Really appreciate my time in Japan. So yeah, looking forward today to have some fun on the motorbike and to be able to show you bikes what we're doing with the Dakar bike. It's completely different than the motocross, but we will enjoy our best. はい、皆さんはじめまして、僕は初めてこの日本に初めて来たんですけれども、今回すごく楽しんでいます。東京にも遊びに行きましたし、あとはホンダの皆さんとこうやって過ごすこともすごく楽しんでいます。これから皆さんにも見ていただくパフォーマンス楽しんでいただければ嬉しいです。あとはバイク、普段のこのラリーとかに乗っているバイクのこの違いとかいうのを皆さんの目で見て楽しんでいただければ嬉しいですとのことです。ありがとうございます。続いて全日本最高峰クラス IA1 の大城海之介選手お願いします。おはようございます。大城海之介です。僕もこのイベント初めてで、少し緊張してるんですけど、少し走らせてもらってコースも楽しいので、精一杯楽しもうと思ってます。皆さんも見て楽しんでいただけたらなと思ってます。一日よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。続きまして同じく IA1 最高峰の大倉優樹選手お願いします。皆さんおはようございます。大倉優樹です。今日は本当に天気が良くてすごい最高な一日になれたらなと思うんで、僕も一
And this year, the Kainosuke Oshiro, he moved up the IA one class, finished first in riders ranking. And now you see the Yuki Okura, he's also finished his rookie year with the 6th place. And we saw the interview by Team Geyser. He won a world championship in the MX2 class at the Motocross World Championship in 2015. And the following year, 2016, he stepped up to the highest level, MXGP, and won a championship in his rookie year. What a surprise. Also, he narrowly missed out of the title for the next year, but he won back titles in 2019 and 2020. He was crowned for the champions. And this year, 2022, he is bringing his total of 5 motocross world championship this Honda Racing Thanks Day. And we have 2 riders, the special riders from Darko Rari in 2023, which will be started at 31st in December this year. One of the riders, Ricky Pravik. As I said, he's the first American rider to win the Darko Rari. And the other one is Adrian van Beveren. This is a new member of the Darko team of Honda. In Darko Rari, he fought for the lead in several stages and finished 4th in 2017 and 2020. Actually, he won the latest race in Andalusia in this month. あちらを通ってまた大回りで回って最後この2つのテーブルトップと言われる大きなジャンプ台を越えていくという形になってまいります。この2周をして1つのパフォーマンス。そうですね。はい。なのでこの後お昼から開始されるタイムアタックに関しても今の回り方でこのレースをやっていくということになっていきます。 special off-road course here in Motegi. これね、車両的にも非常に貴重なんですよ。いわゆるその大城選手や大倉選手が乗っているものっていうのは、皆様も購入することができるこのホンダのモトクロスターレース用のマシンで CRF450R というその最高峰の IA1 で使われている大排気量系のモトクロスターなんですね。 Team Geyser, the world champion at the Motocross World Championship MXGP. His framework style mixed with his other worldly ability to scrum his fans and flame across the world as well as string up Europe and World Championships, becoming Honda's first back-to-back world champion in the MXGP era at just 19 years old. And then being crowned World MXGP champion once again in 2019, when he broke numerous records on his way to a 3rd world title. He continued breaking records in 2020 as he won his 4th world title for Honda. Also moving clear at the top of a GP over wins, a list for Honda with 29 victories. He added 4 more victories in 2021. And also he was crowned MXGP champion in 2022 this year. このモトクロスという分野に関しましては、この整地されたダートに人工的にセクションを作ってコースを周回して Now let me introduce about a little bit of the motocross. In this competition, riders compete for their speed and techniques, starting from a horizontal grid, repeating the most laps within the time limit.
and winning the checkered flag first. The competition time varies depending on the license classification. And for the top level of the All Japan Championship Motocross and International Class A, it will be 30 minutes plus one lap. It is customary for the All Japan Championships and International Class A class to have but 2 30 minutes plus one lap final races per event. They are called Heat 1 by the total points of each competition. Now we have the off-road racing track, the Ricky Blabek on his machine. Europe is the birthplace of the motocross, and beginning more than 50 years ago, a motorcycle races that run through hills and fields have spread all over the world and have become popular in the United States. Ricky Blabek, now you see on the screen, he's from the United States, and he's the first Dakar Rally champion, American champion. The vehicles used in the race are called motocross, which are competition-only vehicles that cannot be licensed and run in public roads. In order to compete for speed on rough terrain, the suspension stroke was lengthened and rights were omitted to reduce weight. All engines are single-cylinder engines because they required a large amount of torque. The machine number 2, Ricky Brabek from the United States, is one of the leader of the Dakar team of Honda. Now we're seeing a figure of Adrian van Beveren. This French guy, he got the first place twice in Dakar Rally. And of course in Andalusia, in this season, the latest race, he won the races, the 2 races. ちょうどですね、今年の年末年始にダカールラリーが開催されるんですけれども、このダカールにももちろん参戦をしてまいります。さあそんなですね、非常にこう長距離を走る、さらには事前にルートがわからない、走ってみないとわからないというところで、450, the machine of a motocross, is the works machine developed by Team HLC's engineers and technical might of Honda Racing Corporation and Honda's R&D department in Japan. It's a masterpiece of engineering efficiency and performance. And after winning the MXGP World Championship on the 2019 bike, completely redesigned the entire machine and repeated the success of Team Geyser won his 4th world title in 2022 on the brand new CLF 450 all. Geyser was on the top step of the podium more than any other riders. Now you see the Adrian van Beveren from Dakar Rally Team HLC. 続いては全日本モトクロスの世界からゼッケン23番大倉優輝。
このね全日本モトクロスってい Now うの we're はね seeing ぜひ日本の皆様に見に来ていただきたいんですよ。その MFJ All Japan エン Road デューロと Race かロードレースとか全日本 the 各地でも Motocross 様 Race 々なレースが日本で Championship 行われてますけれども、一番スピードが一番近くで見れる競技の中で Honda Dream 一番 Racing スピードが出るのは Bells このモトクロスという競技なんですね。 the トライアルって kindness 競技 game は相当近くで見れるんですけれども、やは He りバ got ラ a ンス競技 first になる。 place in championship in this その season. 300キロオーバーのトップスピードからかなり距離を置いて見なければいけない。けれどもこのモトクロスという競技はめちゃくちゃ近くで見れるのが大きな魅力なんですね。なんかお客さんと一緒にこう泥まみれになるイメージがやはりありますよね。もう泥とか砂ぼこりっていうのはご褒美です。はい。そういったですね、非常にそのハイスピードで競り合いのバトルっていうのも面白いですし、この日本の全日本カテゴリーの中で唯一横一線スタートなんですね。おお、なるほど。戦車が横並び一線でスタート。さあ、飛び切ってきた。 Now we see the dynamic champion by Yuki Okura. He's got a sixth place in the championship in the season. ジャンプこんなもんじゃないですから。もっと高いんですか？ MFJ All Japan Motocross Championship. IA1 class. This is top class, the Japanese championship of この motocross. 横一線スタートというのが当時スクランブルスタートという名前で、そこからそのスクランブラーという名前が来たというほどのですね、そういった注目のスタート。さあというわけでゼッケン23番大倉優希。 Car number 23, Yuki Okura from Honda Dream Racing 同 Bells. じく IA1 最高峰クラスルーキーイヤーでありながら優勝2 And 回 the 獲 other 得、表彰 teammates 台も多数獲 is 得しており coming ます。 to ゼ the ッケン racing track. 22番大城海之介。 The number 22, Kainosuke Ushiro from Honda Dream Racing Bells. MFJ All Japan Motocross Championship IA1 class. 思えない活躍。スゴーラウンドオフロードビレッジでは見事優勝。今シーズン計7回の表彰台を獲得しています。 The Honda CRF has remarkable motorsports lineage and is the first to be reckoned with across all off-road racing brands. コーナーもしっかりバランスをとっていく。さあそしてフープスエリア、実はこのフープスというのは非常に難しいんですね。タイミングが合わないとかなり体が振られてしまうっていうですね。なんかリズムがすごい大事そうそうですね。なんですよ。このリズムっていうのが非常に作りづらい。さあそして2つのテーブルトップビッグジャンプ前回から大城海之介がさあこのビッグジャンプを Kainosuke 飛び切ってくれ Ushiro てき is た。 a first rider at the Honda works team Honda Dream Racing Bells, and he's 23 years old. He started motocross at the age of 6 years old. And he got a title, the second class of All Japan Motocross Championship in 2021. Ooh, the big champ. 手まで上げてくれた。さあワンハンドビッグジャンプを披露してくれた大城海之介。 We hope you enjoyed the special spectacular riding by motocross さあそして riders. ですね、最後のライダーは何を見せてくれるでしょうか。この FIM 世界モトクロス選手権シリーズにおいて今シーズンのチャンピオン計5回の And ワール finally, ドタイ we'd トル like を to 獲得していま welcome す。 our 要は world 世界 champion で最もモトクロスが速い男、ゼッケン243番チーム at the FIM Motocross World Championship from Team HLC, the Honda Works team. Team Geyser, car number 243. 世界で速く走れる人はいないんです。 He's the fastest motocross そんなです rider ね、ティム of ガ the イザー world. マシンはこのワークス He マ got シ a ンということで he got a championship 5 times, and of course this こ year. のティムガイザーしか乗ることが許されない、そのティムガイザー専用のこのホンダの This machine is the special for a Team Geyser GLA 450 このモビリティリゾートモテギで All 走行を double 行っていきます。いやフロントを上げてリアのみでフープスをクリアしていく。 Ooh, what a techniques at the Team Geyser, the world champion.
並大抵のことじゃないですからね。 This is a special one, Hold Him, ロングウィリー created by Harder ブレ Works ッキン team. グ、そして2つのテーブルトップひねってきた。今注目してもらいたいのは、ひねったところからの戻りの速度ですね。 He won more races. The 15 races had the most podiums, the 14 podiums, led the most laps, 226, had the most fastest laps, 11. At first gate picked due to the being fastest in qualification. More often than anyone, 8 times, and collected the most amount of lap place 10s. In what was another record-breaking season for someone who is now the most successful Honda rider in いや history. まさか日本でこのメンバーの走りを見れると思ってませんでした。 It is a testament to Bob Ryder and Machine that the 243, number 243, was able to perform so well, so quickly, and on a multitude of terrains, and he almost repeated the success in 2021 and 2022, in what was another excellent years of riding. さあというわけでですね、今マシンが戻ってまいりましてですね、ちょっとですねお時間があるので、ライダーさんたちにも話を聞いていきましょう Maybe か。 we got the interview from all the riders, the お impression. お伺いしていきましょうか。さあぜひですね、このリッキー・ブラベック選手、この日本というのはそのラリーという文化がなかなかですねお客様にお見せできるところがない部分が残念なんですけれども、そのリッキー選手が考える日本のファンに伝えるラリーの魅力というのはどういったものでしょう。 So rally is not that popular in Japan still, but to you, what is the good point about the rally, and what part of the rally do you like? Do you love? Yeah, you know, if rally is not super popular here in Japan, is the same with America. It's not super popular just at the moment, but you know, it's a unique form of racing. We race for multiple days, usually you know around an entire country, which makes it pretty unique. And we race, you know, over terrain that we haven't even seen before. So we're trying to race full gas and beat you know the next competition's time over the wide open desert that we have nothing to know, and we just hope we don't make a mistake and hit the ground. 実は日本ではあまりラリーがポピュラーじゃないということなんですけれども、アメリカでも同じくあまりポピュラーではないんですけれども、ラリーっていうのは本当に多数の日にちにわたってみんなで一緒にレースをしていくというところがすごく面白くて、いろいろな国を回りながら見たことのないこういう情景だったりを見ながら楽しみながらも走るところがすごく魅力だと思っています。砂漠を走ったりとか大変なこともあるんですけれども、そういった面がすごく魅力的だと思います。ありがとうございます。続いてエイドリアン・ファン・ベベレン選手もぜひ日本のファンの皆様にですね、自身の考えるラリーの魅力をお伝えください。So how about you, Adrian? And what is a good point? And what do you love about the rally? Yeah, maybe rally is more popular in Europe, basically because before the Paris-Dakar was starting from Paris Center. So I get used to look at the Dakar, the TV since I'm a kid, and I dreamed about to race it, then later about to win it, maybe someday. But yeah, rally is really something different. You have to get adapt to any situation. This off-road bike has to go through sand, through hard packs, through stones, maybe mud sometime. You know, you start at the morning, you don't know what to expect, and you have to respect the road book. We read this road book that you can see on our bike, and this road book is, in some way, is all your race. You have to follow this road to respect the waypoints and to make it the best time possible.
ヨーロッパだともうちょっと浸透してるかもしれないんですけれども、ダカールラリーっていうのを本当小さい頃から見ていて、そこで走るのが僕はずっと夢だったんです。でいつか走りたいなと思っていて、すごく叶うことができてすごく嬉しいんですけれども、ラリーっていうのは他の競技とちょっと違っていて、いろんなコンディションに慣れることがすごく大事で、たまには泥の中を走行したりとか、あとコンディションによっては本当に予想ができないことが待ち受けているので、すごく難しい部分もあるんですけれども、ロードブックを読んだりとか、そういうスキルもいろいろ必要なので、そういった面で他のレースとは違った楽しみ方ができると思いますとのことです。ありがとうございます。さあ続いてはですね、この全日本モトクロスの世界から大城選手、そして大倉選手、ぜひですね今回ですね、この初めてモトクロスを見た皆様もいらっしゃるかと思いますので、まずはですね大城選手からこのファンの皆様にですね全日本モトクロスの魅力というのをお伝えください。そうですね、全日本モトクロスというか、モトクロス自体の魅力っていうのは、今見ていただいた通り、やっぱりその縦の動きというか、この上に跳ねたり飛んだりっていうのはモータースポーツでいうとなかなか珍しいのかなっていうのと、僕ら横一列でスタートして誰が一番にゴールできるかっていうそのシンプルさと、このなんていうんですかね、この土のこのいろんな読めない部分だったりっていうのがいろいろ混じり合って、すごく面白いスポーツなのかなと思ってます。でぜひこの辺だとですね、埼玉県のオフロードビレッジで毎年全日本1ラウンドあるので、 Well, he's one of the harder works riders. すごく嬉しいで The す。 kindness get ありがとうございます。続きまして And 大 he's 倉 talking 優選手も about ぜひですね the こ All の Japan モトクロ Rock スの Race 魅力お伝え Championship. ください。そうですね、やっぱり There's a さっきも言ってたんですけど、 quite 普段 popular こ here うバ in イクが Japan, the 空を Motor 飛ぶっ Coast ていうこ race, とが but 普通見ることないと思うんですけど、 many モト friends ク are ロスでは coming バイク to が the ジャンプする off-road とこだったり、 courses. 本当に And he's ライダーと Yuki Okura. 実際レースに来ていただけると、ライダーと He's talking 観 about 客との what 距離が近かったりとか、 is ス the ポーツとして most も見ててもすごい面白いスポーツだ good と思うの points で、 about ぜひ the この motor 機会に course. モトクロス You と know, いう the スポー fans ツを興味を持って are いただいて、 coming to the 僕ら very を覚え close てい to ただ the いて、また riders and the machines. 会場でお会いできたらなと思います。 And ありがと he's うございま looking した。 forward to see ありがとうご more ざいます。 fans. さあそれではですね in the racing この track. 見事今シーズンのチャンピオンを獲得 Now し we ております finished テ the ィム・ガイザー interview 選手に with お the 話を riders. お伺いしていこうかと Oh, we 思います had けれど the も、 talk from the team guys at the そ World れではです Champion. ねティム・ガイザー選手、改めましてですねこの今シーズン見事世界一に輝いたそのチャンピオンを獲得したですねその思いをですね日本のファンの皆様にお伝えください。So Tim, this year you made another championship, 5 times championship, and it's legendary. And congratulations. So, how was 2022 for you? Yeah, the 22 was really good. Actually, the season start really well, you know, winning 6 out of 7 GPs. So I make quite comfortable lead. So the rest of the season I could kind of like control the championship. So yeah, I was feeling great, you know, with Honda we did amazing testing during the season, during the winter, in the off season. And yeah, the bike was just amazing. Myself, I was feeling great. And so we bring another world title. So yeah, I'm super happy. はい、この2022年はとても本当にすごい嬉しいシーズンになりました。もう最初からリードを築くこともできましたし、集中してチャンピオンシップに向けて、走行することができました。オフシーズン冬のテストだったりとか本当にすごくいいテストをすることもできましたし、マシンもとてもすごくフィーリングも良かったので、チャンピオンシップをホンダとともに取ることができて本当に嬉しいシーズンになりましたとのことです。どうですかね、日本のファンの皆様の前でこう自身の走行を披露された感想というのはいかがでしょうか。 So how is it feeling like in front of all the Japanese fans and you just showed a great performance in front of them? How do you feel? Yeah, it's great. You know, it's like I said before. You know, it's an honor to be here, especially when you see so many fans here. You know, so many people that came to watch us on a Thanks Day here in Motegi circuit. So yeah, it's nice. You know, they can see, let's say, a little bit of wave section and one jump. Usually the motocross track is way bigger. You know, we have even bigger jumps that can be long, around 30 meters, even longer. But yeah, it's nice to be here, like I said, and hopefully all the fans, everybody gonna enjoy a Thanks Day.
はい、もう本当にこのサンクスデーに来れてとてもすごく嬉しいです。あとはここにいることがとても誇りに思っています。こんなに多くのファンの方々がモテギに集まっていてすごく楽しいです。今回のこのセクションなんですけれども、ウェーブセクションですかね。ウェーブセクションがあったり、あとジャンプもあるんですけれど、ちょっとジャンプもこれしかなくって本来だったらもっと高いジャンプをお見せできる競技だったりするので、もっと皆さんに競技の方を楽しんでもらえればなと思いますが、とても楽しんでいますとのことです。ありがとうございました。それでは皆様改めまして大きな拍手をお送りください。まずはチーム HRC チームガイザー選手、続いてリッキー・ブラベック選手、エイドリアン・ファン・ベイベレン選手、大城海之介選手、大倉優樹選手でした。大きな拍手をお送りください。以上モートクロス&ラリースペシャルでした。この後ですね13時15分からはモーターサイクル混合バトルということでですね、チームレッドブルーの We 対 hope you 決をご覧いただ enjoyed き、 this そして14時 special 55分から MX 2 and 回目の Gary モートクロ show. ス&ラリー And スペシ next ャルを program お is 送りして coming まいります。 up それ at ではこの 9 後もホンダレーシングサンクスデー p.m. 2022 the で Honda たっぷ Racing りと Model お楽しみ Racing ください。 Cup. ありがとうござい You ま can し see た。 a lot of Thank special you very much, drivers and guys. riders on the racing track. さあ時刻は9時を回りました。皆さん今はどちらでどのようにお過ごしでしょうか。そして YouTube をご視聴の皆さん、改めましてピエール北川です。さてホンダレーシングサンクスデー2022ご来場、そしてご視聴いただきまして誠にありがとうございます。いやーもうね、私ね行きたい、ダートコースに行きたい。いやもう私ダカールラリーはね昔から大好きだしね、今欲しいバイクはねアフリカツインCRF450 ラリーも欲しい。もう本当にね、僕もねいやダートコースでやっとね、なんかティム・ガイザー選手も飛んでくれたりとかさっき言ってましたけど、なんかねサンクスデーでねあれだけ本格的にねモトクロスとかねダートを走るバイクたちをアピールできるチャンスができたってのはもう最高に僕嬉しいです。本当にいいものを見ていただきました。まだ午後もねまた皆さんには見ていただくチャンスがありますので、ぜひですね、初回を逃しちゃった皆さん午後間違いなく面白い。今リプレイ来た。またこの私に火をつけるリプレイが来た。もうねこれ今すごく小さい、さっきティム・ガイザー選手もインタビューの中で言ってましたけど 30m MXGP とかだと 30m ぐらいジャンプするらしいんですよね。 30m ってとんでもないですよ。それから僕はちょっと古い世代の人間なんでこれウォッシュボードって言いますけど、これねワンハンドですごいわ。もう見たい。はい、皆さんは見れます。私は仕事です。皆さんは見れます。ぜひ見に行ってください。さあこの後なんですが9時5分からはですね、パークエリア内モトレーサーの会場でホンダレーシングモトレーサーカップが行われます。普段見ることのできない違うカテゴリーのライダードライバー同士のモトレーサーを使った熱い戦いをどうぞお楽しみにしてください。ぜひ皆さん、この後パークエリア内、遊園地のエリア内のモトレーサーの会場に足を運んでください。さあではここでですねホンダレーシングモトレーサーカップの出場選手お知らせしておきましょう。チームレッドとチームブルーでですね対戦してますよ。チームレッドはソムキアット・チャントラ選手、それから福住二玲選手、松下信治選手、笹原右京選手、高橋匠選手、大湯俊樹選手、野尻智樹選手、塚越光大選手が登場します。そしてチームブルーはですね小倉愛選手、佐藤蓮選手、チャビ・ビエルゲ選手、牧野忠介選手、長島哲太選手、大津弘樹選手、伊沢拓也選手、そして山本直樹選手ということでチームレッドとチームブルーでチーム対抗戦になります。さあ皆さんこの後9時5分もう間もなくになりますが、ご覧になっている皆さんもですねファンブーストに参加ができます。チーム対決に参加していただくファンブースト、これ皆さんが投票して投票の多いチームが15ポイントを獲得できるというね、ファンのみんなが応援して応援チームが勝ったチームの方がですね応援で勝ったチームが15ポイント取れるというこのファンブースト、これからですね9時5分から9時15分までの10分間ツイッターアカウントの
ホンダモータースポーツライブ、ここを皆さんまずはですね覗いてください。ホンダモータースポーツライブ、このアカウントをチェックしてください。そしてその中のツイートの中でチームを応援する、ファン投票のですねツイートが出てきます。で、皆さんに投票していただいて、このファンブーストのポイントが多かったチームに15ポイント加算されますんでね、皆さんファンブーストに参加して、私は推しメンはこの人だからこの人のチームに絶対勝ってほしいと思う方はそこに投票してください。10分間しかありませんからね、10分の間に皆さんの投票をお待ちしてますよ。はい、ということでツイッターもじゃんじゃん活用してみんなで一緒に盛り上がっていきましょう。引き続きホンダレーシングサンクスデー2022で、皆さんですね、楽しんでいただきたいと思います。皆さんの投票まで開始までもう間もなくですよ。9時5分から投票始まります。よろしく。So it's time for Honda Racing Motor Racer Cup. My name is Sasha, and alongside me is Lucho Cecinello. Thank you, Lucho, for coming. Thank you for inviting me. And we also have Takaaki Nakagami in the studio. Hi, Taka. Hello, everyone. Good morning. Good morning, and thank you so much for coming. Thank you, people watching from around the world. Thanks a lot. So, now we're going to start the Motor Racer Cup. Lucho, do you know what it is? Of course, I know, and I'm very excited to be here. Yeah, thank you. Taka, it's a really tiny bike. Yeah, when I was, I don't know, maybe more than 10 years ago, or when I came here in Motegi, once I tried these bikes, and yeah, super tiny, and was really fun. Is it difficult to drive? No. Well, as you know, it's like I think it was electronic bikes, and you know the speed is very low. So you know, super tiny bike. So it's really, you know, whatever you want. You know, like a super. You can play, and you can go. You know, cut the grass, and you know, it's so easy to do it. So. Will be a big mess. Okay, let's see. And as you can see, we also have, you know, the Super GT and Super Formula drivers competing in this motor racer. So let me explain the rules for this. The drivers and riders will be in Team Red and Team Blue. So they're competing each other in two teams. And the winning team will get 20 points. The team... it's a pair, so the pair will get 20 points, and the second team will get 15 points, and the third team will get 10 points. So if the blue team will win all the 1, 2, 3 spots, then they will get altogether like 45 points. Or it can go either way. Yeah. So anyway, you have to be in the top 3. And let's see if red will win or blue will win. And also, if you go to the Honda Thanks Day homepage, you can guess which team will win. And if you win, you will also get a chance to have a prize for that. And also, you can give a fan boost on Twitter. So you can just go and say win red or go blue or so, and that will also give us extra 15 points at the end of the day, and you will assist your favorite team, blue or red. So don't forget to decide which team you will be cheering to. So, and if you're cheering, 100% will get a signature, an autograph of the riders and drivers. So, and the fan boost will be available until 9:15. So don't forget to post it in less than 10-minute time. So let's introduce the riders and drivers. Well, in this case, let's say riders. Number 1 is Takuya Izawa from Super GT, with Naoki Yamamoto, also from Super GT and Super Formula. So 2 car drivers will compete in this first group. And the second group, the bike number 2,
Tomoki Nojiri, also the champion from Super Formula and also Super GT 500. And the teammate is Kodai Tsukakoshi from Super GT. And bike number 3 is Tetsuta Nagashima from the FIM Endurance World Championship. Alongside is teammate Hiroki Otsu, another car driver from Super GT and Super Formula. This one, yes. This is Otsu. And number 4, the bike number 4 is Nobuharu Matsushita, a former Formula 2 driver, now competing in Super GT and Super Formula. With Ukyo Sasahara, also former Formula 2 driver, now competing in Super GT 500 class and Super Formula this year. This is Team Red. And now Team 5, number 5. This is Xabi Vierge from FIM Superbike World Championship with Tadasuke Makino, also a former Formula 2 driver, now competing in Super GT and Super Formula here in Japan. And now we're moving on to bike number 6. This is Toshiki Oyu from Super GT and Super Formula, and his teammate will be Takumi Takahashi from the British Superbike Championship. I think Takahashi will join us really soon. And now let's move on to number 7. This is Ai Ogura from the FIM Grand Prix World Championship Moto 2 class. And his teammate will be Ren Sato from Super Formula. Also a really talented young driver. And the last but not least, number 8, Samkya Chandra from FIM Grand Prix World Championship Moto 2 class. With Nirei Fukuzumi, also former Formula 2 driver, and now competing in Super GT and Super Formula here in Japan. So this 16 riders will team up to 8 teams and compete in blue and red. So Taka, the bike is only 15 kilometers per hour fast. How fast is that? Well, I think, for us, for the rider side is quite, under control. But I don't know for the driver. I don't know, if they are able to, able to under control or not, So let's see. Lucio, what do you expect? I was thinking, there are a lot of very great motorcycle riders, Ogura, Nagashima, and it will be very interesting to see how the car drivers will compete against them. And I'm very, very excited because, yes, you said that the bike are just 50 kilometers per hour fast, but on the other hand, I have seen the racetrack is very, very tight. Yes. Means that you cannot really maybe go full throttle all the time. Right. So you need to brake, you need to lean. And I would add also that the asphalt is maybe still a little bit cold, not 100% dry. So it will be really fun, really, really fun. I can't wait to start. Thank you, Lucio, for your comment. So they're gonna do 6 laps, and after the 3rd lap, they change the drivers or the riders, and so each rider will do 3 laps, and there will be a pit stop and change riders, and then altogether 6 laps, and the first team will win 20 points, and the second will 15, and the third will 10. So this is Kodai Tsukakoshi, and let's hear what he says. So the pole sitter will do something, I guess. Maybe will block us. So let's see what they are going to do, and we need to overtake them. You all know that if the 2 pairs, something's going to happen, so I gotta be cautious for that. And
He passes the mic to Izawa. A little bit of sanitizing. This is not against COVID. This is against Tsukakoshi. And Tsukakoshi says he will just block you. I was doing motorcycle before driving a car, so I will do my best. I will show my best. Don't use it as a cold spray. My left shoulder aches, so thank you. Ooh, and it smells a lot. I have a question, but Yes. there will be some practice. Good question. I don't know either. You know, because it's not that easy to jump on a bike immediately race. You know, with Maybe they did some preparation before this. I don't know. I have no clue. But let's see. Yeah, and also I'm looking about you know they are wearing car driver suit. Right. Not bike suits, right? Not bike suit. So it would be maybe some ita in case they go on the asphalt. Okay, some aches. Oh, and this is Chabi. Like you're the rider here today, so like Here you're gonna to be the his- fastest to one. him? Yeah, he has a motorcycle race Yes. suit. Are you confident about this race? I had some pressure, yes. Oh, I you will have some try. pressure? なんかちょっとプレッシャー感じてるようですよ。You're Looks very gonna be nervous. a driver. Do you have any advice But to him? 四輪ドライバー He の will ね be penalized because he has a motorcycle race suit and is much heavier, you know? Much heavier than car driver suit. なるほど。足をねいっぱい使うのがいいよっていうの Yeah. ちょっとねルール違反のアドバイスが言われてました。 I just got information. They practice a little bit, but not それ everybody. を受けてマリナ選手ちょっとアドバイスとかね。 Yeah, なかなかねレアな I would like to say that a motorcycle race suit is quite heavy. You know, it can be like something like 8 kilo heavy with the airbag system, which is quite a lot. Which is quite a lot compare car driver suit, which is I believe less than 2 kilos. Yeah. Okay. So I'm wondering to see if with this tiny bike the riders who wear a full motorcycle leather are penalized, you know. And Makino said he has a motorcycle license, so he has confidence for this race. Well, Okay. let's see if a license can do. And this is Ren Sato. テンション上げていきましょう。 Still a slow starter in the morning, I think. I have a question. If you, Taka, are willing to be there, if you are missing to be there. Yeah, sure. I don't know why I'm here. I mean, I got the injury, so well, you know, I try to help and try to enjoy. Okay, Taka, explain us about your injury. Well, yeah, I got the injury before Japanese Grand Prix here in Motegi, and just 7 days ago, and then yeah, I was in Japanese Grand Prix in the MotoGP, and then after the race, I checked my right hand, and I got I lost the tendon in the last little finger. So yeah, I had the surgery, skin graft, fourth and fifth fingers, and then after 1 month, that was the last Valencia GP, and then I went back to Japan and another surgery to fix the tendon, and now I have to recovery, you know, be ready for the 23 season, and so that's why I'm not able to ride the bike and at the moment, and I'm pretty sad, but yeah, I'm really happy to be here, you know, to feel all the fans here, and then, you know, now it's 9 a.m. and a lot of people came here, so it was really nice to see. So how long will it take to be full recovered? The doctor said at least 1 month or 1 month half.
Okay. So, but for sure, be ready for, for the first test 23. And because our first test will be beginning of the February, so we have time. Okay. And when do you start your personal training for the next season? Well, after the, I think after New Year, I guess. Yeah. A little bit of a Christmas break and then. Yeah, sure. You know. Well, but it's a sad injury, but Lucio, for that we have Taka alongside us, so it's a good surprise for us. Maybe. Yeah, surprise and very special guest. You know, it's not common to have a MotoGP rider. You know, have here in this studio. But like Taka said, it's nice to spend sometimes off season. Dedicating this time to our community fan, and it's really commendable, really nice what Honda is doing, you know, with this kind of event, Honda Thanks Day. It's quite unique event because you know, it's the only time that car driver meet together, stay together with motorcycle riders. Right. You know, it's quite unique to see Formula One driver, MotoGP riders, and you know, also Dakar Rally riders together with many other car drivers champions. It's a unique event, and also for us it's very special, you know, because for example yesterday evening we've been at the kind of Honda Thanks Day dinner, and you know, we had you know, the feeling to stay together, you know, all together, all riders and drivers. And what is fun is because many Formula One drivers love MotoGP, and many love MotoGP riders love Formula One, and you know, we were talking and cheering for the new year. Very, very nice atmosphere, and that's the real soul of an event like this. And it's because of Honda, because it's really rare to have a four-wheel team and also a two-wheel team as in the same you know, manufacturer. If you look at the reality, it's the sole manufacturer in the world that is competing in all motorsport category, you know, on the top top motorsport category, and is I was able to win in all the top motorsport category. So it's really special. It's really nice, and we all feel very proud of all what Honda is doing, you know, for the motorsport and for the worldwide community fan, and it's really fantastic. Right. Okay, so the riders are now ready. So the first rider is now on the bike. I saw just one on board, so maybe one bike has a camera in front of the bike, so maybe we can see a really on-side shot, on-track shot, maybe later on. So this will be a standing start of all 8 Yeah, but the riders. grid is made by maybe some draw or something. I think so, yeah. Maybe they gave more advantage to car drivers? Could be, yeah, because the bike riders are sitting on the back, yeah. Yeah. Let's see. So, and when the signal goes green or lights out, the race will start. Where is the signal? Where is the signal? Everybody's looking at the signal. And Yeah, it's the they start. go. 6 laps. Somebody push a lot with their own feet. Yeah. Oh Off my track. God. Oh, a little bit going wide. Oops, and then one. Oh, No. the bike number 7 is not starting. This is Ogura? Yeah, it's Yes, Ogura. Oh, what a pity. Start for Ogura. Oh, Oh my God. No. It's a collision. Nagashima?
Nagashima maybe collision. So it looks the car drivers are having a good start, and bike riders are having a little bit of a problem. Honestly, it doesn't look that reach 50 kilometers per hour. I think like something more like 20 kilometers per hour. Really? Maybe there's an extra boost from the drivers or riders. So car number 1 or bike number 1 is leading. So it's blue and it's a little bit going wide. Followed by 4, 5, and then comes 8 and 2. So bike number 8 is going up, climbing up. Lap 3. So after this lap, it's going to be the pit and rider change. And this is Nobu Matsushita. Nobu Matsushita taking the lead. It's bike number 4 now leading the race. Should be Makino, who has a bike license, following. So number 5 is following. So it's 4, 5, and then comes 1. So it's red, blue, blue, and Makino a little bit going wide. And it's now bike number 1 on the second spot. Now it's rider change. Pit stop. Nobu Matsushita changes to Ukyo Sasahara. And everybody now changing. And it's this final team. Should be number 7. Number 7 is Ren Sato from Ai Ogura. And it's Ukyo Sasahara, number 4 leading. And it's Naoki Yamamoto following. Tail to nose. And taking it inside. Oh, and a little bit of a move of a hand by Naoki Yamamoto. And from the inside, we have another. And it's number 5. It's number 5. It's Xavi Viergen. Yes. A very strange position. Yes, It's like a tricycle. And this is Ren Sato's bike. It's lap number 5 now. Yes. Yes. Like anti-wheeling position. Exactly. Maybe everybody should ride like that. And it's Ukyo Sasahara, followed by Naoki Yamamoto. And then comes number 2. That's Kodai Tsukakoshi. A little bit of a push by Xavi. And it's finished, and Xavi wins. And Ukyo Sasahara second, followed by Naoki Yamamoto third. So Taka, how was the race? Well, Lucho said that, Xavi win the race, but, looks like a super strange position, and, Next year you should do that too. Maybe I have to explain that how to fit the bike, but it was really fun. I guess that having the leg like this, it could let's say maybe have better stability on the high fast corners, because he could help with his knee, Now we knew that Xavi is the moto bike master. He knows how to ride this little tiny thing. So it's bike number 5, so Team Blue wins, and the bike number 4, so Team Red is second, followed by car number 1, so Blue
So it's 1-3 for blue and 2 for red. That was a good competition with both two teams, Team Blue and Team Red. So that will make 30 points for Team Blue and 15 points for Team Red. Not a bad start for the competition. So at the end of the day, we will announce which team will win, Team Blue or Team Red. We have lots of competition with cars and bikes, and all together we will count the points, and either Team Blue or Team Red will win. So we'll be now doing the prize giving ceremony. But Lucio, the car drivers were doing a really good job. This is exactly what I was thinking right now. I expect, let's say, slightly better results from motorcycle riders like Nagashima. I think, okay, Ogura maybe could have good chance, but he started from the back, and also he had some technical issues. Yes. I saw some engineer looking, on the bike, and they fixed, and he could jump on the bike again for the race start, but he lost too much time at the beginning. So, of course, I'm very happy for Xavi Vierge. Was winning the race, and yes, but as you said, the car driver was just behind. Yes. So would be nice to see all over, vice versa, yes. making some, after with the karting competition, would be nice to see the six-wheel champion. That would be nice. Yeah. I think and now, after 6 laps, they move on to kart and do another 6 laps with a kart. Yes. And, and that would be a nice, for next year maybe. Yeah, nice. I think, we can maybe introduce a kind of new competition, like six-wheel world champion, because that would be equal for the car drivers and also motorcycle riders, because they all both have advantage on each side. Exactly. Yeah. Exactly. Nice. Yeah. Good suggestions. Everybody's listening, so maybe next year, six-wheel championship will happen. Thank you, Lucio. And the podium is a little bit tiny, right? Tiny for two riders. Yeah, exactly. So, car number, the bike number 1 is third, bike number 4 is second, and the winning team is bike number 5, Xavi and Makino. The big trophy. I mean, the trophy is bigger than the bike. Exactly. Yeah. Wow. So once again, they're now announcing the points for both blue team and red team. So Team Blue will get 20 points for the first place. For second place is bike number 4, that's Team Red, so they get 15 points. And for third place, bike number 1, it's Team Blue, so they will get another 10 points. So it's once again 30 points for Team Blue and 15 points for Team Red. So it's just the start of this Honda Thanks Day, Honda Racing Thanks Day 2022. So, and now blue teams are leading. 中面取ってバイク乗ることはなかったんですけど、やっと乗る機会ができたんで、it's very HRS のバイ rare クに入 experience 校して to ライ ride a ダーを目 bike 指したいと after 思います。 getting his license. So it was fun to ride a bike. Makino says, and it's Xavi. Hello everyone. Yes, I'm so happy. My teammate make an amazing job, and we can finish on first. So it's really good to start a day like that. Thank you for the support. はい本職として勝ててとっても嬉しかったよ。 Shall we really happy 今日一日をすごいいいスタートで決められてとっても嬉しい the です。 first race of the day. 行きましょうとのことでした。Thank you very much. はい、ありがとうございました。そして劇団応援のファンブーストはチームレッドに入っています。 And the fan boost will go to Team Red.
which means Team Red will get another 15 points. So that's a tie with 30 and 30. Not a bad way. So that shows how much you fans are important for this competition. So next we'll start at 9:40. Will be the Super Taikyu exhibition, the endurance race here in Japan. So Lucho and Taka, thank you so much for your participation. Thank you very much. Thank you for having us here, and I wish all the best for the rest of the day. Yeah, of course. Thank you so much, and enjoy the day, both. Thank you. Thank you so much. ありがとうございます。ありがとうございます。
本日はホンダレーシングサンクスデー2022にご来場並びにご視聴いただきまして誠にありがとうございます。Thank you for 皆様 watching 朝 the から存分にお Honda 楽しみをいた Racing だい Thanks ており Day ますでしょうか。楽しんでらっしゃるよという皆さんその場で手を振ってみてください。 So much はい、ありがとう people ございます。たくさんの are 笑顔 now が見えておりま gathering す。まだまだ at the 皆さんこ new の先 named たっ or ぷりと renamed 楽しんでまいりますのでよろしくお願いいた Mobility します。 Resort さ Motegi, て a former 突然 twin ですが ring 皆さん本 Motegi. 日2022年 Look 11 at the 月 fans, how much fans are 27日 gathering, and they're 何 all の looking 日 at か the ご存知でい Formula らっ One しゃいます cars でしょう now. か。 It's 30 the 年前のち Red ょう Bull ど今 car 日ホンダ in が white 4輪ピア special スポーツモ coloring, デルとして展 which 開してい should る be タイパールシリ well, ーズ which was 初 originally 代である designed to NSX-R drive が the 発売さ Japanese れ Grand た Prix 日なんですね。 last year, まさに今日が has バ not ー been スデー held という so こと they です。とい showed うこ us とで on 本 the 日 Turkish Grand Prix 11月 last year. 27日で So, ちょう and ど today タイ is パールは 27th 30 of 周年を迎えま November, した。 and the 皆さん 27th 長 of きにわたりご愛 November 顧いた is だ the きあ 30th りがとうござ birthday いま of す。 the Type R Thank you so series much of for your Honda. support for 30 years. This is the この歴代タイ Honda's パールに注がれた four-wheel たくさんの pure 愛情に対 sports する感 model. 謝を込めまして Type R. タイパール発売30 The 周年を first 迎え Type る R was the 11月 NSX-R, 27日に向けて and that was 様々な that 記念 came イベン out トを展30開し years てまいり ago ました。 today. 先日まで東京青山のホンダウェルカムプラザ青山では初代タイパールとなりました NSX-R をはじめとする5台のタイパールを展示したり So thank シ you リ so ーズの much 歴史を for まと your めた年 support, 表や and 30周年スペシ because ャル of ム your ービ support, ーデジ the タル Type モデルの R デザインスケッチの became ご紹介を 30通じ years て old タイパールシ today. リーズが紡ぎ続けている挑戦の結果 So を there are 表 lots 現 of する lots of イベン Type トも行わ R's れてお since り the ました。 first release そして back こ in ちらモビリティリ 1992. ゾートモテギ内でご And ざいます if ホン you ダコレ are クションホー having ル a でも chance to 来 go 年 to の the Honda 2023 Welcome 年1 Plaza 月 in 16日ま Aoyama で in 1階エン Tokyo, トランスホールでタイ you パー will ルシ see リー the ズの挑 first 戦の Type R, the 決定の NSX-R, である and four other cars, 1965年 four の other ウッ Type ワンマ R シン cars. RA272 And と you will see 5 a つのモデ special ルのタイ movie, パールを展 a 示 30-year 2 movie, 階の北 and 棟 also で you は will see 英国 the 生産で日本でも販売されました4世代のタイパールの展示も行っておりますのでぜひ皆さんこの後お時間を見つけて足を運んでみ and てく there だ are さい。 also そしてこのホンダ lots レ and ー lots シン of グサンクス events デーの中 has で been タイパー held ルオーナーの in 皆さんが Aoyama, 愛車で参 of 加 course でき here る in オーナースパレー Motegi ドもこ also の後予定されて today, おります。 and these たくさ are んのス the タンドの Type 皆さん Rs 方手を振ってあげ starting てくださいね。 1992 with the さあこのように NSX, さまざまなタイ followed パ by ール Integra, 30周 and 年 then を盛り上げ Civic, るイベントが行われておりますがさらに another ホンダは Civic, 記念す and べ then き今日の NSX, 日に Civic, 新たな挑戦に踏み出します。 Civic, 実 and は昨日と本日で another 三重県 2022 鈴鹿サーキット design で of 行われ Civic ており Type ます R. エネオススーパー耐久シリーズ2022 And here in Mobility Resort Motegi, we have the Honda Collection Hall. And if you come to the Honda Collection Hall, until the 16th of January next year, you will see the RA272, the historical Formula One car, back from 1965, and other four models of Type R in the entrance hall. So the Type R comes from, the name comes from the RA272, the Formula One car, so you will see the very first R car, well, which is not really the very first because it started with RA270, but you will see the historical RA272 here in Motegi. And also, if you go to the second floor of the Honda Collection Hall, you will see 4 types of Type R, which was made in or built in Great Britain. So, and later on, we'll have an owners parade here in Motegi with all of the Type R owners gathering for this event. And now we will move on to the car, Type R car, which is competing here in Japan. こちらもスーパー GT ドライバーの小林隆選手がこのナビゲーターを務めてくださ And るというふう it's にお伺いしておりま in す。それで Suzuka, は現地映像の方をつなげてみた the いと思います。 Super Taikyu race 武藤 will be 秀樹 held 選手、そして today. ナビゲーターの小林隆選手、 And we'll 聞 move こえており on ますでしょうか。そちらの様子をぜひリポー Here's ト some くだ voice さい。 from Takashi Kobayashi in Suzuka. This is the Type R. はい、ホンダレーシングサンクスデーにご参加の皆さんおはようございます。レーシングドライバーの小林隆です。今日はですね、鈴鹿サーキットでですね、スーパー耐久シリーズの最終戦が行われているんですけど、実はですね、この最終戦にこちらのシビックタイプ R 新型シビック
here you can see that this is a new Civic Type R. This is for the first time in the world it's going to be having its debut run. So let's get some comments from them. First, I would like to ask Mr. Kakinuma in charge of the development of the model. Good morning.
タイプ R の30周年記念とい So う this 特 is 別な the 日なんです 30th けれども、 anniversary はい、 year お気持ちはいかが for です the か？ Type R. Comments? 私が入社して早 After I 々ぐらい joined に Honda, right about the 1992 right 年 after の I joined NSXR の Honda, 発売の誕生日が来て、それから was 30 the 年 first major milestone 経った there 今、 was the the 自らが手 NSX 掛け Type て作 R った量産 birthday, 車をベースに and I've し been て、 working on それ this, で and then まあ鈴鹿ホンダの聖地 and then で to see that here, at Type really R the のベース holy デビューで place きるっていう for のも all Honda fans, to be able to run this car here is ないぐら absolutely い感慨 amazing. 深い思いでいます。はい。はい、素晴らしいですね。本当素晴らしいレース期待してます。頑張ってください。Good luck today and have 続 fun. きまし Thank て you. レーシングドライ Now バ I'd ーの like 武 to 藤 ask 選手に for お話 Mr. 伺いた Muto, い the と思い racing ます。 driver, タイ for プ R 乗ってみ some ていかがです comments. か？ So any thoughts on driving the 大変な car? 仕事をし Hi. ますね、随分ね。そうなんです。ちょっと緊張してるんで。 This is a tough job for you, あんまり無 isn't 茶ぶり it? やめてもらっていいですか？ Yes, don't make it too hard for me, please. Hi, everyone. タイプ R 乗った感想はね、 So, Type R, I've tried it. まずトラブルがないんですよ、今のところ。で、 It's trouble-free もう so far. 走ってすぐ速かったしね。 Very quick. ロングやった感じでもペース安定してるんで、 Very good, レースも consistent おそらく pace. 強いんじゃないかなというふう I に思 think って this ま is す。 going to be very competitive in はい、 races. 昨日の予選の So you had, グループですかね。 you トップタ were イム in で the した the し A すごい group. スピー You ドも had あ the るの best かな time. というふうに。 So it does 現代 look モ pretty デル quick, よ no? り約 Compared to the 1 previous 秒 model, 半ちょっと速 it's くなって faster る by のかな。 about a second 1 and a 秒半 half. すごいですね。 1.5 seconds, really. じゃあ頑張っていけるとください。思いますよ。 Good luck. はい。では、サンクスデーの皆さんもですね、 Okay, for those 鈴 who 鹿 are のタイ joining プ the あるぜ Honda ひ Racing たく Thanks さん応 Day, 援してください。あり please がとうござい send ま your した。 cheers to here at Suzuka. Thank you. So that was the voice from Suzuka, はい、ということで、 Taikyu, 鈴鹿 Super サーキッ Taikyu, トからナビゲーターを the 務めてくだ endurance さった race here in 小林 Japan, 先 which 生 will あ be りがとうご held, ざいます。 the ドライバ finalists ー will の be お held 二人で this ござい afternoon ま here し in た。 Japan. ぜひ皆さん、 Mr. 鈴鹿で行 Kobayashi われており and ます、 Mr. この Kakuma ス and ターレー Ms. ス Mucho, を thank い you かに so もご much. 注目をいただければと思います。 Please ちなみにですね、 follow 決 the 勝です NL スタート Super は Taikyu 10時 Series 40分からというふう 2022にお powered by 伺い Hong をしております。繰り Race 返し number になりますが、 7 will be held this ST2 クラス afternoon here in 今 Japan, 4位、 and 今日はです Civic ね、こ Type のクラスで R, 4番目のグ the リッドから Honda スタート R&D ということになっ Challenge, ております。 will be 新 competing 型 this ホンダシビ afternoon. ックタイプ R。 So after this, ま we さ will に have で the すね、 trial 30 周 special, 年のお so 誕 don't 生 go away. 日の We'll 日 be を back 迎え in て a おり few ます。 minutes. 今日どんなすべてのタイプ R ユーザーの皆さんがワクワクするようなレースを見せてくれるのか、ぜひ期待をしたいと思います。さあ、以上、鈴鹿サーキットからエニオススーパー耐久シリーズ2022パワードバイハンコク第7戦にシビックタイプ R で参戦中のホンダ R&D チャレンジチームの皆さんの様子をですねお届けいたしました。どうぞ皆さんこの後も引き続きこのホンダレーシングサンクスデー2022でお楽しみをいただきたいと思いますが、この後はトライアルスペシャルだそうでございます。二輪のレースの方も盛り上がっておりますよ。その素晴らしい技の数々、ぜひ皆さんご堪能ください。
It's trial special. はい、皆さんおはようございます。 Wow. Look at the people. Yeah, the big Miyuki, clouds. wonderful view. パフォーマンスで合 Wow. ってますか？ So it's time for the さあ、 trial 今 special. 回は3年ぶり I'm の really looking forward to what's going on, そ what's し going て on here, and what ライダーも豪華 we です will see 皆さん in this 朝からテンション上げ event. て応援よろしくお願いします。 So it's a motorcycle event. もちろん Yeah. 司会進行は And now バイクよりマ Naoki イクが大事な Ikubayashi is 小林直樹 speaking. どうぞよろしくお願いし He's ます a super demonstrator of a さ trial あ、それでは motorcycle. ライダー OK? He says he loves more では行 Mike きましょう than the まずは bike. Yes. He's so funny guy. 今年の全日本スーパークラスで初優勝したチーム三谷ホンダ宇治川誠也選手 Now we had the 5 riders. We had the world champion, the Tony Bolt, and the teammate Gabriel Mansari. And from All Japan Trial Championship, the champion rider Tomoyuki Ogawa and Seiya Ujikawa. And of course, you know the Fujigasu, the Takahisa 10 Fujinami. 年連続チャンピオン12回目のチャンピオンを取りました同じくチーム三谷ホンダ小川智之選手 He's got 12 titles for the 12 consecutive years. The All Japan titles. 素晴らしいガッチよろしくさあそして今 What 回 an acrobatic move. Wonderful. チームレプソルを率いる So actually, this is the World Championship, the Japanese Grand Prix, the racing track of the 乗 trial. ることになりました藤ガスこと藤波隆久 And And now, here comes Fuji Gas. yes, he's coming back to Motegi on the motorcycle. Actually, he retired last year, and he's a team manager of a team HRC. さあそしてこの The World Trial Championship. 藤波選手が率いる監督 And he's the only Japanese guy who got the title of a World Championship. ガブリエル・マルセリ選手 And here comes Gabriel Marsari from Repsol Honda team. どんなパおっと簡単にやりますさあすごいパワフルなライディングでエアータそしてここもやはり Yes, this is a trial. さあマルセリ選手 jumping and hopping. Yes. Gabriel Marcelli. さあそして皆さんご存知だと思いますが He's 22 years old. He is born in Spain. そう世界チャンピ Another オン one. Yes! トニー・ No! モー選手 We'd like to welcome the Tony Bo, our champion. He's not a human, he's a Superman. Wow. Super move. Yeah. By the Superman. Whoa. Look at this. エアータ Wow. And he jumped. Tony achieved the unprecedented feat, winning both indoor and outdoor championship. 16 years, a total 32 titles. マイクをライダーがつけるんですが、今日はちょっと僕しかないので、段取りも含めていろいろいい意味でガチでやりますが、皆さんリアルに見 And たいですよね。 Tomoyuki Ogawa is also winning the titles of All Japan Trial Championship for 11 years. 路面がツルツルなんですよね。だからどこまでできる They're かわかりませ Superman. んが、僕的にはライダーの気持ちを感じると拍手があれ So ば because it 何で rained もやってくれる yesterday, と思います。 the surface is really wet, so we cannot Yeah. expect what the riders really では can ガ do. チせいや It really depends on the surface or Yes. how slippery it is. もうなんか終わったような感じになっちゃってるけど、なぜなら昨日一切練習してないんですね。はい。じゃあ OK よ。OK スタート。さあここのコースは世界選手権で行われるコースですが、やはり昨日降った雨で非常に滑りやすいです。
One of the most popular cross-country motorsports in Europe, especially in Spain and England, is trials. Rather than competing for speed, it has a hidden appeal that sets it apart from other categories in that it tests the accuracy of techniques and the reliability of humans and machines. In a trial competition, riders ride special motorcycles and compete to see how they can complete the course without deducting points. You don't have to reach the goal early, but if you go over the set time, you will be given a certain deduction. The winner is the rider with the fewest deductions, that is, the rider with the fewest mistakes. 同じセクションではありますが、まずはウォーミングアップをしてこれからいろんなところに攻めていきます。まずは藤ヶがいきなり一気に上がった。 Now you see the Fuji gas. さあそしてガチこと小川選手も違う台 And this is Tomoyuki Ogawa, the Gach, the Japanese どれ champion. ぐらい滑るのだろう。その辺を確認しながら走ってますが、そしてトニー・ボーが Deduction points, so 1 point for 1 foot landing, 2 points for 2 foot landings, and 3 points for 3 or more foot landings. So if you get off the car, go out other section, if the car whirls backwards or the engine stops while you're on the feet, it will be considered a failure and 5 points will be deducted. Also, running a section without deduction, a single point is called clean. そして藤ヶも飛ぶ。すごいぞ。さらにそれを見たマルセリも飛ぶ。上まで行く。音大丈夫か。 One section has obstacles that test the skill of the rider. Obstacles include those that make use of a natural terrain, such as rocky mountains and streams, and those that are artificially created, such as tires and wood. In addition, it can be held not only outdoors but also indoors, such as stadiums. もし落ちたら大変なことになります。 We're talking about the racing machine. It's not uncommon in trial competitions to climb cliffs and sometimes jump big, as you see. Therefore, the machine is made as light as possible. The machines driven by world-class riders weight about 70 kilograms because it's such a light machine. Wow, this is a world champion jump. Woo. The machine has a minimal tank capacity, no seats because you don't sit on it, and no gauzes because you don't need to look at it. Everything not needed for the game has been omitted. In addition, the dedicated tires are very soft and have low air pressure to provide grip on any surface. After long absence, the Fuji gas is very trying hard on a racing track. Actually, after 1 year absence, he's currently the team manager of the team HLC. Oh God, he's having the trouble. He's climbing up the hill. But he got the 1 foot landing. 1 foot landing, so deduction points are 1. そしてなんとチャンピオン小川智之もチャレンジです。さあガッチリも声援拍手をお願いいたし Now ます。 it's time for the Tomoyuki Ogawa, the current Japanese champion. なんと飛んで一気にいった。 Wow!
Wow, this is the champion. This is the champion. He got a championship 11 consecutive years. The World Trial Championship is currently held around the world for 8 races a year. Here in Japan, it is held every year at Twin Link Motegi. Now you see that course. If you have any chance, please visit the Motegi Resort Motegi to see the World Championship in Japan Japanese Grand Prix of World Trial. Now he got no deduction points. He did it. Wow. Wow, this is the world champion. Tanibo. It looks so easy. And his teammates, Maluseri, he got no deduction points. As Sasha said, it's a little bit sleepy because it was late yesterday. Oh my goodness! Hey, it is a usual thing for trial bike. Oh, there's a big hand clapping from the crowd. They're enjoying even this. He's Seiya Ujikawa from All Japan, the Trial Championship. The teammates of Tomoyuki Ogawa, the champion. One section has obstacles that test the skill of the rider. Obstacles include those that make use of a natural terrain such as rocky mountains and streams, and those that are artificially created such as tires and wood. In addition, it can be held not only outdoors but also indoors such as stadiums, as I said. It's not uncommon in trial competitions to climb hills and sometimes jumping big. Now please enjoy the broadcasting of, from a trial special racing track. Wow, this is a world champions riding. Usually we have the Japanese Grand Prix in April. So if you have some chance to come to Japan, we're waiting for you to see the Japanese Grand Prix of World Trial here in Resort Motegi. Okay, from this now, please enjoy the special demonstration of a trial motorcycle with the Naoki Kobayashi's navigating.
これ今まで誰もやってないけど拍手があればちょっと待って、あとと進行方向なんとこの小林直樹の身長より高いいけるんだろうか。おっと監督がライダーになって世界チャンピオンが指示をしています。はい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 、さあそれに合わせていたー、すごいぞ藤波隆久、もう監督じゃない選手です。絶好調。さあ素晴らしい。さあそして今回はこのイベントのためだけにねマインダーアシスタントが来てくれてるんで安心もあると思いますが、でも何があるかわからないトニー・ボーのトライです。おお、手前から飛びました。これはすごいトニー・ボー、すごいぞ。さあそして集中していますマルセル。そう皆さん拍手はお願いします。さあマルセルがいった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 、すごい高さ。ガブリエル・マルセルも見せてくれます。さあそして小川選手が行く。一回やってみる。そうです。そう日本のチャンピオン小川智之もいった。素晴らしい。すごいな、日本のライダーも世界のライダーと同じことができます。それもチャンピオン。改めてあなたの連続記録はすごいです。ガチナイスファイト。さあ今日はすごいよ。みんなが味方してくれるのか。まだ20分しか経ってません。まだ見たいか。さあそして本当に僕たち打ち合わせが一切ないんですね。昨日雨で乗ってないのもあるんですが、この2段は世界大会で行ってたラインでみんなが苦戦したラインですが、なんと一番最初に行こうとしてるのは監督富士ガスです。ですがこの2段はさすがに滑るのもあるし、こう連続じゃない、連続でっていうかこうね、一つだけなら大きいとこもいけるんですけどタイミングが難しいんですね。さあそしてその下見をしてトニー・ボーが先に行くのか。この辺はどうなんだろう。トニー先にトニーがお手本。さあどのようなラインでどのように攻めるかわからない。まずはトニー・ボーのトライ。おっとすごいぞ、まさか飛んでいきました。さあそしてそれを見たガブリエル・マルティンもそういいですね。皆さんの声援に合わせて聞こえているはずです。マルセリもいた。軽やかです。さあでも現役の選手はいけました。今までの富士ガスなら期待はできたが大丈夫なんでしょうか。でもこの男拍手をすべてパワーに変えてきた藤波隆久選手のトライ。いたー、すごいぞこの前回野郎藤ガス絶好調。
さあそしてこれは僕が知ってるガッチの中ではそんなにアクセル開けるのみたいなやつでもいけるのか。ガッチ行くの行くの行きましょう。はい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 。さあアクセル開けていったー。すごいサスペンションをうまくいった小川智之。さあみんなここまでいい勝負です。藤波選手あと10分ありますよ。10分ありますよ。世界大会で走るね、大会中の走りはもちろんですけどパフォーマンスで見せる彼らはね何かちょっと違う。そしてどんどん攻めてます。そして全く違うライン、まあ一つの岩盤なんですけどタイヤ1本違うだけで難易度が増します。このハローウッズの岩盤セクション、おそらくジョルディがそこに立ったということは全然違うライン。ありがたい。さあ藤波選手が指示をした通りまた一挙飛んだ。すごい一気にいきます。やはりチャンピオンのバランス感覚素晴らしいぞ。やれガッチこう今飛んでポンって加速するの簡単そうだけど難しい。着地したところがマシン1台しかないんですよ。しかもちょっと雨上がり滑るので、ちなみにここね世界選手権で使っていた時に多分トニーもね昔1回は落ちてますから。トニーが落ちてるのに今日のお客さんのパワーで上がっちゃうそうです。ってことは他のライダー、そうガブリエル・マルテリもみんなに拍手を。はいはいはいさあ頑張れよ。いったー左と合わせるのも上手です。絶好調。さあそして監督として指示をしていた藤ガスが藤波選手見てください。もうあなたは監督じゃないです、選手です。でも皆さん本当に言い訳じゃないですけどめちゃくちゃ忙しくてバイクほとんど乗ってないんですよ。なのにスイッチが入っています。そうこの拍手自然と大きい応援一番ライダーにとっては嬉しいはずです。さあここで集中をしている藤波選手いきましょう。さあ藤波選手そう監督じゃない今は選手です。集中からのまずは1つ目ジャンピング一気にいったすごいぞ藤ガス。多分いろんなモータースポーツやいろんなスポーツありますけど監督のレベルで一番うまいと思います。藤波選手に大きな拍手。絶好調だけど怖い。でもなんでそんなに攻めれる。いや負けん気っていうのだったよ。皆さんの応援です。ちなみに昨日の夜のパーティーには藤波選手は乗らないって言ってたんですよ。でもこれだけのお客さん、せいやが戻ってきた。さあ体は大丈夫ですね。好きなとこ攻めて。さあ藤川選手は復帰しいけそうか、いけそうだ。さあせいやいける。オッケー。さあ頑張れ。先ほどの転倒でねちょっとマシンがあれですけどもう復帰しました。さあ皆さん拍手をお願いします。頑張れ。さ
さあちょっとね、前のライダー走ったライディングを見ていないのでハンデはありますけども、この辺は一気にいった。やればできる時間はせいや、素晴らしい。さあもうね、どこ上がっても僕的にはすごいと思うんですけども、限られた時間の中でこの後いろんなトライアルライダーもカートにチャレンジしたりいろんなエキシビションに出ます。ですがおそらくまだ見せてくれるはずです。さあもうそろそろ時間もなくなってはいますけど、おそらくやってくれるはずです。さあ小川選手が今一番高いところで何かパフォーマンスをしてくれるようなエリアを、さあただ昨日の路面でね、非常に乾いてはいますけどまだ濡れとるというか滑りやすいのでどこまでできるか分かりませんが、これね、僕も長くこういうふうにやらせてもらってますけど、今回の5人のメンバーは一番ある意味すごいテンションが高くて言うことが聞かないんで台本は一切ないんです。でも拍手があれば伝わるはずです。そう、何やら最後の右の壁を使ってそれぞれライダーがパフォーマンスをし見せてくれるはずです。今エアーっていう言葉が出ましたが、おそらく空中戦だと思います。まずはガッチ小川智之からエアート、でかいぞチャンピオン。さあそして見本を見せるかのように続くんでしょう。藤川誠也もいけるか、エアート、飛びすぎた。さあそしてそれを見たガブリエル・マウセリも全く練習してないのに一気に飛んでた。素晴らしい。さあそして藤ヶ洲行くなら拍手、はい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 。ジャンプからの一気にいった。エアート、高いぞ藤ヶ洲。さあそしてトリーボはずーっと確実に、おっとウィリー、あとおっと今ちょっとなんかすごいリカバリーです。さあ練習しないのによく決めるね。まだ行く、最後何、最後5人で何、5人で練習してないけど、いややっぱすごいね君たち。皆さん前列の方は聞こえてると思います。今本当に打ち合わせ初でしてます。何やらこの斜面、登場で使った斜面を使って5人いっぺんにエアターンを決めるそうなことを言ってますが、今までに2人を見たことあります。右の左側に来るのが力ないのでよろしくお願いしますよ。開けてやー、うなりに。これ3人でエアターンできる。あ、エアターンって上がるんだ。いや、それは無理だ。おっと今笑いがっているのは小川選手はエアターンをしよう、藤波選手はまっすぐ上がろう。ヘンデルマーダメです。上だ。エアターン難しいとこ行ってよ。もうだってそうやって説明したもん僕。あ、じゃあちょっと待ってよ、俺何いいよ、ゆっくりちょっと俺が見せて。大丈夫だよ。もうあと1分半しかないよ。1分半だからあと何回かしかできないけどエアターンだよ。オッケー、お姉ちゃんガッチーちょっと合図かなんかくれよ、合図かなんか。オッケー、エルカリオッケー、エーターオッケー。上まで行くの？では皆さんなんと変更です。
崖の上まで誰一人ミスもなく上がるそうです。 OK では3、2、1でいきます。 OK かい富士 OK 3、2、1で3、2、1 OK では皆さん一緒に掛け声お願いします。 OK 3、2、1 GO!すごいぞこの男たち。これ結構大変だから、一応打ち合わせはあそこで最後って言ってたんだけど、では改めまして最後一言ずつお願いしましょう。今回サンクスデー初登場、今年初優勝してくれました内川選手。皆さんありがとうございました。こんなに集まって僕も嬉しいです。ありがとうございました。頑張ってよ。さあそして先輩になりますが、今年前人未到10年連続、そして本人12回目のチャンピオンを取りました小川選手、一言お願いします。皆さん応援ありがとうございました。このハローウッズであともう1回ありますし、スタンドの方でですね、バトルの勝負もありますので、今日一日皆さんと一緒にですね楽しんでいきたいと思いますので、よろしくお願いします。すごいぞガッチ。さあそしてここでは昨日藤波選手から初めて名刺もらってマネージャー監督って帰ってます。でもここで訂正します。あなたはまだ選手ですでもね、その素晴らしい感覚を持ってこの2人のライダーと来年も再来年も活躍してくれると思いますが、素晴らしい走り、藤波選手一言お願いします。はい、皆さん今日はありがとうございました。絶対に日本で走りたいという僕のこの強い思いを本田さんが叶えてくれました。そして皆さんの前で走ることができて本当に嬉しいです。ありがとうございました。これからは監督として、世界のみんなこの2人、そして若手のね内川選手だったり他の日本人のライダーも見ていきたいと思いますので、これからもトライアル、そして、世界のトライアルの方もよろしくお願いします。素晴らしいコメントです。もうすでに感動しております。さあそして言葉じゃあれですけど皆さんさ、まずはマルセリかな、初登場でどうだったみたいな。Pues bueno, súper divertida, la verdad es que el público es espectacular, sois lo mejor de lo mejor, siempre que se viene aquí a Japón la verdad es que los ánimos del público se nota que son diferentes a las del resto del mundo, o sea que súper agradecido de estar aquí y con muchísimas ganas de volver. 俺は分かったよ。日本の皆さんの応援最高。合ってる。日本の皆さんの応援って本当に他の国とは違う本当に温かい応援があるんで、本当にここに来て嬉しく思ってます。当たってんの。いやちょっと俺ペラペラだから。さあそしてチャンピオントニー・ボー選手。Muy contento de estar aquí con todos los fans japoneses. Después de 2 o 3 años sin poder venir por el COVID, es increíble estar aquí. Muchas gracias y nos vemos también en el Mundial. いいこと言うな。本当みんな愛してるよ。来年の世界大会は絶対ワンツーフィニッシュでチームレプソルが勝つはずです。応援よろしくって言ってる。それ監督が言うことですよ。とにかくね、2年間日本に来れなくてコロナの影響で、ね、来れなくて残念だったけど、こういう風な感じでねエキシビジョンができて皆さんの前で本当にいい、ライディングができてよかったです。来年の茂木も頑張りますのでよろしくお願いします。ありがとう藤波選手、ありがとう。さあそれではちょっと時間をおっしゃいましたけど、皆さん1回目から楽しめましたか？この後もホンダのファンの皆さん一日楽しんでいってください。ありがとうございました。本日はホンダレーシングサンクスデー2022にご来場並びにご視聴いただきまして誠にありがとうございます。トライアルのライダーの皆さんの素晴らしいパフォーマンス届けてもらいました。話の中にもありましたけれども、3年ぶりにこの茂木で世界トライアル選手権開催となります。
5月の19日から21日、このスケジュールで世界トライアル選手権モテギに帰ってきます。皆さんどうぞご期待ください。さあ、そしてこの後10時30分からはロードコースでタイプ R ハッピーサーティースバースデーオーナーズパレードが行われます。ぜひ皆さんロードコースにご注目ください。タイプ R が発売されて30年、愛され続けてきたタイプ R が、愛し続けてきたタイプ R オーナーが全国津々浦々からこのモビリティリゾートモテギに集結しました。 F1 レーサーの方々が歴代のタイプ R を運転してオーナーの方々を先導します。ぜひ皆さんロードコースにご注目ください。
タイプ R ハッピーサーティースバースデーオーナーズパレード。さあ本日2022年11月27日に発売から30年のバースデーを迎えましたタイプ R の記念すべきパレードがスタートしていきます。そして今回のパレードにふさわしいそうそうたるドライバーの皆さんが歴代のタイプ R を運転して先導してくれます。これは本当にタイプ R オーナーの皆さんにとっても嬉しい限りではないでしょうか。さあマックス・フェルスタッペンの姿も見えました。マックスよろしくお願いします。さあでは改めて先導してくれますマシン、そしてドライバーを紹介していきましょう。まずは2022シビックタイプ R を運転するのはオラクルレッドブルレーシングマックス・フェルスタッペン選手です。今シビックにマックス・フェルスタッペン選手も乗り込みました。この後どんな走りを見せてくれるのかご期待いただきたいと思います。さあそして、マックス以外にもね豪華なドライバーが先導してくれます。2002NSXR を運転するのはオラクルレッドブルレーシングセルジオ・ペレス選手、そして1998インテグラタイプ R を運転しますのはスクーデリア・アルファタウリ角田裕樹選手、そして2009シビックタイプ R ユーロを運転するのはスクーデリア・アルファタウリピエール・ガスリー選手です。 F1 ドライバー4名の皆さんがそれぞれのタイプ R に乗り込んで、そしてタイプ R オーナーの皆さんとともにこのモビリティリゾートモテギを駆け抜けるという特別な時間になります。さあそして今回ですね、一番後方になるんですけれども、なんとサプライズで駆けつけてくれました NSX タイプ R、こちらに道上亮監督がドライブしてくれることになりました。道上さんよろしくお願いします。いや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 、もうこれ以上ない豪華な面々豪華な顔ぶれでのこのタイプ R の30年のお誕生日、バースデーを祝うというパレードになります。さあガスリーも今この赤いシビックタイプ R ユーロこちらに乗り込んでいます。準備 OK。 もう今や遅しとねファンの皆さんもピットレーン駆けつけていまして、これからスタートするのを待つということになります。角田選手よろしくお願いします。角田裕樹選手も今回のこのパレード参加してくれます。1998インテグラタイプ R を運転してくれます角田裕樹選手です。ちょっとマシンのあたりなんかもね確認しながら、どうなんだろうな、角田選手もどんな走りを見せてくれるんでしょうか。今準備などもしてますんでね、もうしばらくお待ちいただきたいと思います。この F1 ドライバー、そして、道上選手の先導とともにこの後ろから、タイプ R のオーナーの皆さんが続いていくというパレードになっています。さあここでタイプ R の説明もね少し時間がありますのでしていきましょう。タイプ R のこの R、改めて言いますがレーシングの頭文字となります。つまりそのままサーキットに持ち込んでもポテンシャルを発揮できるレース列車として発売された特別な車になります。1990年にホンダが国産車初のスーパースポーツ NSX を発表するわけなんですけれども、そういったホンダのチャレンジングスピリットが詰まった1台、そして1992年には究極の走りを求めました NSXR が発表されるということになります。そこからタイプ R の歴史が紡がれていくということになります。さあそして、今回は 2002NSXR に乗ってくれますセルジオ・ペレス選手も今マシンの横に到着しました。
チェコの走りにも期待したいと思います。ヘルメットを受け取りまして、これからマシンに乗り込むということになります。フルフェイスじゃなくてジェットタイプなんですね。なかなかジェットタイプのヘルメットをかぶるペレス選手の姿というのも珍しい気もしますが、集まってくれたファンにも軽く手を振りまして、今 NSXR に乗り込んでいきました。今回は右ハンドル仕様ということになりますので、ちょっと今周りをキョロキョロっとしたところもね、 OK？ 大丈夫？もうこの辺りは F1 ドライバーですから、すぐに感じ取ってマシンのポテンシャルを最大限に引き出してくれるというふうに思います。さあ、イエローのマシンを先頭にしまして、まずはマックス・フェルスタッペン、そしてセルジオ・ペレス、角田裕樹、ピエール・ガスリーと続いていきます。チェコ早くもマシンを左右に振っていきます。そしてマックスは手も振りながらグランドスタンドの皆さんに軽く挨拶をするような形でターン1に向かっていきました。4台のタイプ R、 そして最高峰からは道上選手も今回はスペシャルサプライズで加わってくれてということになっています。さあ、そしてこれに合わせましてタイプ R のオーナーがまたコースインをしてくるということになります。さあ、そして今回先導してくれています2022シビックタイプ R を運転しているマックス・フェルスタッペン選手のこの助手席になんと我らがサッシャさんが登場してくれています。話聞けかな、サッシャさん。いやー、世界チャンピオンの横に乗るという超ラッキーな贅沢ですね。なんとワールドチャンピオンの横を時速20キロで助手席に乗るというちょっとレアな体験をしておりますけれども、さあちょっと話聞いてみたいと思います。Max, welcome back to Japan. Yes, thank you very much. We're very happy to be here again. また戻ってきてくれて嬉しいということですが、今年は F1 日本で鈴鹿でチャンピオン決めました。改めてその時の気持ちを聞いてみたいと思いますが、 And congratulations for the world champion. You became a champion here in Japan. How does it feel? Yeah, this was like a dream come true. I think for the whole team as well. You know, we really wanted to try and win it in Suzuka. So yeah, when it became reality, I think everyone was very happy and of course also very proud. 本当にチームとしてね、この日本でチャンピオンになるっていうのを夢見てたんで、本当に夢が叶ったっていうことと、それと本当に誇りに思うということなんですよね。そしてこのモテギは初めてということですけれども、このトラック昨日ね、実際にちょっと練習で走ったそうですけども、ちょっと聞いてみたいと思いますが、 And it's the very first time for you to be here in Motegi, and you drove a little bit yesterday and now you're driving the track today. How does it feel, or how's the impression of the track? Yeah, I mean I've driven it a little bit on the simulator, but for me yesterday was the first experience, and it's a beautiful track. And of course I used to watch all the time MotoGP here, but yesterday I could drive myself a little bit in the Super GT car. But yeah, it was a great experience. はい、実はですね、初めて走るんですけど、シミュレーターでは何回か走ったことがあるそうなんですね。さすがシミュレーターでもあるマックス・フェルスタッペンさんなんですけれども、さらにですね、昨日スーパー GT でも走ってみた、そして MotoGP のレースもずっと見てたので、初めて実際に走ることができて、すごく素晴らしいトラックだなというふうに思っているということなんですが、スーパー GT の車乗ってみたということですが、ね、どんな感想だったんでしょうか。And what was the impression of the Super GT car driving for the first time? Yeah, it was very nice. It has very good brakes. Also the power, it's, you know, compared to the weight ratio in the GT car, it's amazing. So I was really like having a smile on my face while driving. 本当にね、車のウェイトを考えると、ブレーキとアクセルの加速が本当に重さを考えたらすごくて、運転しながらですね、笑顔だったということなんだそうですね。で、今はですね、このタイプ R、30周年ということで、このシビックタイプ R 乗ってるんですが、ちょっと感想も聞いてみたいと思いますが、Well, even if we are driving a little bit slowly, but how is the impression of the Civic Type R? Yeah, I've been using it quite a bit now this year with some events and filming, and it's a lot of fun. You know, the car is very responsive, so you can really, especially on a track as well, like you can have even more fun.
本当にね、今年イベントで何回かこのタイプ R 乗ってるんですけれども、すごくね楽しい運転ですごく反応がいいんですよね。挙動がいいということで、もう速く走ってもトラックで走ってもとっても楽しいということなんですけれども、実際に過去乗った感じで言うと、反応がいいということですけど、この運転のその、感じはどうなんでしょうか。And you told us that it's really good, it's responsive, but how is the drivability of the car even on track and off track? I mean on the usual road street and also on the circuit. Yeah, it's super smooth. I really enjoy driving it. Everything is also really well positioned, you know, to control like the whole, everyone behind. They're enjoying it, but yeah, all the buttons, easy to use. So it's a great car, and I think also the looks, like they're improved even more, you know. So it's a really cool looking car. 実はですね、運転もね、すごく、サーキットでも普通の道でもいいんですけれども、いろんなね、ボタンのポジションとかもすごくいいんですよね。だから運転もしやすくて、操作もしやすいと。で、見た目もすごく向上したと思うので、すごくいい車ですというふうに言っているんですけれども、ね、これ30周年記念のパレードということですけど、30年このタイプ R が愛されている。これはどうでしょうか。And this is the 30th anniversary parade of Type R. Well, you know, one Type R series been loved for 30 years is amazing, but what's your impression about Type R's been loved for 30 years? It's already a great number, isn't it? So yeah, I'm just looking forward to the future as well, to see what's coming next again. And yeah, it's a really well-known car all over the world. 本当に素晴らしい数字ですよね、30って。もっともっとこれから続いていったらいいなと思いますし、本当に世界中でよく知られている車ですから、今縁石に乗ってちょっとガガガってなりましたけれどもYou're driving over the curbs、ちょっと縁石に乗って楽しんでくれてますけどもね、どうでしょう、30年ということですけど、自分のドライバーのキャリアとしてもね、F1 で過去誰もやったことない30年なんでどうでしょう。And talking about 30 years, how about 30 years driving Formula One, never done before by anybody else, Max? That's not going to be broken by me, that's for sure. 僕ではないと思う。30年の記録は僕は作らないというふうに思っていますけれどもね。ちなみにタイプ R は他の今車もね、チームメイトもそしてアルファタウリの2人も乗ってますが、他のタイプ R も乗ったことあるんでしょうか。So your teammate Checo and also two drivers from the Alpha Tauri are driving other Type R cars. Did you have a chance to drive other Type R cars before? Only this one, and of course the latest one, and the one in front. I never got to drive any other cars, so that's something I still need to do. この車と前の先導してる1個前のタイプ R は乗ったことあるんですけど、他のは乗ったことがないので乗ってみたいというふうに思ってるんですけれども、そして今日はね、このパレードということで、他のねオーナーたちもたくさん来ていて、そのセレブレーションでもあるんですけれども、タイプ R のオーナーに対しては何か、一言ありますでしょうか。And this is a parade for Type R 30 years anniversary, and there are lots of Type R owners here gathering to celebrate it. So do you have any comments for the owners who are loving this Type R series? Keep driving it, because I also really enjoy driving it. So yeah, no, it's always great, you know, to see all different kind of Type Rs. Because I remember when I was still not allowed to drive legally myself, I could see a lot of these cars, the Type Rs going all over the place in Europe as well. So yeah, great history. 本当にね、タイプ R のオーナーの人たちはこのまま乗り続けていただきたいと思います。はい、ね、僕がね運転をまだ免許を取る前からですね、ヨーロッパでたくさんタイプ R の車を見てきたんですよね。でそれで夢を見てて、ヨーロッパでも本当に有名な車ですから、これからも乗り続けていただきたいなというふうに思っているということですけれども、さあ今ちょうどですねヘアピンを回っているところなんですけれども、ね、来シーズンに向けてもちょっと、はい、チェコが横に来ましたけどもね、ちょっとバーンアウトしてますけどチェコが、ちょっとね、マックスもちょっとやりたいんでしょうか。You want to do those too, Matt? I have the front wheel drive, you know, so I can spin the front tires. 前輪駆動なんでこれスピンしちゃうんでね、こっちはできないんですけれどもと言ってますけれども、ちょっと本当は楽しみたいところですが、ゆっくりと走ってますが、来年に向けてはね、日本のファンに、たくさん来てますけどね、素晴らしいシーズンでしたけど、また、来年向けてはどうなんでしょうか。And lots of fans are looking forward for next year your performance. What can you tell us? What can you tell the Japanese fans about next year? Well, of course, this year we've had an amazing year. I know it's very hard to
try and do even better, but that is definitely the aim as a team. You know, we always want to do better, and we'll try to focus on that. So hopefully, another great year coming. もちろんですね、今年は素晴らしい年だったので、来年も同じようにやるっていうのはとっても難しいんですけれども、それを超えるっていうのがチームとしての目標でもあるので、そうなったらいいなということですけれども、日本のファンからの応援っていうのもね、もちろん鈴鹿だけじゃなくて、いつもね、オレンジの、みんなのね、アーミーに囲まれてますけど、日本からのファンの応援っていうのも届いてるんでしょうか。So Max, I'm sure you are, surrounded by the Orange Army all around the world, but also do you feel not only in Suzuka, but cheers from Japanese fans through the season? Yeah, it's always amazing to see the Japanese support in general. Of course, we know when we get to Suzuka there is a lot, but I think anyway, like wherever we come and we see the Japanese fans, it's incredible. Even here again today, you know, it's not even race day, but we are here to celebrate Honda, and it's incredible to see everyone out here. So thank you very much for coming. 鈴鹿だけじゃなくて、本当にね、一年中こうやって応援してくれてるのは感じて、今日もね、レースじゃないのに、こうやってホンダをね、セレブレーションするために集まってくれてて、本当に素晴らしいなというふうに思ってるんですけれども、後ろでね、チェコがめっちゃバーンアウトしてますが、そういうね、本当に楽しい。Time, of course, for us to get there, but we were very excited to be back, and also we had a great race weekend in general, so it was perfect for us, and it's an amazing track, a lot of history as well, and then coming there like all together with Honda, of course, being part of the team, of the family, it's just incredible. 本当にね、伝説な伝統のあるねサーキットなので、本当に楽しかったですし、本当にいい結果でしたし、チームとしてもね、でホンダもチームのパートナーということで、一員としてね、一緒に走ることができたということですけれども、ホンダもね、サポートしてるパワーユニット、すごく力強かったんでしょうか。And was the power unit, also, been helped by Honda, really powerful this year to help your championship? Yeah, it's been very enjoyable anyway, working with Honda already, and again this year we had a lot of power, and you could see that of course also on the straight, like we were always one of the fastest, so yeah, that helps a lot, and it contributed a lot to all the success we had this year. 本当にホンダがね、素晴らしいもうどんだけパワーがあったかっていうのはね、シーズンを見てみれば分かると思うんですけれども、ホンダと一緒に働くというのは本当に素晴らしい経験で、過去からもそして今年もということですけれどもね、本当にいいものが今年は達成することができたということで、間もなく到着なんですが、Max, how was it? Surrounded all by the fans and enjoying the one lap? Yeah, it's probably been the slowest lap in my life ever on a racetrack, but it was great to see all the fans. 人生で一番遅いラップの一周だったと思うんですけど、みんなのファンが会えて本当に嬉しかったですということでございます。Thank you so much, Max, and thanks for the ride. You're welcome. マックス・フェルスタッペン選手でした。ありがとうございました。笹川さん、お戻しします。はい、ということでマックス・フェルスタッペン選手、そしてサシャさんありがとうございました。マックスにとっても最も遅いラップではないかというそんな話もありましたけれども、でもね、20キロぐらいのクルージングの中で、たっぷりとタイプ R、 そして、新型のこのシビックタイプ R も含めまして、マシンのインプレッション、さらにはね今シーズンの F1 での戦い、今後に向けた思いというところもたっぷりと話を聞かせてくれました。さあ、そしてホームストレート上、さっきからね角田選手結構チェコ見せてくれます。セルジオ・ペレス、そして角田裕樹ピエール・ガスリー選手はここはいや F1 ドライバーやはり何に乗っても見せてくれますね。はい、そしてサプライズで NSXR 乗せてくれました道上亮監督、道上亮選手もありがとうございました。チェコ・ペレス選手がね途中ちょっと、横に寄ってきてなんていうそんなサービス、茶目っ気たっぷりなところもありましたし、角田選手もインテグラ楽しめたんですかね。だいぶマシンを振りながらヒーリングを楽しんでくれたんじゃないでしょうか。今スタンド集まってくれましたファンの皆さんにも手を振ってくれています。そしてピエール・ガスリー選手も
しっかりとねタイプ R のオーナーの皆さんを先導をしてくれました。4人が集まって互いにどうでしょう、マシンのインプレッション、そういったところの話もしてくれてるのかな。はい、まあ、前回走行ではありませんでしたけれども、でもね、このモビリティリゾートモテギ、このコースも含めまして、そして、タイプ R のオーナーの皆さんとともに、このコース上タイプ R の一筋のラインを作ってくれて、30年という節目のバースデーを祝ってくれました。その先導を買ってくれました4人のドライバー、マックス・フェルスタッペン、セルジオ・ペレス、角田裕樹、そしてピエール・ガスリー、4名の F1 ドライバーに今一度大きな拍手を送ってください。ありがとうございました。そして共に参加してくれました道上亮選手、道上監督にも大きな拍手をお願いします。道上さん、ありがとう。さあ、そしてホームストレート上にはタイプ R のオーナーの皆さんが、それぞれ2列隊列を作りまして、1周回ってきたところで、マシンを静止させてくれているという状況です。いやー、素晴らしいですね。こうやって一堂に会すタイプ R の各マシーン、オーナーの皆さんそれぞれに思いの詰まったそういったマシーンが今ずらっと並べられています。まだこれからねコースインというドライバーの皆さんもいますけれども、ゆっくりとね、前の車に続いていきながらこの30周年のパレード、そしてモビリティリゾートモテギの一周を楽しんでいただきたいと思います。タイプ R が誕生して今日が節目の30歳のお誕生日ということになります。それに合わせまして行われましたタイプ R ハッピーサーティースバースデーオーナーズパレードということで行われてきました。全国各地から集まってくれましたタイプ R のオーナーの皆さん、そして F1 ドライバー、さらには道上選手を先頭にしましての素晴らしい豪華な先導の中でこのモビリティリゾートモテギ、このコース一周を駆け抜けるというそういった特別な時間になります。さあ、パレードの方はまだ続いていますけれども、タイプ R オーナーの皆さん、今回本当にね参加をしてくださいましてありがとうございました。これからもぜひタイプ R を愛し続けて応援をしていただきたいと思います。パレードの方はまだ続いていきますが、ここで一旦締めとさせていただきたいと思います。タイプ R ハッピーサーティースバースデーオーナーズパレードをお届けしました。さあ、この後はパークエリア内レーシングカートでホンダレーシングカートカップが行われます。普段見ることができないドライバー同士のカートアタッカーによります熱い戦いをぜひ楽しんでください。皆さん、パークエリア内のレーシングカート、レーシングカート場、こちらの方に足を運んでください。ホンダレーシングサンクスデー2022、今日はご来場、そして並びにご視聴いただきまして誠にありがとうございます。さあ、ではこの後行われますホンダレーシングカートカップ、参加出場のドライバー選手を紹介していきましょう。まずはチームレッドです。チームレッドはマルク・マルケス選手、マックス・フェルスタッペン選手、大城海之介選手、ガブリエル・マルセリ選手、リッキー・ブラベック選手、ピエール・ガスリー選手となっています。一方のチームブルーです。チームブルーはチャビ・ビエルゲ選手、トニー・ボー選手、ティム・ガイザー選手、セルジオ・ペレス選手、エイドリアン・ファン・ベベレン選手、佐藤拓磨選手、小川智之選手、
角田裕樹選手となっています。どんな戦いになるのか楽しみですね。そしてファンブーストと題しまして、ご覧になっている皆さんもこのチーム対決に参加をしていただくコンテンツがあります。この後ですね、ツイッターのアカウントを使いまして、ホンダモータースポーツライブ、このツイッターのアカウント、こちらにて、どちらのチームを応援するかのファン投票を実施していきます。ファンブーストのポイントが多かったチームには15ポイントが加算されます。ぜひ皆さんファンブーストにご参加いただきまして、ツイッターの投票もよろしくお願いします。チームレッドかチームブルーか、どちらかで応援する方にぜひ皆さんのファン投票をお願いします。さあ、そしてこのファンブーストですけれども、すでに始まっています。この後予定ですと11時までということですので、もうあと数分ということになります。この後のホンダレーシングカートカップ、どちらが勝つのか、チームレッドかチームブルーか、皆さんのファン投票お待ちしております。どうぞご参加よろしくお願いします。Now it's time for Honda Racing Card Cup. My name is Sasha. I'm back from the ride with Max. The slowest lap Max ever did on a racetrack. That was a hell of a ride with a nice interview. And he was such a nice guy. Well, what an experience. Thank you so much. I hope you guys enjoyed the interview, even if it was a slow lap. But now we're moving on. The drivers already headed to the kart course, and I'm back here at the commentary booth. So I hope the 4 Formula 1 drivers are already at the kart track. It seems they are. Yep. So now, as you can see, the Formula 1 drivers are teaming up with the motorcycle riders to battle the kart cup. Lots of people gathering. As Pierre and
お願いしたいので、 Kitagawa 押したりしないようにね、お願いしますね。たくさんの皆さんがもう幾重にもね折り重なっていますので、まあ今ねちょうどねこうねいらっしゃいますので、折り重なったりしないように、はい、うまくスペースを取ってですね押したりしないように気をつけていただきたいと思います。Kitagawa to do the さあワールド Japanese チャンピオン version が of 揃い踏み the でござい kart ます。今 race. 回のねレーシングカートカップでございますが、 So it's going to be はい、 kart racing, pure racing. Everybody starts with the kart, so よろしくお they're 願い back し to ま basics. す。さあではですね、まずは早速なんですけど、ファンブースト皆さんしていた And だきましたかね。 of course, はい、 don't いかがでしょ forget うか。 to tweet for the fan boost. Again, we are dividing all the drivers and riders to Team Red and Team Blue, and we are competing to decide the winning team. And again, the winning team for this kart racing will get 20 points, and the second will get 15 points, and third will get 10 points. And as you can see, the fan boost will also give 15 points to your favorite team. So the team with more votes will get 15 points. So that's a lot because at the previous events, the points got tied because of the fan boost points. So it's really important to decide which team will win at the end of the day. And it's going to be 10 minutes after the race begins, and then we will close the votes. So don't forget, はい、ということで早速ですね、出場する選手の皆さんお待ちかねだと思いますので、皆さんお目当ての選手紹介されましたら大きな拍手よろしくお願いしますね。では各チームごとにご紹介をしていきますよ。まずはカーナンバー1、 First, car number 1. FIM グランプリワールドチャンピオンシップ MotoGP からマルク・マルケス選手です。 Mark Marquez from FIM Grand Prix World Championship MotoGP. そしてなんとチームメイトは FIA FIA Formula One World Championship 2022 World Champion Max Verstappen. マックス・フェルスタッペン選手。なんというドリームチームなんでしょう。世界最速チームです。さあ続いて And now, car number 2. こちらはですね MFJ All Japan Motocross Championship IA1 Kainosuke Oshiro. そして FIM トライアル With FIM Trial World Championship Gabriel Marcelli. このサンクスデー自体が初めてのお二人ということでございます。ルーキーチームでございます。はい、はじめまして。 Motorcycle riders in the kart and first ever on the fan stage for them. And car number 3, FIM World Rally Raid Championship Ricky Brabeck. Teamed by FIA Formula One World Championship Pierre Gasly from Scuderia Alfa Tauri. さあ続いてカーナンバー4 And car number 4, FIM Superbike World Championship Xavi Vierge. そして FIM トライアル With FIM Trial World Championship Tony Bow. トニー・ボー選手。選手もこのカート大会でもレジェンドになりつつあります。毎回参加してくださっております。さあ続いてカーナンバー And now car number 5, FIM Motocross World Championship Tim Geiser. With FIA Formula One World Championship from Oracle Red Bull, Sergio Perez, Checo. いや、モートクロスの世界チャンピオンとペレス選手、面白いコラボレーションです。 Motocross champion with a Formula One driver. What a pair. And number 6, car number 6 goes to FIM World Rally Raid Championship, Adrian van Beveren. With IndyCar Series, Takuma Sato, 2 times Indy 500 winner. The legend, Japanese legend. And final but not the least, it's number 7, All Japan Trial Championship IAS, Tomoyuki Ogawa. With FIA Formula One World Championship from Scuderia Alfa Tauri, Yuki Tsunoda, the Japanese hero. いや豪華メンバーです。いやもうびっくりするぐらいの豪華メンバーでございますけれども、それぞれのチームがですね、すごく特徴があって、そうなんですよ。どこがどんな走りするのか本当に期待しかないですね。It's Honda Magic. さあそれでは選手にね意気込みをちょっと聞いてみ And た now いと let's 思い listen ますので、 to まず the はですね、じゃあマルク riders and drivers, 選手、はい、 starting 聞いて with みたいと思いますけれども、 Welcome back. Thank you very much. Konnichiwa, everybody. さあどんな感じか今ね気持ちかちょっと聞いてみましょうか。 What's your expectation for the race? Your teammate is Max.
Yeah, I was lucky, and my teammate is Max. I don't know why, but yeah, I mean, we will enjoy it here in the karting. I hope you enjoyed the show. This will be the most important, and we will try to do our best as always. はい、もうマックスがチームメイトで、僕ってなんでラッキーなんだろうって、まあとにかくですね、皆さんに楽しんでいただけるように自分も楽しむようにベストの様子をお見せしますということでございます。with the world champion alongside him. どうぞお送りください。さあ、そして、はい、どうしましょう。続きましては、今度はマックス・フェルスタッペン選手、佐藤拓磨選手いきましょうか。佐藤拓磨選手、はい。で、最後ちょっとマックス・フェルスタッペン選手に締めていただきましょう。はい、さあ、間もなくレースでございます。そして、チームメイトはこの素晴らしいモトクロスライダーでございます。いかがでしょうか。いや、皆さんおはようございます。rider, 3年ぶりのサンクスデーなので盛り上げていきましょう。よろしくお願いします。チームメイトはエイドリアン選手なんですけど、パリダカールのモトクロスチャンピオンなんです。He's a motocross champion of car to car. どこでも走れる。He can run wherever he can, not only on course but off course too. ありがとうございます。素晴らしいコメントいただきました。はい、道なき道を走れますからね、拓磨さんね。ちょっと心配。さあ、そして最後にマックス・フェルスタッペン選手にもね、これだけお集まりのファンの皆さんに一言いただきたいと思いますけども。My expectation is also very high with Mark as my teammate, but now we'll see. I've never driven here, but hopefully we can have a lot of fun with everyone, and it's going to be a fun race. はい、本当にマルクが言った通り、僕にとってもとってもマルクがチームメイトですごいラッキーだったということですよ。ここ走るの初めてなんでどんなレースになるかわからないんですけれども、皆さんに楽しんでもらえるように頑張りますということです。はい、世界チャンピオンのマックス・フェルスタッペンにも大きな拍手をよろしくお願いします。Thank you so much. So now they are heading to the race. さあ、ではここからはですね、皆さんちょっとルールの説明をしていきます。まずはスターティンググリッドをこれからね真剣勝負で決めてもらいます。予選を行っていきます。予選4分間これからタイムアタックするんですが、タイムアタックのねライダー、ごめんなさい、もう言っちゃった。スタートはですね、タイムアタックとそれからスタート最初のパートを受けますのは2人のライダーに担当していただきます。ちなみに今トライアルとそしてdone by the riders, so the drivers cannot compete at the qualifying and also not at the start. どっちか決めてくださいね。はい。And if it's two riders in one team, they can decide which one will do it. タイムアタックをして早いタイムを出したライ the ダーから fastest 順番に rider's フロント car ローのポー will ルポジション get から the 順番 pole にスターティング position, グリッドが followed by the 決まりま times. して決勝レースは10周 And the final race will be 12 laps. 最初にです And ね the riders will start 10 the 周なんですけれ race. どもライダーが走 It's りま going to be a すが standing 最初は start. ですね4ラップは確実に走 And っても at らいます。 least その後 the 5周目 riders から or the は starting driver must do 4 laps at least. また間違えちゃった。ドライバー交代してもらって構いませんので、 So the driver 選手交代して最後チェッカーまで will 走っても be らうという done 10周の after レース 4 になります laps. よ。 But you can go until maybe 11 laps maximum, but at least the start driver has to do 4 laps. And then they will switch to the second driver. And it's a 576 meter long kart course, 12 laps. いらっしゃいますんで押したりしないようにね、お願いします。さあ、まずは予選です。 So, starting with the qualifying session. The riders must be the driver. Number of laps changed. It's 10 The rider ちょっ must と be 今 the 戸惑ってる driver. 選手もいますんでね。それで今一生懸命ですね、ルールの方をシェアしております。そしてチーム Now の checking the 作戦をです rules ね、 and 一生懸命考えてくださってます explaining ね the。rules. So it's 10 laps total. じゃあみゆきちゃん、僕は実況席の方に行きますんで。了解いたしました。はいピエールさんよろしくお願いいたしじゃあよろしくお願まいしす。じゃあちょっとその間にこちら選手の皆さん方の様子をですね、お Talking 届け about をして the いこうと思います rules けれども、 and explaining the rules. はい、ペレス選手が So once again, it's a qualifying session of はい、 4 minutes, and the car driver cannot compete at the qualifying session. It should be the rider, and if there are 2 riders in one team, they can decide which rider will do it. And after the qualifying, they will decide the grid. So the fastest will start from the pole position. It's going to be a standing start, and the race will be 12 laps. And the first driver must drive at least 5 laps. I heard that they said 4 laps, but I have on my paper that it says 5 laps, but I'm not really sure. We'll have to check once again. But at least, anyway, 4 or 5 laps until they change to the second rider. So, 確認をさせていただきます。はい前回1番がマルク・マルケス選手、 So, マックス・パウスタッペン選手。 if you're a team of a rider and a driver, the rider the bike rider has to start the race and must do, well, at least, let's say 4 or 5 laps.
ゼッケンナンバー4番のカートにチャビ・ビエルゲ選手、トニー・ボー選手。 But and then the second driver, so mostly the driver, or if it's a two-rider team, the second rider must do the drive until the end. そしてゼッケンナンバー7番のマシンに小川智之選手と角田優輝選手ということになっております。先ほど申し上げました通り、まず4分間のタイムアタックを行っていただきます。Feel free to write で、 comments. このタイムアタックの結果を受けましてスターティンググリッドが決定いたします。そ Now こ it's から going to で be す the ね、10 qualifying 周 for の 4 minutes. ラップレースということになります。で、一つ重要なですねレギュレーションがスターティング And のドライバーを務めてくださったライダー and の now 方 got the new は regulation. It's going to be 10 までで laps すねこちらのピット with に入って at ド least ライバーの 4 交代 laps することができないということになり for ま the すので first よろしく driver. お願いいたし So ます。 the starting driver must do at least 4 laps, and it's going to be a 10 lap race instead of 12. So once again, it's going to be a 4-minute qualify done by the rider, and then we decide the grid. Fastest will get the pole position until position 7, and then it's going to be a 10-lap race. And the start driver must do 4 laps, and the following drivers must do at least 6 laps, or maximum of 6 laps. So the first driver can go until maybe 9 laps before changing to the driver, but Hi, so let's if see you're what ready, the guys, tactics will be. please get on the cards. Thank you. We're going to start the qualifying session. The time attack for 4 minutes. さあその4分間、二輪のライダーが担当し Willow, ますので、1号 as 車 you はマ said, ルケス選 there 手、 are そして no 2号車は chances 今 for ち the ょっとこちら drivers が to do the マルセ qualifying. リ The 選手ですね。 qualifying マルセリ選手が must 先 be 頭にライン done ナップを持ってます by ね。 the 2号車は motorcycle ガブリエ riders. ル・マルセリ選手、そして That's the 3号車がブラベック選手、 This will be 4号車 really に fun. ビエルゲ Pink 選 Flame, 手、 thank そし you. て5番にガイザー選手、そして6番ゼッケンがです So it's gonna ね be 4 minutes of qualifying. ベベレン選手、そして7番車ですね、7号車には小川選手ということになります。さあ、1分前のボードが出されました。1 minute to the third。ちなみに今ですね、ゼッケン So 6番の car ベ number ベレン 1 will 選手と佐藤拓磨選 be 手も Marc 拓磨選手が Marquez 先 for 生 the のように手 qualifying. 取り Car 足 number 取りベベ 2  レン will 選手にいろいろな be こうインストラクションを今与えている最中でございます。ホンダレーシング鈴鹿の校長先生ですからね。そうですね。プリンシパル And ですからね。 number 3 will 教えるのは得意だと思います be よ。 Ricky Brabec. Alright, guys. 4 is さあそして角田選手もね、今か今かとスタート待っています。いかがですか、このチーム可能性ありそうですか。 qualify for car number 4. さすが可能性しかないバイ角田選手でございます。前向きです。さあそれでは全車、マシンに乗り込んでいたら予選始めていきたいと思います。 And car number 7 is Tomoyuki Ogawa. Engines are on. Riders, start your engines. Start your engines. Okay. So it's gonna be Gabriel Marcelli for car number 2. Alright, qualifying session is start. And car number 5. Car number 4. さあ4分間の So it's 4 minute こちら予選になり qualifying. ますよ。 Let's see 果たして who will 誰 be が the トップになるのか。 Wow. 実 They're 況をお already 伝え driving して really まいりたい good. と思います。さあカーナンバー Don't forget 1 there are マル all テン選手、そ motorcycle してカー riders. ナンバー Oh, 2 they also マ have ル an テン選 onboard 手、 camera. カーナンバー3ブラビック選手、 Ooh. カーナンバー4、こちらはビエルゲ選手、そしてカーナンバー5、ガイザー選 See 手 how talented そしてカーナンバー6ベベレン選手、そしてカーナンバー7小川選手以上がまずはですねスタートライダーとしてこの後 Yes, スタート so も it's 受け a 持ちます 10けれど lap. も予 No, 選 it's を not 行っていきま 10す laps クオリファイン each. セッション。さあまずは計測ラップ 10 を1 laps 周で最初に for カ the ー two ナンバー drivers. 1番の So マル the ケス選 first 手からスタ driver ートしてい must くことになるでし drive ょ at う。 least 4 laps, さあ今 and マル it's ク a マーケス maximum 選 of 手が 10. コントロールラインを通過、これからアタックラップに入 And ります。 for おー car 見 number 事な 2 ドリ is フトをかましてい Kainosuke くぞ。 Oshiro, and car 4最 is 初の Chabi ヘ Bierke. アピンのところなんですけれども見事に So ド it's リフトを Marc 見せ Marquez, つけていきました。 Kainosuke マルクマ Oshiro, ーケス選手。 and then さあ Ricky しかし後ろにしっ Brabec, かりマルセリ選手が Chabi ついてますね。 Bierke, マルセリ Tim 選手が綺麗にですね、 Geiser, マルクマ Adrian ーケス Van 選手に Beveren, 照準を and 合わせて Tomoyuki Ogawa タイムを縮めようとしてい competing ます。 for this まずは 4 minute 1周目 qualifying session. 4分間短い時間の中で果たして誰が最初のトップタイムを奪うのか。電光表示板のところには Track この後 limits, タイ yep. ムがずら I っと think there are 並んで no いきます track よ。 limits to today.
さあ最後の今ダブルヘアピンを立ち上がってマルク・マルケス選手が最終コーナーから They're old motorcycle riders and they are driving so fast. Who will get the pole position? And the top time is number 4. It's Xavi Vierge with 43 seconds. This is car number 1, Marc Marquez. Looking good. So we'll get the pole position. Starting from behind is really tough for the short course for just 10 laps. 現在なんですけれども、今並んでいるところで見ていくと43秒の075っていうのが現在トップですからね。 43.075 is the top time. ティム・ガイザー選手が現在トップから。 And it's Tim Geiser now top. So car number 5. Marc Marquez is 43.116. And it's top 43.116. Marc Marquez on top. Leading now the qualifying session. And the tires are now warming up, so the riders are having a better ride. トライアルのマルセリ選手もいいタイム、マルケス選手に引っ張られるように今43秒の127というタイムを叩き出しています。ピエールさん、今こちらのピットの方で騒然となってまして、42秒って誰だよっていう話で、お前のチームメイトだよってマックスが言ってますね。そして42秒が出てきました。42 seconds, that's top. 41秒出てきたぞ。 41 41 seconds. 秒876はカーナンバー5。Car number 5, Tim Geiser, 41 seconds. Currently top is car number 5, Tim Geiser. 41秒の876。さあこのままいきますとなんとモトクロスチャンピオンのティム・ガイザーが現在トップということになってしまいますね。さあまもなくチェッカーが用意されるか。4分間あっという間。4 minutes. さあチェッカーフラッグが今 And the 掲示されます。 flag has been チェッカーフラグましてこれ waved. で So ラ this ス is the ト final ア lap. タックはどうか Let's な。 see タイム who will be on pole 42秒 position 台でマル after ケ this ス、 qualifying さらに session. はマルセリ41秒台5番出た。ティム・ガイザーが再 Tim び Geiser, 41秒 41 seconds 863 again.。どうやら5号車がポールポジション決まりでしょうか。 And it should be a pole position for ピエール car さん、 number ピエールさん、 5. 暫定ですけれども、こちらの方でタイミングモニター見ておりまして、今トップタイムが41秒863、カーナンバー5という結果が出ております。 41.863 is the top time, the pole position time for car number トップタイムだ 5. ったんだ。素晴らしいスピードセンスを見せましたね。 Wow. さあ2番手以降はちょっと情報が入りましたらお知ら And せ we're したいと still 思い waiting for the ます。 confirmation 2番 of 手以降 the は grid この after the 後 second spot. So 情 pole 報が position 入 will り go まし to たら car お知 number らせしたいと 5. 思いま As す。 you こ can れで see, ポー this ル is ポジシ Tim ョンは Geiser with the カー red ナンバー helmet. 5番のティム・ガイザピエールさん、引き続いての順位をお伝えしたいと思います。 And, so カ pole ー position ナ will ン go バ to car number ー 5. 5番に続きまして1番、 Car number それから 1 is the second. 4番、 Then car 2 number 番、 4, car number 6 2, 番、 6, 7番、 7, そしてどんじりに3番ということになって and the last will be car 了 number 解いたしまし 3. た。さあということで今暫定ではありますけれどもね、お知らせいただきました。 So このまま it will 正 be the 式ということでいいでしょう。ポールポジションはカーナンバー5番のティム・ガイザーとセルジオ・ペレス組。そして2番手からスタートをするのはマルク・マルケスとマックス・フェルスタッペン組。そして3番グリッド So からは starting from the pole position will be Tim Geiser with Sergio 4番グリ Perez, ッドからはカーナン followed バー by 2 Marc 番の Marquez and 大 Max 城海之介選 Verstappen. 手 So と the ガブリエル・マル two セリ選手 Red 組。 Bull そして5番グリッ drivers ドは will エイドリアン start from the front row. バ But ベ even レン if they're not starting ベ because ベレン the 選手組、と佐藤拓磨選手組、そして6番 riders グリ will ッド start か the らは race. 小川智之、角田裕樹組、そして7番グリッドからは Starting リッキ from ー・グラ third ベ will ッ be ク、 car リエル・ number ガスリー組という、 6, さあ7台のスターティンググリッドが Adrian 整う Van ことになり Beveren まし with た。 Takuma Sato. さあこの後10周の決勝レース。さあお集まりの皆さん、応援する準備は整ってるかい。ファンの皆さん、Are you ready? So it's gonna 旗持ってるかい。 5, もう一1, 回行くぜ。 4, 拍手よろしく。Are you ready? 2, 6. 押し合ったりしないでね。押し合ったりしないでね。Cheering for さあ30秒前のボー the ドが出 Formula まし 1た。 drivers. 果 You たし see て the flags. ワールドワイドに活躍するホンダのライ 30ダ seconds ー till の the ライバーにより race. ます So it's going to be a コラボレーションのカートレ 10-lap ー race ス。7台はどういった決着を見るのか。 4この後 laps シグナル for が the start 音 driver が at しまして least. シグナルグリーンに変わりますとレースがスタートです。 So the car number pole position will go to car number Honda 5, then Racing 1, Car 4, Cup. 2, 6, 7, 3. So it's
car number 5, Tim Geiser with Sergio Perez from the pole position. On the front row from the second spot is Marc Marquez, followed by Max Verstappen later on the race. And then comes car number 4, Xavi Bierge with Tony Bow. And we're waiting for the start. And it's the start. 10-lap race begins. And leading the race is car number 5, Tim Geiser, followed by car number 1, Marc Marquez. What a close battle between the two drivers. Car number 5 and 1. Ooh, that's a shortcut by Marc Marquez. Closing the gap. Closing the gap, Marc Marquez. A good race by Marc Marquez. Still, Tim Geiser is leading the race, almost finishing the first lap. Marc Marquez following. It's tail to nose, and we're heading up to lap 2. And it's from the inside, Marc Marquez, and it's the close contact between the two drivers. And it's Marc Marquez now leading the race, followed by Tim Geiser. And we also have a battle on the 3rd spot. And it's car number 4 and car number 2. Now the 3rd spot goes to car number 4. So it's Marcelli. Marcelli is on 3rd spot, but still leading the race is Marc Marquez, and it's Tim trying to overtake from the inside. And we're heading to car number lap 3, and still Marc Marquez leading. And Tim is coming. And it's a traction at the wow, and going from the inside, it's Tim now leaning back. Tim leaning back, car number 5 leading again. It's Marc Marquez followed by 2 drivers, car number 4 and 2. And Marc Marquez closing the gap again. We're now at lap 3. They have to do at least one more lap. One more lap to go. It's Tim, followed by, and it's Marc Marquez from the inside, and then it's a contact between the two. What a battle. And now Marc Marquez leading, and then Tim going from the inside, and from the inside again, Marc Marquez. What a battle. Marc Marquez takes back the lead. It's now lap 4 of 10. So after this lap, they can change the drivers to the 4-wheel drivers. Will they go to the pit, or will they still remain on the... And they go for one more lap. It's lap 5. They go for one more lap. Marc Marquez leading. And Tim closing the gap. And it's Marcelli, car number 2, approaching the 2. And it's a 1-2-3, tail to nose. What a tight battle between those 3 cars. This is racing, everybody. Still leading the race is car number 1, followed by car number 5 and 2. 1, 5, 2. And it finished at lap 5, and Tim is going in. Tim is going in. Oh, and it's a close count, and they're punching each other. No. Keep it safe, and it's car number 2 overtaking Tim. So it's car number 6 changing car, Takuma Sato. And it's car number 7, Yuki Tsunoda. And Pierre Gasly is also now in the pit, and the driver changed. So there are a couple of drivers who changed. And the leaders are still with the motorcycle riders. So will they change the drivers after this lap? And now it's time for the pit stop. Mark comes in. It's now golden helmet. It's Max Verstappen. So Max Verstappen will follow. Will he catch up? The 2 leaders are still waiting for the... And it's an overtake. No, it's not.
It's now that's the leading is car number 2, followed by car number 5. So Marcelli with Tim Geiser. So they have to pit stop. They have not finished the mandatory pit stop. Will they come in? Will they come in? They will come in. 2. So the final 2 will come in. Final 3 will come in. It's car number 2, 5, and 4. So for car number 2, it's Oshiro. Car number 5 is Perez. And car number 4 is Tony Bow. Whoa, what a time. And it's Max Verstappen leading. Ew, how fast he is. Followed by his teammate in Red Bull. No, it's not Sergio Perez. It's not Checo. Checo is third, currently third. Max Verstappen still leading. Looking back, checking back. So it's 2.5 laps to go. Leading the race is Max Verstappen, followed by Oshiro, and then Checo. So it's 2 more laps to go for Max Verstappen, followed by Oshiro and Sergio Perez. And Sergio Perez. And Sergio Perez overtook Oshiro. So it's a 1-2 for Red Bull Racing. You can tell how fast the Formula 1 drivers are. It's Verstappen and Perez. And Yuki Tsunoda is also approaching. And Takuma is also coming. And Perez catching Verstappen. And it's final lap for Max Verstappen. Second is Sergio Perez. And third is Oshiro. And it's Tsunoda. It's Tsunoda coming. It's Takuma on third and Tsunoda fourth. So it's a 1, 2, 3, 4 for the Formula 1 and IndyCar drivers. Max Verstappen still leading the race. It's Takuma and Tsunoda battling for third. And it's Tsunoda coming to Takuma Sato. And coming from inside is Tsunoda taking him. No, it's Sato coming back. It's Max Verstappen winning the race. Second is Sergio Perez. Third is, whoa, that was tight. That was side by side at the control line. And it's Tsunoda winning the third spot. Wow, that was a wonderful race by Yuki Tsunoda. And that was easy for Max Verstappen. Pointing up his finger, enjoying and winning. Yuki won the final spot of the podium. What a race. Max Verstappen with Sergio Perez. はい、ピエールさん、今ですね、王者の風格でマシンを降りてまいりましたマックス・フェルスタッペン選手、それからペレス選手がですね、言葉を交わしております。そして角田選手と佐藤拓磨さんも旗役所を交わしておりました。お互いの健闘をたたえるそんな形でしょうか。Lots of smiles after the race here at the pit. 皆さん本当にですね、楽しんでくださったようですね。さあ、それではですね、ここで改めて、レースの結果の方を振り返ってみたいと思います。はい。見事ですね、今回のこのカートレース優勝いたしましたのはゼッケンナンバー1番、マルク・マルケス選手、マックス・フェルスタッペン選手でございました。続いてカーナンバー5番、ティム・ガイザー選手、Tim Geiser and Sergio Perez。さらにゼッケンナンバー7番、小川智之選手と角田裕樹選手の見事3位という結果になっております。この後表彰式で優勝ライダードライバーのご演奏を楽しみたいと思いますので、ぜひ皆さん楽しみになさっていてください。So that will be first 20 points for Team Red for car number 1, followed by car number 5. So that's 15 points for Blue.
And then another 10 points for car number 7, so blue. So that's 25 points for blue and 20 points for red. 最後ですね、飛び込みましたけれども、ガッチにちょっと聞いてみたいと思います。どうでした？ Was it? I didn't do anything. Tsunoda did a good overtake, and for that, we won the podium. So it was an interview from by Tomoyuki Ogawa. いや、本当にね、早かったな。俺たちラッキーにも勝ったな。Replay. Ooh, that was a crash. And driver change, pushed by Marquez, Max Verstappen. よかったなと思います。素晴らしいファイトありがとうございます。そのたくまさん、ちょっと悔しそうですけど。いやいやいや、いいでしょ。しょうがない。You can't do so much. 最後は熱い握手も交わして。ね、まあバトルは盛り上がったと思うので。Battle was good. この後も頑張ります。ありがとうございます。さあ、それではですね、そろそろ表彰式の方を行っていきたいと思います。We're moving on to the prize giving ceremony. さあ、それではですね、素晴らしいレースを見せてくれましたライダー、そしてドライバーたち、ファンの皆さんから改めて選手たちに大きな拍手をどうぞお送りください。すごいレースでした。Thank you so much. Thank you guys. さあ、では早速ですが、表彰式を行いたいと思います。では第3位のチームからご紹介してまいりましょう。第3位はカーナンバー7、チームブルー、小川智之選手、角田裕樹選手組、第3位です。はい、どうぞ表彰台の方にお進みをいただければと思います。お願いいたします。皆さん大きな拍手をおめでとうございます。はい、それではトロフィーの方も贈呈をさせていただきます。ちょっと狭い表彰台ですがはい。はい、じゃあ角田さんこちらお持ちをいただきましておはい、めでとうございます。大きな拍手をどうぞお送りください。Congratulations for the third さあ place. 続きまして第2位ご紹介します。 And 第2位はカーナンバー5、チームブル Car number ー、 5, チームガイザー選手、 Tim Geiser and Sergio Perez. セカンドポジションです。おめでとうございます。はい、トロフィーを獲得、どうぞ大きな拍手をお送りください。 Congratulations。そして優勝です。 And the winning team is Car number 1, Car number 1, Team Red, Mark Marquez 選手、 and そして Max マックス・フェルスタッペン選手組優勝です。 Please come to the center of the podium。もうスペースがなくて入れないんだけどって今なってますね。はい。ちょっとすごいこれ。ではこちらのトロフィーをお持ちいただけますか。すごいね。いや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 、F1ドライバーもワールドで、このワイドに活躍する、まあ本当に皆さん一緒にこうやってね写真撮るっていうのもすごいですけど、じゃあみゆきさんもうインタビューをしたんだっけ、さっき優勝は。ちょっと聞いてみましょうか。はい。So we had a few words from the winners of the race. So first of all, Mark, how was the race? Congratulations for the winning. Thank you. I mean, no, the race was good. It was a nice fight with Tim. And yeah, lucky I was smart and then I make the undercut because we were fighting a lot and we were losing a lot of time and then I thought that the undercut was the best way because like this Max had a clean track and he can push and we won the race. いやもう本当にですねチームのために頑張りましたよと、本当に独立的なところもあったんですけども最後はクリーンな状態でマックスにカートを渡すことができた本当にラッキーでしたということでございます。はい、素晴らしいね。もう本当に二輪でもドリフトを見せてくれるマルク・マルケス選手1コーナーの本当ドライビングすごかったです。皆さん大きな拍手をどうぞ。マルク・マルケス選手。Congratulations。そしてマックスはどうでしょうかね。一言聞いてみたいですが。Yeah, the comments for the winning of the race. Congratulations. Yeah, thank you. I think Mark did the hardest part. You know, he kept it in the lead. We did a good strategy with the undercut, so yeah, it was a lot of fun. So I was lucky with my teammate. You know, he was very fast. とにかくチームメイトがものすごい速くて僕はラッキーでしたと。いやチームのストラテジーがすごくうまくいったし、非常に楽しいレースでしたということでございます。はい、ということでマックス・フェルスタッペン選手も見事な走りでした。どうぞ大きな拍手をお送りください。Congratulations, Max. さあということで優勝しましたね。マルク・マルケス選手、そしてマックス・フェルスタッペン組おめでとうございました。さて
ツイッター応援投票ファン And ブー now ストの結果も出まし the たので fan 発表させてい boost ただきま goes す。 to 応援が多かったファンブーストはチームレッドでした。 And it goes to Team Red. So another 15 points for Team Red. That makes Team Red 35 points and 25 points for Team Blue. ということで、優勝のチームがチームレッドで20ポイント、そして第2位のチームが15ポイントブルーに入りました。そして第3位もブルーでしたから10ポイント入りましたんですが、ファンブーストで15ポイントがチームレッドに入ったので、ということは35ポイントをチームレッドがここで獲得、そして25ポイントをチームブルーが獲得ということになりました。いやー、白熱してきましたね。いやー、もう本当大変なことになっておりました。これあと1時間ぐらい続けたいぐらいなんですけれども、ちょっとこのコンテンツの後にですね、またさらにピエールさん、実は引き続きこちらのカートコースからお届けするプログラムがモータースポーツの未来を切り出すカートが、So that was the Honda Racing Kart Cup. Well, I hope you enjoyed it, and we'll see you soon. Coming up next is the Honda Racing Thanks Ceremony. And before that, we have lots of things coming up, so don't go away. ありがとうございます。じゃあ改めまして素晴らしい選手の皆さん集まっていただきました。どうぞ大きな拍手をお送りください。はい、ということで最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。ありがとうございました。この後もホンダレーシングサンクスデーでお楽しみください。はい、いられる方はもうちょっとカートコースにいてくださいね。
さあ、ホンダレーシングカートカップみゆきちゃん、すごいレース見させてもらいましたね。この至近距離で世界最速のライダードライバーたちの走り、いやでも負けず嫌いばっかりでしたね。でも乗り物が変わってもあれだけ乗りこなしてあれだけクリーンなファイトができるって本当にライダードライバーワールドワイドで活躍している選手ってすごいなと思いました。And now we're moving on これからですね、 another card, 終わってないんです。 a little bit of a 皆さんには different 次世代というかもう新世代というか MPP 未来のというか新しいですね A card レーシングカートを of the future. なんと4人のド Why ライ is バ it ーが紹 a 介し card てく of れ the ます。ちょっ future? と奥にすごい人だかりになってますけど大丈夫出られる We 車 will explain you soon. 大注目集めてますね。 You see all the Formula One drivers now 出る on the card, which it has been painted 誰が出てくるのかな。ぜひ皆さん奥のガレ in ージの their 方に Formula ご One 注目いただければと思います。 style. This is a Red Bull card. 何 And カラーリング it's がフォーミュラ1のカラーリングしかもエンジン音してないよ。 and no sound of engine. It's electric. しかも速い。 And it's so fast. It's an electric card. なんとガレージ4台から静かにマシンが放水してまいりましたけどもステアリングを握るのは4人のフォーミュラ1 And の it's ド the ライバ Formula ー One です。さあ皆 drivers, さんの前を通 Max 過しますよ。 Verstappen, Sergio Perez, Pierre Gasly, and Yuki Tsunoda driving this MPP electric なん cards. とそして今シーズンから実は EV カートの全日本カートがスタートしたんですが And 皆 for さん this の前 year, にはモータースポー the ツの EV 新しい時代に向けて All 開発され Japan た Championship has ホンダ started. オリ So ジ it's ナル電 the 動レー first シングカート championship サン in ク Japan ス has デー been で held. 初めてのお披露目です拍手よろしくお願いします。 Enjoying? 本日のサンクスデーより仕立て上げられましたホンダオリジナル電動カートで It's す。 the Honda じゃあちょっとドライバーの original 皆さんに降りてきて electric card designed only for the today. Would you please come around and we're going to do some interviews. So, Okay. Thank you. 角田さんもお願いいたします。はい、じゃあちょっと一回ね、マシンから Drivers 降りてもら will いましょ get う。 off the cart to do some interviews. さあ、 before とい we うこと do で some ね、 sessions. さんまず最初にちょっとマックス・フェルスタッペン選手からちょっとインプレッションというか、簡単なね、 Okay, マイ let's- クの方もちょっとね、今用意しますので。もう早速ですね、話し合っちゃってる。 Now talking again to each other how the card feels, how different it is. What's your impression of the racing card? It was very silent. Yes, of course. But the torque is very good. It's of course very different to what we were used to back in the day, but it was yeah, good first experience. I just wish that I could do more laps, you know, to have even more fun. Yes. もうガソリンエンジンのやっぱりカートと比べると全然やっぱりこうドライビングフィールも違って、でもこれからもっともっと走りたいんですけれどもどうでしょうかっていうようなお話が出ております。大丈夫、これからもうちょっと走ってもらいますから。でもどうなんだろう、静かだからなんかちょっとどういう風にっていうのが。So far it's been good. I mean, everything is still very new, you know, so you need to run a little bit more. But like you can see, there's no fuel tank. It's ね、 everything is 皆さん on the ご覧にな on った the 通 rear, り so it's 燃料 also タンクもないし。 new for me. But yeah, it's exciting. It's different, but it's exciting. いや本当にダイバーの今までのカートと違う感じがやっぱりするドライビングフィールドですと。で足元に燃料タンクもないし、やっぱりマシンの形状も違いますけども、いやでもこれ本当にいいですよ。楽しいですよ。自分のね両サイドにねバッテリーがあって、そしてね後ろにねモーターがついてるっていうのも初めてのことだからね、すごくなんか興味深いっていう話をしてくれましたけれども、さあ実はちょっと皆さんにご説明したいのがこの電動カートのパワーユニットが実はですね、ホンダモバイルパワーパックというものをですね使っているということで、今ドライバーの両サイドに黒いボックスが2つあるのが分かりますかね。この部分です。そうですね。ここに実はですね格納されているのがそのホンダモバイルパワーパックというですね、いわゆる電池になるわけなんですけれども、これがですねここにワンタッチでつけたり、今スタッフがちょっとカメラさんあっち撮ってみて。バッテリー交換をしておりますね。すごい簡単に。そして皆さんの近くにあちらにホンダテクノロジーのボックスがあります。バッテリーエクスチェンジャーになっておりまして、中にこのホンダモバイルパワーバッグが充電された状態で入っていると。すごい。もうワンタッチでカチャッパタ。簡単です。もうガスリー選手口ポカーン開きながら見ております。ピエールとかもう口ポカーンで。It's almost faster than our pit stop.
ピットストップよりこれの方が全然早いじゃんって言ってますね。確かにワンタッチでピットストップ終わっちゃうよねっていう感じだと思いますけれども、まあこれがですね実はもうすでにねホンダが開発している汎用性の高いバッテリー、簡単に交換してバッテリー交換の今ステーションからね約1個10キロぐらいのバッテリーを今持ってきて、それでカチャッとこう変えるだけでですねこうやってすぐフル充電されたバッテリーでレースをしていただくことができるということですね。はい、ピエールさんちょっと角田選手にも感想を聞いてみたいと思います。どうでしたかこの EV カート。はい。マックスが言ったようにまずは静かなのと、加速が結構、速いなというふうにやっぱ電気なので、F1 もそうですけどハイブリッドで電気とエンジンを、一緒に動かしてるわけですけども、やっぱその加速が一番速いなという直感で感じました。なるほど。やっぱりトルクがあるっていうことですね。結構でも両方ともシンメトリカルにバッテリーあるし、後ろにモーターもついてるから重量バランス良さそうだよね。バランスも結構良かったですね。特にもうピット出てってすぐに右と左のグリップ変わらずに、しかもレンタルカートあったので、特にグリップを多く感じました。これはちょっと本気でちょっとね、この後じゃあ4人でちょっとデモレースっぽく走ってもらえますか。そうですね。じゃあちょっとデモレースの一言だけちょっと感想聞いてみましょう。はい。So what's your impression at the EV car? Yeah, it's pretty impressive. Very different. A little bit more quieter. So, but in general, good fun and still pretty fast go-kart. So it's really nice to see how everything is evolving. はい、本当意外とですね、速くって楽しいカートで乗ってみてこれもっともっと乗りたいと、こんな感じで皆さんがゴーカートとしてレジャーのシーンで楽しんでもらえるものができるってすごくいいですよね。もうでもね、さっきからもうずっとね、どんな気持ちで、そしてどんな感じでって話が止まらないぐらいね、4人のドライバーの皆さんお話が続いていますが、じゃあ行きましょうか。行きましょう。はい。So drivers, we're gonna the race with these cards. So we're going to do a race. Please get ready. Short race with the MPP card. 勇気だけはあっちのコーナーからスタートねって今マックスが言ってました。さあもうここはね、じゃあね、ぜひそのパワーパック、このですねモバイルパワーパックと、そしてこのですね、電動のモーターによりますこの加速、そしてレーシングカートをベースにしている、マシンですから本格的なねカートの動きというのがさっきのレンタルカートとは違ってね、かなりクイックにこのハイグリップなタイヤとともにねカートが動くと思うんで、ちょっと F1 のドライバーたちのテクニック我々も見させてもらいましょうか。to see Formula One driver driving a kart, so このさ車だったら静かだからみんな拍手したらね多分ドライバーたち聞こえるよ。確かにね、だから皆さんドライバーがね前に来たらねわーって拍手してあげて、そしたらねドライバーたちも新しいフィーリングをね知るかもしれない。そうですね。そう、俺こんなに拍手してもらってるところ走れるんだみたいなね。はい、そんな感じでね楽しんでいただけるんじゃないかと思いますよ。はい。 You will see the car number 10 and 22. 今タイミングボードの方が出てきたかな。あれ？あ、OK。あ、4台並べるんだって今マックスが。なるほど。そういうことですね。 Put the carts side by side, 4 cars. モトクロスみたいじゃんそれ。F1 じゃん。わお。大変なことが起きるよ。4ワイドでマシンが並びました。OK。Lining up. もうここからちょっと始まってますね。めっちゃ近づいてるよって言ってるよ。さあ、Who is going to the ちょっ front? と今ね、多分ね、このカートを作ったね、ホンダの方もね、こんな想定してないんだけどっていう今4台並んでるんだけど、一斉にまず加速力で勝負するってことかな。なるほど。はい、30秒前です。じゃあシグナルによってスタートしていきましょう。はい、じゃあシグナルでいきますよ。Alright, guys. And it's the start of a race. さあ電動カートのデモンストレーションレース、横一線からモトクロスみたいに今シグナルグリーンスタートです。And side by side 4 cars. Inside is Checo with Yuki, and then comes Max with Pierre. Leading the race is Checo, followed by Yuki, and then comes Max. Checo and Yuki, side by side. From the outside, it's Max and Yuki, followed by Pierre. In the back, Checo,
Max and Yuki. Yuki trying to overtake from the outside. It's a drifting from Yuki. いや本当に挙動がすごい A really silent 美 race. しいですね。 Max and Yuki catching up. Still Checo leading. Oh, and spin by Yuki. Max also stopping. Oops. Travel of the car. 大丈夫かなマックス。ちょっと今ね当たっちゃったんだけど大丈夫でしょうかね。 Is the car okay? はい。ちょっとマシンが止まっちゃった。今そうマックスのマシン止まっちゃったんでちょっとスタッフの方、ホンダの方ですねちょっと近づいてあげてください。お願いいたします。Please wait for seconds. はい、今走っていかれました。実はですね、この、モバイルパワーパックを使ったカートのマシン、研究所の、皆さんご存知ホンダの研究所の先進パワーユニットエネルギー研究所という、ところの皆さん方が開発をしておりまして。そうなんですよね。いやでも本当にね。世界に1台ずつしかないこの今 F1 マシンと同じカラーリングのマシンがすでにもうなんか今ぶつかっちゃったっていうのがもうなんか今もうすごくもう今私心が痛い。いやでもそれぐらい真剣になっちゃった。あ、マックス復活。マックス復活しました。ああよかった。ちょっとドキッとしましたけどね。いやでもこれもいいあれですね。経験になりましたね技術の皆さんにはね。静けさはもちろんなんですけれども CO2 排出も非常に抑えられるということで環境にもとっても優しいレーシングカートということこれでも排気ガスが出ないからなんかインドアカートとかでスター選手とかにエキシビションでもいいからね例えばなんか球場のドーム球場とかスタジアムとかそうスタジアムとかそういったインドアでもさこれ That they're talking about the electric cars. さあということで今ねセルジオ・ペレス選手なんかねファンの皆さんにね手を振りながらやってますね。It will not. いやもうこれ楽しくなっちゃってますね。完全に。まあでもですね本当にこの今新しい未来ねこの先に新しいこのモータースポーツがあると思うんですけどEV でもこれだけ本格的なものができるってなると例えばこれからですね太陽光発電でバッテリーを充電させてそしてそのバッテリーによってこうやってモータースポーツがまたできるとなると本当に自然の力を利用したね電気で循環型のモータースポーツができるってなるとこれ新しい時代になるよね。本当ですね。まさにサステナブルなモータースポーツの未来、今まさに私たちが目の前で見ているというような形になりますね。さあということでデモンストレーションレースをねこれで皆さんに走行していただきながらこの現場からはですねファンの皆さんにはちょっとお別れさせていただきたいと思うんですが、はいお願いします。今このカートが搭載しておりますモバイルパワーパック、ホンダモバイルパワーパック、グランプリスプラザのエントランス入りましてすぐ右手にですねブースがございます。We will show you as long as the demo run continues, but the commentary will end right now. So enjoy the rest of the demonstration run, and there are more contents coming up here at the Honda Racing Fans Day 2022. So thanks for watching and keep watching. はいということで皆さんのお越しお待ちしております。さあ次世代の新しい EV レーシングカートによりますフォーミュラ1ドライバーのデモンストレーションランお届けいたしました。改めまして集まってくれたファンの皆さん F1 ドライバーたちに大きな拍手をどうぞお送りください。ありがとうございました。ありがとうございました。この後も引き続きお楽しみください。What's up, bro? What's happened? It's fun. It's fun and he hits you, no? Did you crash it? What the fuck? What happened?
Mate, we were touching all the time. No way. 本日はホンダレーシングサンクスデー2022にご来場並びにご視聴いただきまして誠にありがとうございます。さあこの後12時5分からはコース上でホンダレーシングサンクスセレモニーが行われます。ぜひ皆さんコース上にご注目ください。Thanks for watching the Honda Racing Thanks Day 2022. And it's now time to announce the middleweight point. And the points so far for Team Red and Team Blue. Who is winning after half of the event is over? We had lots of events so far, and for each event we had a winning team and winning followed by runner-ups and third, and for each event until the third spot, and also the fan boost will count. And now it's time to announce the points. And Team Red has currently 125 points, and Team Blue is 55 points. So Team Red leading 70 points. That's a lot. Team Red is now leading. So if you are supporting Team Blue, don't forget to vote for Fan Boost to give them 15 points. Otherwise, it's going to be really tough for Team Blue to catch up. And if you're a Team Red fan, don't forget to make the gap bigger and bigger so that Team Blue will not catch them up. So it's going to be a tight battle between the two teams after the middleweight point. So let me explain after this. Don't forget the fan boost, and after this, starting in 12:05 here in Japanese time, and the victory stand, we have the Honda Racing Thanks ceremony. So don't forget to watch that. That's about 7-8 minutes from now. And for fan boost, for each content, the winning team of fan boost will get 15 points. So for more tweets, the team with more tweets will get 15 points. So don't forget to join Twitter for the fan boost. So the next content will start in 6-7 minutes. So see you soon. Thank you.
本日はホンダレーシングサンクスデー2022にご来場並びにご視聴いただきまして誠にありがとうございます。コース上ではスーパー GT そしてスーパーフォーミュラのサウンドも響き渡っているという状況ですが、さあこの後12時5分予定で行う予定でしたホンダレーシングサンクスセレモニーなんですけれども、少し準備の関係で時間を後ろに遅らせるという今状況になっております。この後ビクトリースタンド前でホンダレーシングサンクスセレモニーが行われますが、こちらの方時間が決まりましたらまたご案内をしたいと思います。サンクスセレモニースタートまで今しばらくお待ちください。さあそして今日はファンブーストということでご覧いただいている皆様にもこのチーム対決に参加をしていただくコンテンツご案内をしております。改めてここでもご紹介しておきましょう。ツイッターのアカウントホンダモータースポーツライブにてどちらのチームを応援するか、今日はチームブルー、チームレッド、参加ライダードライバーの皆さんを2つのチームに分けましていろんなね対決企画を行っております。そのチームブルー、チームレッド、応援する方にファンブーストということでポイントを与えるという仕組みになっています。ブーストたくさんもらえた方、ポイントが多かった方には15ポイントが加算されます。ぜひ皆さんファンブーストにご参加いただきまして、ツイッターの方の投票もよろしくお願いします。Thank you very much for watching the Honda Racing Thanks Day 2022. And now it is time 5 past 12 noon. We're going to start the Honda Racing Thanks ceremony in a few minutes. Thank you for your waiting. 前半でもご案内をしていきました。そして今まさにレース中なんですけれども、現地からね、その走っている様子のインプレッション、インタビューなんかも届いているということだそうです。ホンダ技研工業株式会社完成車開発統括部シビックタイプ R 開発責任者の柿沼秀樹さんのインタビューをここでお届けしましょう。お疲れ様でした。いや楽しかったです。本当に周りの同じ ST2 クラスの他の車のペースと、合わせて走ってたんですけど、全然無理することなくついていけましたし、2台ぐらいちょっと私の方が無理しなくてもちょっと早かったのでちょっとパスさせてもらって、FCY とかセーフティーカー出ちゃったんで、僕の気持ちはあと20周ぐらいガンガン行きたかったんですけどちょっと楽なスティントで終わっちゃって申し訳ないなって感じです。はい、ありがとうございます。
Thank you for watching the Honda Racing Thanks Day 2022. At 12:25, Honda Racing Thanks ceremony will be started. We thank you for your patience. 本日はホンダレーシングサンクスデー2022にご来場並びにご視聴いただきまして誠にありがとうございます。さあこの後行われますホンダレーシングサンクスセレモニーですけれども、この後12時25分12時25分にホンダレーシングサンクスセレモニーを行います。セレモニースタートまで今しばらく皆さんお待ちいただきたいと思います。この後12時25分からビクトリースタンド前にてホンダレーシングサンクスセレモニーを行っていきます。今日はこの後午後の時間もさまざまなコンテンツを用意しておりますのでね、ぜひ一日目いっぱい、このモビリティリゾートモテギ、ホンダレーシングサンクスデー2022を存分に楽しんでいただきたいと思います。それではこの後12時25分スタート予定ホンダレーシングサンクスセレモニーまで今しばらくお待ちください。
Thank you for watching the Honda Racing Thanks Day 2022. In 5 minutes, Honda Racing Thanks ceremony will start. We thank you for your waiting. Hello everyone, thank you for watching Honda Racing Thanks Day 2022. The Honda Racing Thanks ceremony will start at 12 noon. Thank you very much for your patience. It's gonna be 7 minutes from now on.ご来場中の皆様にご案内申し上げます。ご来場中の皆様にご案内申し上げます。ホンダレーシングサンクスデー、この後予定しておりましたセレモニーですが、
たびたびの時間変更で大変恐縮ではございますが、12時30分のスタート予定と再度変更させていただきたいと存じます。12時30分のスタートタイムと変更させていただきたいと存じます。たびたびの変更を申し上げることをお詫び申し上げます。この後、ホンダレーシングサンクスデーセレモニーのスタートは12時30分を予定しております。
ホンダレーシングサンクスデー2022 Honda Racing Thanks Ceremony. Ladies and gentlemen, we thank you so much for watching the Honda Racing Thanks Day 2022. We Honda could win the championships in many categories in the 2022 season. We are very grateful for your support throughout the season. Thank you very much. Today, we'd like to express our gratitude to all fans, riders, drivers, and team members. Let's all get excited together. For showing appreciation to our fans, we'd like to take this opportunity to greet you all as close as possible. Today, the riders and the drivers are riding double-decker bus to be close to the fans. First of all, the bus on the left, as you see, it will be occupied by the Marc Marquez and other riders. Now you see on the screen, the next on the bus in the middle, Honda Chairman Mr. Kuraishi, HRC President Mr. Watanabe, and this year's champion riders and drivers are on board. But finally, on the bus to the right, you will see the drivers, including Formula 1 driver Yuki Tsunoda. Here are the Honda Racing riders and drivers. なんだかみんなと目線が近くていいですね。すごいですね。いやいやいや、新しいこのバスによります皆さんへのプレゼンテーション。いやー、ドライバーのアピアランスいい感じでございます。さあ、ということで、 Here on behalf of Honda, Mr. Seiji Kuraishi, Chairman of the Board Honda Motor Corporation, will greet you all who have supported Honda during the 2022 season. それではここで2022シーズン応援してくださったファンの皆様にホンダを代表してホンダ技研工業株式会社取締役会長倉石誠二よりご挨拶させていただきたいと思います。倉石さん、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。 Hello everyone. 本日は Welcome to Honda Racing Thanks Day today. It's amazing to see so many people here. Thank you. After 3 years, we are finally back here in Motegi. This is a joint event with motorcycle and automobile racing, and this is actually the first event that we're having as the first year for the new integrated Honda Racing Corporation that is now overseeing both categories from motorcycle and automobile racing. And I'm proud to say that the season ended with many championship wins. Now I would like to have Honda Racing Corporation's Watanabe-san to introduce him. Thank you. I'm Koji Watanabe from Honda Racing Corporation. I would now like to introduce our champions who have come join us today. First, from Trial World Championship, Repsol Honda Team, Tony Ball. Motocross World Championship, Team HRC, Tim Kaiser. World Endurance Championship, FCC TSR Honda France, Mike D'Amelio. All Japan Trial Championship, Team Mitani Honda, Tomoyuki Ogawa.
Formula One, World Championship, Oracle Red Bull Racing, Max Verstappen. Japanese Super Formula Championship, Team Mugen, Tomoki Nojiri. EWC Suzuka 8 Hours winner, Team HRC. Tetsuta Nagashima, Takumi Takahashi. Today's event is full of programs that are simply impossible in usual racing events. So I hope that you all enjoy the Honda Racing Thanks Day, where motorcycle and automobile racing come together. Thank you. はい、倉石さん、渡辺さん、ありがとうございました。それではこの後もホンダレーシングサンクスデー2022どうぞ皆さん。Okay, let's make this day a great one for the riders, drivers, and the fans all over the world. Please enjoy.さて改めまして本日はホンダレーシングサンクスデー2022ご来場並びに YouTube でご視聴いただきまして誠にありがとうございます。この後準備を整えましてロードコースではワールドチャンピオンマックス・フェルスタッペン選手のインタビューが行われる予定です。2021年そして2022年2年連続フォーミュラ1チャンピオンとなりましたマックス・フェルスタッペン選手の生の声をぜひ皆さんお楽しみください。
この後引き続き皆さんはどうぞロードコースにご注目いただきたいと思います。さあそれでは引き続きましてホンダレーシングサンクスデー2022さまざまなコンテンツ引き続き皆さんお楽しみください。
world champion, Max Verstappen. Now it is the time for our world champion Max Verstappen, the Formula One driver Max, who has dominated this season and won the championship for the second year in a row. Let's hear from Max. Here he comes, 2021-2022 Formula One champion, Oracle Red Bull Racing, Max Verstappen. Thank you. Let's welcome him now. 2021-2022 consecutive champion of Formula One World Championship. Champion, Oracle Red Bull Racing, Max Verstappen. Welcome, welcome, Max. Once again, thank you so much for coming. Now, I'd like to ask you for some comments. So this is the first time you're joining Honda Racing Thanks Day. So I hope you're enjoying this event. It's an amazing day so far. Also, of course, the weather is incredible. So very happy to be here. Also, incredible to see so many fans here today again, and to celebrate this all together with all the drivers who have done an incredible season. I can only say a big thank you to Honda for organizing all this. 本当に、ホンダの皆さんに感謝したいと思います。そうなんです。僕は初めて今回参加させていただいておりますけれども、本当お天気も非常に良くて、そして大勢のファンに見守られて、今日はもうたくさんのイベントもありますので、最高です。本当にありがとうございます。ではですね。2年連続でワールドチャンピオン 2 years in a row, you have been able to become champion. In 2 years, can you tell us about your feelings? It's of course an incredible feeling. It's been two amazing years, and I have to say this year was even better. And to achieve that together with Honda, like all the effort they've done over the years, to be here today and win 2 titles with them, it's incredible feeling. いや本当にね、最高ですよね。もう信じられないほどの、最高な気分でおります。2年連続ですが、今年は本当に特にやっぱ特別だなと思いましたし、ホンダのために、こうやって2年連続優勝すること、チャンピオンシップを獲得することができたのは本当にホンダのおかげだと思いますので、この場を借りて感謝したいと思います。ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。 We're the ones to thank you. そんな素晴らしい活躍を見せてくださった So you have shown some amazing results. 実は Actually, Honda has a token of appreciation that they have prepared for you since last year. And it's going to be presented by none other than the chairman of Honda Motor Corporation, Mr. Seiji Kurashi. Winning 15 rounds this year, Max Verstappen was unrivaled. So I wonder what present Honda has prepared them. First of all, Max, congratulations on winning your second Formula One championship in a row. As Honda, that dramatic win in the final round last year, that helped Honda win its first driver's champion in 30 years. So once again, representing all of Honda, I would like to extend you our sincerest thanks. And this year too, at Suzuka, you were absolutely unrivaled in the Japanese Grand Prix. And this has cemented your championship win for the second time. Again, thank you. And so, to our 2-year consecutive champion,
We need to celebrate that. And also, as a token of our thanks, we at Honda have prepared you a gift. And now we would like to present it to you. Watanabe-san, can you please bring it? So what is the special gift he's going to receive? It is the NSX Type S. And Honda Racing Corporation CEO Koji Watanabe himself is doing the delivery. How special is this? Thank you, Mr. Watanabe. Please stand next to Max. Okay, Mr. Watanabe, please. Thank you, Max. This is our gift to you. It's NSX Type S. Congratulations. Let us know how you feel, Max. That's an incredible present. It's an amazing car. So yeah, I'm very, very proud to receive it. So thank you very much. 素晴らしい車、本当にこんな素晴らしいプレゼントありがとうございます。感謝します。さあそれではマックス選手、よかったらね。Okay, so Max, if you don't mind, 一周乗ってみてください。 do take it for a spin. いやお客様からもたくさんの拍手いただいておりますが、はい、それでは Yeah, the fans here are loving this. Okay, let's have him try out the NSX Type S. 皆さんどうぞもう一度盛大な拍手お願いします。 Everyone, please celebrate him, congratulate him with a round of applause. さあ今ヘルメットをかぶっていらっしゃいます Putting on the helmet. マックス・フェルスタッペン選手。ねえこの NSX タイプ S でのドライブぜひ楽しんでいただ I き hope た he いなと思います。 enjoys the NSX Type S. はい皆さん手を振ってじゃあねお送りいたし For ましょう those who are here マックス選手いって on らっ the しゃい stands, please send him off. さあすごいスピードを出していかれました。 Good speed. この後ね一周を走っていただいた後改めてマックス・フェルスタッペン選手にお話伺っていきたい After と思います。 we welcome him back here, I would like to ask for some more comments from Max. He's pulling in. さあではですね車の前で並んでお話伺 All い right たい then, と let's 思います。 ask for some comments. さあこれからですね今プレゼントされたばかりの NSX Type S 軽快にもスピード出しですねドライブしていただきました。 It looks like Max enjoyed that lap around the track. Let's ask for what he thinks about the car. How did it drive? How was the Type S NSX? Yeah, I did a little speed test immediately, so it worked very well. ちょっとスピードテストをね、短いけどやってみました。完璧ですよ。もう喜んでくださいということです。はい。喜んでくれて本当に良かったです。Thank you very much. I appreciate it a lot. 本当に感謝します。ありがとうございます。さあ改めまして皆様どうぞ大きな拍手をお送りください。ありがとうございました。来期もぜひ頑張っていただきたいと思います。Thank you very much for being with us today. So ladies and gentlemen, everyone, let me introduce once again FIA Formula One World Championship 2021-2022 World Champion Oracle Red Bull Racing Max Verstappen 選手でした。寺石さん、渡辺さんもありがとうございました。
Okay, he's eighth year for Formula One in the 2022 seasons. He won 15 races and 17 podiums with the overwhelming strength. Max, you pollute your kingdom. And next up, the Super Formula Choten battle is going to be start at maybe in 5 minutes or 10 minutes. So please stay tuned.本日はホンダレーシングサンクスデー2022にご来場、そしてご視聴いただきまして誠にありがとうございます。さあ、この後13時10分からロードコースでスーパーフォーミュラ頂点バトルが行われます。スーパーフォーミュラの面白さが詰まった頂点バトル、今シーズン活躍したドライバーたちによります熱い戦いをどうぞお楽しみに。ぜひこの後ロードコースご注目ください。さあ、そのスーパーフォーミュラ頂点バトル出場のドライバーをご紹介していきましょう。まずはチームレッドです。チームレッド、大湯俊樹選手、松下信治選手、笹原右京選手、福住二玲選手、野尻智樹選手となっています。一方のチームブルー、こちらは大津弘樹選手、佐藤蓮選手、牧野忠介選手、山本直樹選手となります。そして今回もファンブースト、皆さんの投票お待ちしてますよ。この後13時10分から、10分間ツイッターのアカウントホンダモータースポーツライブにて、どちらのチームを応援するかファン投票を実施していきます。ファンブーストが多かったチームに15ポイント加算されます。チームレッドかチームブルーか応援する方にぜひ投票お願いします。ツイッターからお待ちしております。では引き続きホンダレーシングサンクスデー2022でお楽しみください。
ーパーフォーミュラ頂点バトル It's time for Super Formula Battle. 誰か止めてはいということでございまして、さあ始まりましたスーパーフォーミュラ So 頂 it's 点 Super バトルで Formula ございま Battle. す Now we're 青 going 空 to にちょっ see と a 私引っ張られるように competition ずっと between 声を the 出し続け Super てましたけど Formula drivers. 誰も Not only the drivers, but also the 誰 team. かが We'll 止め go てくれると to 思 the ったんですけれ details ど later も on. さあ But it's グ not ランド just スタ the ンドを始めてそ drivers して大勢のお客 who 様これから has ス to ーパーフォー compete ミュラ here. の頂点バトルをご覧いただきますよ It's also the はい team 実況は私ピエール We'll 北 get 川と involved to the competition. And also, of course, そして今回解 you 説には are 伊沢拓也さんにお越し also いただいています。 joining 伊沢さんよろしくお願いします。 with the fan boost. This is Takuya Izawa. はい、He will join the Japanese commentary. ということで喋っていきたいと思います。 So that means he will not compete here in the Super Formula battle. So usually Super Formula is a race, a one-make race with two engine manufacturers who will win the race, will fight the race, do many laps in one race. But today we are doing something different. And we are also looking at the pits. These are Japanese pit reporters, which means the pit will also be involved. What is going to be here and what kind of a competition will be here? So now we're going on to the rules. The rules are a little bit quite difficult, so you have to understand the rules. I will go one by one. So in Super Formula, basically you need, of course, the talent of the driver, but also the machine is a big factor. Also, using of the tire is another factor, and the pit crews are also a big factor to win the race. So first, there's going to be two parts in this competition. Start is, the beginning is the start competition between the two cars. So the two cars will start like a drag race, side by side at the same time. And then they will drive the whole straight, well, maybe half of the straight, until the arch, as you can see, the Mobility Resort Motegi arch. And the driver who passes the arch first will win and get 20 points. And the loser will get 5 points. So they're going to start side by side, like a drag race. And so the start is where the people are standing and the finish line is under the bridge. So you see the shadow of the bridge, so as you see. And also after that, they're going to do a pit stop. So the pit crew will also do the pit stop, and the fastest pit stop car will get 20 points, the second fastest 15, and third 10 points. So it's going to be a two-part competition. One is the start, straight line battle, side by side, two cars in one time, and then when they finish, they go to the pit, and they're going to do a pit stop. So it's Team Red and Team Blue, of course, once again. And we will show you the member of each team. This is Team Red will be Nojiri, Sasahara, Fukuzumi, Oyu, and Matsushita. And Team Blue will be Makino, Otsu, Sato, and Yamamoto. So it's going to be 5 drivers. さあ第1試合のホールショット対決は参加台数が奇数になってしまうのでルールの確認を兼ねてね、エキシビションマッチとさせていただきたいと思いますがここでスーパーフォーミュラの開発ドライバーも務める塚越光大選手に So first we're going to do an exhibition because there are 5 drivers in the red team and 4 drivers in the blue team, which means we cannot go side by side.
中島レーシングの皆さんやってく So だ it's さい going よ。 to be an exhibition between two 笹 red 原さん、なんとな cars. くわかりましたルール。大丈夫です、わかりました。大丈夫です。あとはもう目の前でドライバーの皆さんがやってくれますから。もう100分は一見にしかずです。ですね。はい。伊沢さんはなんとなくルール分かっていただきました。ギリギリ分かってます。So this is Team Red, Civic Type R. 台数が合わないのとなんでシビックなのかなって今思ってるんですけど、あんまそこは突っ込まないようにしようかなと。まあ今からだからこんな感じのことをやってみるよっていうデモ So で you will す see ね。まずこのシビックの塚越選手と、two cars. One is a Civic Type R. On the inside is Kodai Tsukakoshi, who is also a test driver for the Super Formula cars. And this is OU from TCS Nakajima Racing. So after this, at the real match, we will do, of course, the Super Formula side-by-side start battle. But for exhibition, we will show you a battle between a Civic Type R and the Super Formula now. How amazing is that? And you will see how fast a Super Formula car will be. This is a Civic Type R, which is also a sports tune. ちょっと蹴り出しシビックいいんじゃないっていう。面白いですね。でもこういうのもやっぱりイベントならではですよね。普通のレースだったら絶対見られないから。お、笹原さん来ましたよ。大井選手。来ましたね。来ました。さあ、白いシビックタイプ R。そして、わ、こうやって見るとやっぱり量産の車ってボリューム感あるね。フォーミュラーカー So it's Civic Type R against Super Formula. That's just a exhibition match. This will not count to the points. オールレッド。ライトアウト今スタート。嘘だ。塚越さん。Wow, you see the difference. 1ミリも当たりませんでした。すいません。 Super Formula wins, of course. OU. 僕がやってたら、スピンする。危ない。結構じゃあ今割とすごいスピードで今頑張って突き抜けていった感じ？はい、多分逆にリアタイヤが温まってなくてシビックははい。And they go back to the pits. いやじゃあ開発ドライバーの伊沢さんがこうなんかシークレットモードとかなんか知ってるんだったらそれでめちゃめちゃ早くスタートできたかもしれない。そういうモードあるんで。あるんですか？あってほしい感じもしますけどね。はい、ということでここはまあポイントはつきませんが、はい、皆さん大湯俊樹選手の勝ち。そしてこのままピットストップいきますよ。きまして、ここで今度はチームメカの皆さんの腕の見せ所ということになります。めっちゃ慎重に入ってる。ジャッキが上がった。はい、カウントからスタート。Here starts the count. 右のフロント。ちょっとどうかな。 Right front took a little bit more time. And the time is. さあタイムはどんな感じだったでしょうか。5秒97。5.97 はい、エビリちゃん5秒97で間違いないかな。はい、間違いないです。大湯選手 TCS 中島レーシングピット5.97秒です。はい、ありがとうございました。ということで笹川さん、はい、これがまず一つベンチマークになりますね。はい。これを基準に、各チームがタイム上回れるかどうかということになります。なるほど。こういう段取りでいくよっていうことはね、はい、皆さん分かっていただいたと思います。大湯選手お疲れ様でした。ありがとうございました。さあということでこの And now the real battle begins. やってまいります。いよいよガチでやってもらいますけれども、さあ第2試合。Let's move on to the second match. からはカーナンバー50番 B-MAX レーシングチームの松下信治選手。It's Nobuharu Matsushita from B-MAX, car number 50, against car number 6, Team Docomo Dandelion, Otsu, Hiroki Otsu. 選手が来ましたね。大津選手、もうすっかりこれあれじゃないですか、今。これ、伊沢さん、さっき言ってたスタート練習ですか？そうですね、ポックしてますね。ポック中途半端。Heading out the pit first, ゼロ発進しなかった感じがしましたけど。followed by 松下信治選手もピットレーン出口で一度マシンを止め、スタート練習。ちなみにスーパーフォーミュラはスタートモードがあるので、それを自分なりにアレンジをして回転数とかブーストのかかり方とかを結構ね、はい、あとクラッチはハンドクラッチなんで、それの調整を結構するんですよ。人それぞれいろんなデータを持ってるんで。
じゃあもうただ単にこう人の反応をするだけじゃなくてじゃないですね。はい。いかにこのマシンを最適化してちゃんと合わせ込むかっていうところもこれドライバーのテクニック、チームのテクニックですね。これでも面白いよ。これ横一線からのスタートだからさ、今度はガチじゃん。ですね。で、どっちが速いのよっていうのははっきりわかりますよ。さあ、それでは改めましてご紹介しましょう。第2試合。Once again, チームレッド BMAX レーシング from チー Team ム Red, 松下信治。Nobuharu Matsushita, and Team Blue, Hiroki Otsu on the right side. さあ、それではシグナルが変わりましたらスタートになります。果たしてどっちが最初にポイントを取るか。レッドが4列、5列、オールレッド。ライトアウト、今スタートになりました。お、いいスタートだ、いいスタートだ。オーツがいいぞ。And Otsu is good, Otsu is good, Otsu is faster, Otsu is faster, Otsu faster, Otsu wins! It's Otsu who wins! And it's 20 points for Team Blue and 5 points for Team Red. And now it goes to the pit stop. じゃあビデオ判定もいきましょうかね。もう一瞬ですね。っていうかこれビデオ判定してもなんかもう横に流れていってしまって捉えきれてなかったですが、もうちょっとすいません、フレームの多いカメラで撮ってください。さあそのまま大津選手を先頭にしまして、今度はピットレーン。各チームそれぞれのチームのタイヤ交換、腕の見せ所。ピエールさん、大津選手の車先にドコモチームダネライレーシングピットに戻りました。ここは4本。Starts first, and now it's BMAX. BMAX 若干遅れたんじゃない？ So who was faster? ちょっと遅れたかな。はい、5秒35です。BMAX レーシングチーム松下の前で5秒35でございます。5秒35。そして大津選手のタイム 5.91 秒でした。5.91 seconds, which means BMAX Matsushita wins the pit stop battle. So the pit stop points will go to the top 3 drivers after everybody has pit stop. So for the straight run, the winner is just by the race. But for the pit stop, it's going to be top 3 from everybody. So we have to wait for the other drivers to finish their pit stops. But first, it's going to be Otsu 20 points and Matsushita 5 points for the straight battle. And now comes the second match, or the third match, should I say. It's Ukyo Sasahara, car number 15 for Team Red. だから結構ゆっくり入ってきた方がいつものレースみたいにいい勢いで入ってくると多分最初がちょっと遅れるので、ダラダラってゆっくり入ってきた方がメカたちはやりやすいかもしれない。そうなのね。So it's Ukyo Sasahara and そのあたりの頂点バトル用のちょっとアジャストがチームごとにできているかどうかというのも、シミュレーションちゃんとできてるチームは速そうだね。確かにね。ルールにね考えてるっていうのは。Sasahara against car number 53, Ren Sato. そうですね。ただ単に速ければいいというわけではなくて、タイムを出すならどっちがいいのというそういうやり方です。さあということで続いては第3試合になります。チームレッドはチーム無限の笹原右京、チームブルーはチーム号の佐藤蓮です。さあ今2台のマシーンがグリッドにつきます。さあそれではご紹介しましょう。 Once again, for Team Red, it's Ukyo Sasahara on your left. And for Team Blue, it's Ren Sato, a Red Bull colored car on your right. And let's wait for the signals. 4 lights on, 5 lights on. Lights out. And it's a good start from Sasahara. Sasahara leads. Sasahara leads. Sasahara wins. It's Sasahara. 20 points for Team Red and 5 points for Team Blue. And now it goes to the pit stop. Fastest pit stop so far is 5.3 seconds. レースだったら2台ぐらいは抜けるかなっていう、それぐらいの。分かりやすい。ああいう反応スピードだったらもうやっぱり動き出したらもう 2,3 台いけちゃうんだ。いけますね。逆に佐藤選手は1台は抜かれるかなぐらい。なるほど、後ろから抜かれちゃうんだ。なるほど。っていうことはいかにこのスーパーフォーミュラもそうですけど、フォーミュラーカーの
この、スタンディングスタートっていうのは本当にこのスタートが重要かっていうのは分かりますよね。はい。さあピエールさん、さあ原右京選手のチーム無限のピット前です。先にこちらピット前でございます。Ukyo Sasahara first, タイムスタート。そしてタイヤが and Ren Sato comes in そして too. 佐藤選手も今ピットに戻ってき So ま the した。 fastest so far is 5.3 seconds. タイム 5.53 です。さあチーム5はどうか。 5.53 seconds for Ukyo Sasahara. チームの佐藤選手、遅れましたが。タイムが And Ren 8 Sato 秒22少しとなっています。 8.22 seconds. That was a long pit stop for Ren Sato. チーム5はちょっと厳しい戦いになっちゃいましたね。笹原選手のチーム無限が5秒53、はい、そして佐藤蓮選手のチーム5が8秒22とちょっとここは悔しい結果になってしまいました。いやでもやっぱり本当にメカニックの皆さんってすごくいつも準備して、 Fastest so far is めちゃめちゃトレーニングしてるじゃないですか、伊沢さん。 Matsushita, followed by Sasahara with 5.53 そうです seconds. ね、実際にやってみると本当難しいんですよね。ちょっとナットを締めるガンが曲がると噛んじゃったりとか。だから本当に車に対して垂直 Now 水 we're 平 moving on to the next battle. Battle number 4. We have 5 battles all together. そ It's のガンってあ battle れです number よね。 4. ピュンピュンって皆 It's さん音が Nire 聞こえると思いますけども、ピ Fukuzumi ストルみたいな Tadasuke Makino. すごい高圧縮の Former ね Formula 空気 2 で drivers. 回る This is car number 5. やっぱりそのあ Tadasuke たり Makino. はドライバーとメカの息も合わないとっていうことなんですか。もちろんドライバーが止まる位置が And car number 10センチぐらいずれ 12 is る Nire ともう Fukuzumi. タイヤを最初置いてある状態なので Team Red. 入れる側は少しずらさなきゃいけなくなってるので、なるべくぴったり決められた位置に止めるっていうのはすごく大事です。そこにピタッと止められるドライバーの技量もやっぱりピットストップタイムの短縮にはつながるわけですね。センチ単位ですよ。止められます。今ここにご来場の皆様で1センチ単位でピタッと車止められる。一回ブレーキをちゃんと止まれるか選手権とか皆さん一回ご家族でやられてもいいかもしれないですね。広いところで広いところでやっていただいて、はいはい、パイロンかなんか置いて。どこまでパイロンから離れてるか近づいてるかとかね、改めてトップドライバーの力というのをね感じていただけるんじゃないかと思います。さあ準備が整ってまいりました第4試合。それでは選手紹介しますよ。第4試合、それではスタートしていきます。まずはインコースチームレッド、カーナンバー12、スリーボンドドラゴンコルセ福住二礼選手、アウトコースチームブルー、カーナンバー5ドコモティームダンデライアンレーシング牧野忠介選手。さあそれではシグナルが変わりましたらレーススタートです。 And the lights goes on. ドキドキするな。さあオールレッドライトアウト今スタートだ。 Oh, it's a clean start. Side by side, side by side. It's Nire better. Nire is faster. Nire is faster. It's Nire. No, it's Makino. It's Tadasuke Makino. Tadasuke Makino wins. So another 20 points for Team Blue. 最初並んでましたよね、しばらくね。ほんのちょっと最初の反応が牧野選手の方が良さそうで、その分でって感じです。Tadasuke Makino, Team Blue wins 20 あれでも points. シフトアップをしていくタイミングっていうのはなんか基準になるものってあるんですか？シフトアップは基本的にステアリングについている LED を見ながらやるので、基本的に同じようなタイミングには皆さんなるとは思います。あとはチームによって入れてるギアレシオが違うので、それで多少ずれたりはします。さあそれではピットストップチャレンジに入っていきますよ。はいはい。牧野選手がドコモチームダンデライアンレーシングに先にピットに戻ってきました。はい、お願いします。ジャッキアップタイヤ交換スタートしていきます。さあそして福住選手のスリーボンドドラゴンコルセもただいまピットインです。自分で買いに行きましたか？そんなことってあるんですか？自分で変えた、自分で変えた。牧野が自分で変えている。自ら変える。牧野が自分で変えようとしてなかなかタイヤがはまらない。牧野がガンを持ち替えた。さあそしてヘルメットをかぶったまんまナットを締めて手を上げた。He did it by himself. Tadasuke Makino. 4 4.99 seconds for Nire Fukuzumi. 右フロントのタイヤ交換にちょっと手こずったようで23秒28秒でした。28秒。 And Docomo Dandelion took a little bit longer with the right front tire, and it was 28 seconds. 28 seconds. ラリーに出られますよ、多分。車降りてすぐタイヤ交換してまたね、
Getting out of the car and changing tire was an amazing job. Makino did. 笹川さん来ましたね。 It's 4 seconds. 4秒台突入で 4.99 seconds for 素晴らしい Nirefukuzumi. トップ浮上でし The た。 current top. And the next match will be the last 自ら match. ですね、タイヤ交換に行きましたけど、やっぱドライバーやってましたけど、やっぱ難しそうでしたね、やっぱね、伊沢さんね。そうですね、ただちょっと面白いんで、来年はこれやるなら、みんな自分で変えるっていうのはありかな。 So, starting first is car number 1, Tomoki Nojiri from Team Mugen. アドバイスね。はい。来年は Consecutive ドライ years バーが of どれか champion. 一本は変えると。いうこ This とで is the onboard of 一 Nojiri. 番近いのはフロントの右ですかね。そうですね。リアは結構難しいんで。そうですね。タイヤサイズもでかいですからね。いやでも面白いバトルでしたね。はい。さすがやっぱり関西系の牧野選手はなんかどっかで笑い取らないと気が済まないって感じですね。 Against Nojiri will be Naoki Yamamoto, なかなか former ちょっと味 champion のあるド from ライバー対決です TCS よ。 Nakajima 第5試合 Racing. 野尻智樹 VS 山本直樹。僕の中でやっぱ今スーパーフォーミュラー出てて一番スタートうまいのは山本選手かなと思ってるんですけど、これなんで今こんなゆっくり走ってるのか、これがあえて作戦なのか、車が調子悪いのか。ここへ来てですか？これもしかしたらわざと野尻選手をあそこで待たしてメンタル的にやってるとしたら作詞ですね。なるほど。そして野尻選手が早々に車をつけてタイヤの温度が徐々に下がっていくのを見越している。でやりすぎて自分で失敗するパターンもあるかなとは思ってます。さあ山本直樹が今ゆっくりとまだバックストレートを走っております。野尻選手はすでにスターティンググリッドについているんですが。これはトラブルなのか？いや、ちょっとピットの雰囲気からするとそんな感じに見えないんで、やってるかな。おいおいおい、相手のっていうか何かこう黒い山本直樹が現れてきたのかもわかりません。さあ、これがまさに勝負というところでしょうか。1対1、負けるわけにいかない山本直樹がピットに入った。 And he's going into the pit, so it's a problem with the car. Oh my god, it's a problem with the car, Naoki Yamamoto. That means じゃあ野尻選手スタートお手本見せてもらいましょう。はい、じゃあ野尻選手には一人でスタートして、一人で。So Nojiri has to do his battle alone. No competition. ピットストップだけはやるのかな。ピットストップだけはやるみたい。やらない。止めた。やらない。はい。Oh, car stops. No pit stop. 野尻さん、すみません。サービスで一本お願いします。野尻智樹選手。So Nojiri will do. スカーナンバー1ティーム無限野尻智樹選手。It alone. チャンピオンがThe team is waiting at the pit. 独り占めということでうまいこと言いますね。Tomoki Nojiri from Team Red. So Team Red will get 20 points. オールレッドライトアウト今スタートになりました。若干タイヤは冷えてると思いますが、かなりホイールスピンはやっぱりしてしまった。Doing a slow lap. 野尻智選手今ゆっくりこれトラブってます。トラブってる。これトラブってます。はい。マジか。ドーナツを始めるとドーナツなんと。Oh, it's donut spin. 集まってくれたファンの皆さんへドーナツしてくれましたよ。Nice surprise by Tomoki Nojiri. バーレーンかと思っちゃいましたね今。なるほど。チャンピオンならではのパフォーマンスということで。Special performance by the champion, Formula champion of this year and last year. ありがとうございます。さすが伊沢選手。さあ、じゃあチーム無限チャンピオンのね、And now it's time for the ちょっとここで最速タイム今 4.99。4秒 The team did a good pit stop with Ukyo Sasahara, 5.53 seconds it was. And Team Mugen will do their second pit stop with Nojiri. And the time is 5.10. So close, but couldn't manage to get onto the top. So the winner is Nirefukuzumi with 4.99 seconds. That's 20 points. The Team Red. 3ボンドドラゴコルセがこれまでのスーパーフォーミュラの中では初めての何かしらのこう勝利じゃないですか。ドラゴコルセですね。And the second fastest was
Tomoki Nojiri for Team Red again. So another 15 points. And the third would be Nobuharu Matsushita, I think, with 5.35 points. That 5.35 seconds, that means it's 1, 2, 3 for Team Red. So Team Red will win all the points from the pit stop. はい、ピットストップですけれども、1位に輝きましたのは、福住選手のスリーボンドドラゴンコルセン4秒99。そして2番手タイムを出しましたのが野尻選手、チーム無限5秒10。そして3番手に入りましたのが松下選手の BMAX レーシングで5秒15 points for Red, and then comes Nobuharu Matsushita with 5.35 points. Seconds, that's another 10 points for Team Red. So they collect all 45 points from the pit stop. スーパーフォーミュラ、伊沢さん、シングルシーターのフォーミュラーカーですから、本当にドライバーがプライドをかけて、そして意地の張り合い、レースでも本当に抜きつ抜かれつっていうのをレースでも最近こう繰り返し見てますけども、ドライバーが熱くなれるレースですよね。Wow, so that was a wonderful battle between all of the Super Formula drivers. So the first battle, Otsu won against Matsushita, so Team Blue got 20 points, and then it was Sasahara against Sato, and Sasahara won. So Team Red will get another 20 points, and then it was Makino against Fukusumi, so it was 20 points for Team Blue, and then Yamamoto and Nojiri won, so another 20 points for Team Red. So that was 2 wins for Team Red and 2 wins for Team Blue. So they tied at the time attack, and also at the pit stop. It was, as you see, 1, 2, 3, all Team Red. A wonderful battle between the two teams, Team Red and Team Blue. さあ、ホンダレーシングサンクスデー2022午後の後半のイベントをお届けをしております。来場者の皆さん、そしてご視聴いただいている皆さん、この後もね、まだまだ楽しいイベントをたくさん用意していますので、楽しんでいただきたいと思います。で、この後ですが、この後は特設ダート会場、さらには、オーバル特設トライアルコース、そして、ロードコースにてモーターサイクル混合バトルを行っていきます。それぞれのカテゴリーのライダー同士の熱い熱い戦いバトル、ぜひ楽しんでください。ぜひ皆さん、この特設ダート会場、あとはオーバル特設トライアルコース、そしてロードコースに足を運んでくださいね。そしてここでモーターサイクル混合バトルの出場選手、出場ライダーをご紹介していきましょう。まずはチームレッドです。チームレッドは大城海之介選手、リッキー・ブラベック選手、ガブリエル・マルセリ選手、宇治川誠也選手、ソムキャット・チャントラ選手、水野亮選手、高橋匠選手、マルク・マルケス選手となっています。チームブルーです。チームブルーはエイドリアン・ファンベブレン選手、大倉優輝選手、ティム・ガイザー選手、小川智之選手、トニー・ボー選手、小倉愛選手、チャビ・ビエルゲ選手、マイク・ディメリオ選手、そして長島哲太選手となっております。
でこちらの方もファンブースト皆さんからの投票お待ちしております。この後10分間程度ね、ツイッターのホンダモータースポーツライブにて、レッドチームかブルーチームかどちらが勝つか皆さんの投票お待ちしております。ファンブーストに参加して一緒にねこの後のイベント楽しんでいきましょう。モーターサイクル混合バトル Now it is time for the mixed motorcycle battles. From now on, motorcycle riders from road racing, motocross, and trial will compete as teams across categories. There are two teams, the Team Red and Team Blue, and divided into two teams. And for this time, we have the special guest from FIM Grand Prix World Championship Moto3 Honda Team Asia rider. Ladies and gentlemen, please welcome with a big round of applause, Mr. Mario Ashi. Welcome, welcome. Hi. There is a camera over there. Thank you so much. So are you having fun this event in this weekend? Yeah, I'm having fun even though I could not ride. Very unfortunately, but it's okay. I have an experience. It's my first time game in Honda Thanks Day, so it's nice. Is there any machines or riders or drivers you want to meet or you want to ride? I wanted to ride with every rider from Honda, I mean, but I'm quite curious with the Formula 1 driver. So Really? Finally, I see them. Really? Yeah. Did you get a picture or autograph Not for yet. the? Not Not yet. yet. They are busy with
his own schedule, so it's difficult. Yeah, you're right. Thank you so much. Okay, from now on, I'm gonna introduce the rule for the mixed motorcycle battle. The team will be consisted by off-road races and road races, and motocross riders and rally riders will be tied by riders of each team on special dirt course. Okay. A trial will be held on a special sector in front of the victory ring. The first team to reach the finish line first will win. For road riders, the west section of the road course will be used. Each rider will do 2 laps each motorcycle, so parking by facing the first corner. After the pit stop, motorcycle will stop at the designated position in each team's area. After stopping, the rider gets off the motorcycle and hands the armband to the next rider. After receiving the armband, the next rider will move out. Now, motocross race is just starting. Okay. Mario, have you ever tried off-road motorcycle? Yeah. Ever? Yeah. Yeah? Honestly, I start my racing journey with motocross, so Really? yeah. So Wow. The motocross is your first career. my first career is I was racing motocross through, and it started from 2010, I guess. Yeah, 2010 until 2012 or early in 13, I guess. Yeah. Really? If Wow. I'm not wrong. Why did you switch to the road racer? Because I had injury in my legs, in my femur. So I decided to stop 1 year and think about for my future, and finally we decide to move in road racing. I see. To be honest, which do you prefer, off-road or on-road? I prefer road, honestly, but motocross is nice sometimes for having fun. Yeah. Yeah. But road racing is more nice. Yeah. It's kind of rough, you know. Yes, yes. You got a lot of injury, Yeah. looking I think both category have the same risk level. So, yeah. Each category have their own risk level, so I think it's more or less the same. As you say, many road racers are using off-road training. Yeah, it's true. What's the point? Why do they do that? What I take for myself is maybe it's for mainly physically. The motocross bike was quite tough for road racing rider because they are not get used to it to ride. So for physically it's good for road racing rider. Yeah. I see. So talking about the physical thing, you know, the off-road races and road races are very quite different. You know, you have to be lighter, you know, for the road race. Yeah, it's true. Yeah. You know, the off-road riders must be very strong. Yeah. A lot of muscles. Muscle, yeah. Maybe because in motocross we don't need to gain speed. I see. This is the main difference. If you are strong, you can be fast anyway. Yeah. In road racing, every second is really affected for the lap time. So this is the point. I feel quite fear, you know, when the off-road riders are jumping with the big table. I think we are think the same. I think they are think the same For the road road racing. They are scared to carry the speed in the middle of the corner that fast. And we are scared to see them jumping. So more or less the same. This year for this Honda Racing Thanks Day, we had the world champion Team Geyser. Did you see his riding?
this afternoon. Maybe. Really? After this? Yeah, after this. So I see. I see him personally, but riding not yet. So me and my teammate was super excited to see. Really? To see them riding motocross. More than Max Verstappen. Yeah. I see. Talking about your teammates, Yes. Ai Ogura Yes. is your teammate, right? So how is he? Everyone was nice. Chandra, Ogura, Tayo. We are living together in Barcelona, and yeah, we spend most of our time during the year together. Because we stay all the season in Barcelona in one flat together. Really? Yeah. You share the Yeah, flat? it was really nice. We having fun. We enjoy. We train motocross together. Sometimes cycling, going to the gym, lunch, dinner. Yeah, it was nice to spend the time with them. Honestly, I really enjoy. You don't have fight between team members or the colleagues? Not yet, maybe. I don't know. We will see. We have a good relationship anyway. Really? So it's nice because we are far from our home, our country. If we have this kind of relationship, it will be very nice. How about Barcelona? Barcelona is quite busy city. I mean, we like to go walking around sometimes, but in the same time, we think that we need a little bit calm places, calm area, because Barcelona is too busy for us. Too busy, too noisy. It was beautiful, busy, too many people, traffic, etc. So it's good, but sometimes we need silent area. How about this riding on the motocross? I'm quite amazed with off-road rider. How I don't know how he can go fast every lap consistently. In 30 minutes, because I've been riding motocross 20 minutes each thing. It was really tough. And we are not so fast. And I see all the rider riding 30 minutes with, I don't know, with crazy speed they carry. Yeah, we are messed with them. They are very good. Oh, your hero is coming. Yeah, Team Geyser. The Team Geyser. We like to watch motocross every time in our apartment. Oh, really? Yeah. Wow. We play more motocross than MotoGP video game. Really? Yeah. Maybe Mr. Aoyama will be amazed by that. Wow. How fast he is. I wanted to see live. 注目はフープス、コバからポコポコが続いていくフープス、速い速いフープス相当な速さでやってき This た。 speed. Yeah, That was it's incredible. トップ Yeah. ライダーたちも驚きのそのスピード。さあ最後にこのビッグジャンプを斜めに決めていった。 Wow. そのタイムは41秒。 One of my dreams is doing whip in the air. 41 seconds. The best lap is coming. いやー、素晴らしい走りを見せてくれました。さあ、というわけでですね、見事 What's the point? What's the point of a Team Geyser? You know, what is the great thing about this World Championship? I don't know. I think he's quite his speed as well, but his talent level I think is really high. Because
he hold 5-time world championship in MXGP. And it's not easy against the other manufacturer, but he did well ナイス MC ありがとうございました。ということでね、和田哲平さんの熱い実況とともにティムガイザー選手異次元のちょっと走りを見させてもらいましたよ。さあ続いてはトライアル部門に行ってみたいと思います。出場選手の紹介を行います。Wow. Super Plus. I bought MXGP video game, but they don't really like it because it's difficult to control. We want more difficult than the motorcycle. Simplest thing that we can play. Now the trial bikes are coming. Yeah. Also, this guy are really talented. We're talking about the Tony Ball. Yeah, Tony Ball. I don't know how he can manage the bike in the air, in the road going up to the hill. Have you ever tried this bike? Not yet. Not yet, Not you yet. say? Not yet. So maybe in the near future. I would like to. But some road racers are doing this. Yeah, in the mountain, in the forest, but I'm not. Well, anyway, talking about your season in this 2022, how was your first season in Moto 3? It was really tough, but in the same time, I'm having fun too. I mean, we achieved some great moments in some races. Front row, score some points. Racing with the fastest rider from around the world. It was really rare experience for me. And it was a tough year, but I'm happy that I knew I will continue in the same category for next season. Honestly, I'm really excited to start the season already. Even now it's time to, break, in the break. But I was thinking already that I cannot wait to start. And yeah, that's it. I will prepare myself better. Can you have some Christmas song or New Year's song? Sorry? Can have some holiday for in this I will have season? some time holiday. Yeah, I will have the time to spend some time with my family because the season will start later than last year. So I have more time to spend in the home. Yeah, because you're always in Barcelona, right? Yeah, we spend most of my time in Barcelona. Yeah. You're originally from Indonesia. I'm from Indonesia, in Magetan City. It's East Java. Java. Yeah. In the east side. So, yeah. Why did you become a motorcycle rider? It started from my father. He was a racer before as well, motocross. Really? Yeah. So you started from a motocross? Yeah, that's why I started from the motocross. So in a very young age you started your career. I was crying if my bike down or broke one day, need to repair, and I was crying that I could not riding when I was kid. Really? But you see now you're a Grand Prix rider, so your parents must be so crazy about that. They are. And there are a lot of Grand Prix fans in Indonesia, right? It's huge. Motorsport. スピード対決もありましたんで、ちょっといつもとなんかライダーのテンション違いましたよね。いやでもやっぱり世界選手権を戦っているホンダチーム。両方ともライダーが勝ちまして、さすがの強さを見せて Can you walk in the city? You know, the many clouds are coming to you and you cannot walk or something Honestly, like that. Nobody recognized me. Really? Yeah, I mean,
I can do whatever I want. Really? トライアルのセクション、それぞれですね、 At this 戦っても At ら the いましたけれ moment, ども、さあいよいよここからはですね、ロードの対決といきたいと思いますよ。 I was さあ aiming 解説のお二人もちょっとお待たせしておりましたけれども、ここから参加してください Next ね。 year, よろしくお願いします。よろしくお願いします。で、名古屋選手も全然喋ってなかったもんね。 Yes. 何も喋ってない。 Other races coming onto the racing track. バトンタッチ対決となっておりまして、第一走者がグリ And ッド for に the つきますと、 Japanese シグナル broadcasting スタートで version, ロー the ドコース Takanakagami 2周 is ス the トレート1回通過する commentator. 計算ですね。そしてピットに入って、赤チーム、青チームそれぞれでチームの規定エリア内にマシンを止めて、 How is your 仮設ピットになりますが、 How did you そこ feel? からですね、 The 1 riding コーナーに向かっ feel. てスタンバイしている I- 車両に向かってですね、 Each 停車 race したライダーが次のライダーにワンショーを渡しに行って It's getting better. ワンショーを受け取ってはめたら、次のライダーが出ていくということにリレーをしていくという Great ことに feeling な in ります each ね。 races. So さあということでまずはサイティングラップ If I'm にこれから getting 入っ fast, ていくの they're が getting 第一走者が TM レッド FIM ロードレース世 I 界 need 選 to 手 be 権モト fast 2 since ゼ the ッケン beginning 35番の Yeah. 出光ホンダティームアジアのソムキアット・チャントラマシンはカレックス for each そして to チ get ームブルーは closer to FIM ロード them. レース世界選手権モト But my feeling 279 in 番 the 出 bike 光ホンダ was ティームアジアは not really 小 bad. 倉愛マシンカレックス But not 小倉愛はここ There's some MotoGP space to の日本 improve. グランプリでね優勝を飾りましたからまさに凱 But you 旋 know, for the first year, there are a lot of things to learn. Yeah. That every racing track is Yeah. the first experience for you. Yeah. And the machines, Yeah. teams, the そうです rivals. 僕も参加したかったんですけどちょっと How about 安全を other Grand Prix riders? 今 Do you 回こっ have ち側に any ちょっとエキサイトしそうですよね feeling こ of れね difference, そうで you すね know, between the 本気になっ last ちゃうんで years? You was in junior まあでもこの時期でね championship なかなか last 時間 year, が Yeah, かけてね Spanish こう右 championship. 回り Yeah. 右回りだけだと Junior ちょっとね championship. タイヤの温まりもあれですし In さあ Spanish ちょっと難しい championship, we 戦 have いには more なると思い session. ますが I mean, さ we て start 出光のこのカラーリン we グのマ start シンモト from 2ですけれども Wednesday まあモト free 2 practice. はどうなんでしょうね We この have 辺 plenty り of time to まあ improve この during 2 this 台 day ともに in 同 practice じ session. 実力って言っていいのかな It これは makes ね it makes me さあ easier to チャントラが今 to adapt more やっ with て the ます bike ね with the speed. I see. But in Grand ちょっ Prix, と互いに牽 they 制す start るような、 Friday. そんな心理戦もありますが、スタート前。 And we have さあ果た only して three or we have どうい only う three これから practice and 戦いになるんでしょうか Very レッド limited フラッグマンはいなくなり very ました limited time and いよいよスタートになり the ま Grand す Prix rider was シグナルに usually 注目 was already fast since the さあ previous シグナルレ one. ッドから It ラ makes イ me トアウト今スタートになりました difficult. Sometimes さ I あ will どうだ start まずは adapting slower. 小倉愛が前に出た Yeah, か it's 小倉愛が difficult. 前に出た35番のチャントラはちょっと後ろに引かざるを得ないか coming. いいスタートでしたね中上さんいいスタートでしたよね愛選手 I ね feel ま I あ綺麗 can になんか出だしは同じぐらいでしたけどね、 I can be more 速度 faster ちょっと愛の方がうま earlier く加速できてたかなって than いやでも久しぶりに than モト2の usual. サウンドいいな It takes time, but さあそして西コース I 2周ですから try ストレート1本通 myself. りますショートカットのところ Now we see on the racing さあチャントラが狙ってるぞ Songkiat さあ立ち上がり最終コーナーからビクトリーコーナーから What kind of person is he? バトルをするというよりもファンサービスに努めております People saw them. So, example like I, 皆さん拍手喝采よろしくお願いいたし people ます sees that he's quiet, すい cold. ません僕はあんまり From the expression, we can see very well that he's 難しいんじゃないですか serious guy, そんなことないの straight guy. そうでもないですね さすが世界の中トレーニングとかでも Oh, い you ろいろなんか I think he's the most funniest Japanese rider that I've ever met. Really? まあ自分のいつも乗ってるポジションよりああいうポジションがかなり高くなりますから Some ね cat as well. いやーでもこういうイベントならではで It's really 笹川さんびっくりしたでしょ Funny ね guy. Funny guy. 見せつつバトルもしつつということで、 We have a good さあ relationship. 来ました Very good. トラが前に変わりまして More or less our country have the はいエ same ミリちゃん culture. 先にチームレッドがピットインしま Really? し It's た。 easy さあ to チャントラが adapt 今マシン止めた to ね each こ other. こで降りて走 So, って次の did ラ you イダー know に him ワンショーを巻きます。 at the first time? 早かったね Maybe years ago. Not many years ago, we, さあチー when I ムブ was ルー racing 小倉愛選手からシャビ Spanish ミエルゲ Championship 選手に and yeah, 今ワ
Japanese championship. We know each other, but ソムキャットチャントラ選手から水 never 野亮 met. 選 I 手へ mean, just はい to ほ say ぼ hello. 差がない形で両者 What が I 交 see 戦 is, yeah, い they や both ー are ここもスーパー quiet バイクのマシンですからね guy. Typically, is quiet guy. 直江選手も But これ結構今 after タイヤオーバー after a season that いきなり I さあ spent 全 my 開 time でどう with ぞって言われて them, も困りますよねやっぱね CBR もね そうですね、気温も little 低い bit I んで know his 結構 personality 怖いと is 思うんですけ he's ど、 very nice guy.
sometimes even in the what I like about them is they have many pressure during the race. Not like the other rider, kind of stressful. You can see from the way they act. They both are quite calm and fast in the track. So These guys are gentlemen. this guy, yeah, I mean, I'm amazed with his personality during the race week as well. So. That's great. That's good to hear. Do you have any hero in Grand Prix? Oh, in your childhood? I took both of them as a hero for me. Yeah. Wow. Because they ride very well, especially when I saw them in the podium together. It gives me extra motivation for myself. I see. So honestly, yeah, I take both of them as my hero. Yeah, because we are coming in the same journey from Asian Cup, and they show us that Asian rider can be fast. Yeah. They became a world famous. Yeah, Asian from riders. Asian Cup, we start in the same category of Johnny. Yeah, as you said, the Honda Team Asia was launched by Honda in 2013 as part of its efforts to discover and develop Asian riders who can compete in the world stage. The team competed in a Moto2 class as first Idemitsu Honda Team Asia, and it's the first year included Yuki Takahashi and Takaaki Nakagami, who is currently competing in the MotoGP cars, as you say. So, your goal or your dream is to become a MotoGP rider, right? Yep. It's my dream. But the MotoGP machine, people said that's so monster, machine. Monster machine. They have the bike have lightest weight than Moto2. So yeah, it's monster. True. People can call the bike as a monster. It's correct. Have you ever, ride at the MotoGP Plus 5 or Moto2 bike? Not yet. Not yet? Not yet. Yeah. Even the 600, I just try only once. Once or twice in my lifetime. Oh, yes, of course, you are 17 years old. I'm 18 years old. 18 years old. 18, just 18 years old. So. And I spend most of my racing career in Moto3. I see. Do you have the road, the road license for the motorcycle? Just the passenger? Yes, in the street. I have both license for driving and riding. Really? Yeah. I just got it this year. Oh, really? Yeah. Congratulations! This year I just turned 18, so I just. Yeah, you got the license. Yeah. So, do you have your own automobile or? Family car. Oh, family really? Wow. Not my own car, not yet. Of course. I spend more my money in motorbike than car. Do you have your private? I have one Sia after 50, brand new. So
Wow. After I bought this, I'm not interested at all. More than enough. Yeah, I can ride every day with my own bike. It's a piece of dream for me. Yeah. That's good for you. Maybe when you become a champion of a MotoGP or something, the Honda will present you the NSX. I hope. そのまま今なんか I hope 俺 so. 完全に見逃したなんかもう一周チェッカーもうすぐチェッカー振られるんだったんだ。2周あるかと思ったんですが、そう2周あるかと思ったらもう戻ってきちゃいましたね。もう1周前でということだったんですかね。そういうことでしたね。はい。ということですいません。もうだらっとしちゃってすいませんけれども、マルク・マルケス選手が先頭でフィニッシュしたと思われます。また後ほどまたどっちが勝ったか整理してお伝えしたいと思いますけれども。Okay, so でもね、本当に what's your expectation for the next season or My expectation for next season, I テストでもいいから乗りたいよね。I want to be more この間 consistent, RC223VS って fighting いう for のに for ま the たがってエン points, ジンだけ僕かけさせてもらったんですけど VS でもとんでもないですもんね。なんかエンジンかかった瞬間ね。 gaining point as much as I can. そうか。さあということでここまでですねちょっとお付き合いをいただきましたけれども、中 To 上 be 選手いか stronger がだ since った the でしょうか。 beginning この was 混合バトル。 my target, はい、 and いろいろモ I ト can クロ reach ス out から the いろいろ gap トライアル easily 見ることができ during た the の week. で、なんかすごい So 新鮮でしたね。まあ最後自分の first, バイクが鉄、まあ今回 I want 代わりに乗って to, くれ I て、 mean, I want to 変な grow 感じでした myself けど during the 楽しか winter. ったです。そうですね。はい、ありがとうございます。 Then そ we して see 名 the 古屋天 results. 選手いかがでしょうか。 I don't はい take any そうですね pressure, no やっぱ stress, いろんなカ and テゴリーに出てるホンダならでは having のこういうイベントだと思うので、ま work た hard 新しい with 形 having で fun, and the result こうやってレース will を will 楽し come. めてすごい、まあ僕も走りたかったですけ How ど、 many 見ていてとて podium も興奮しま will し you た。 get? まあいろんなカテゴリーでみんな一戦刺激をし合ってね、みんなで高め合って。 Podium will be tough, but nothing is possible. I dream about it, so Yeah, of course. 混合バトル、まさに今名古屋選手の話ありましたけ I ど、 would like ホンダならではの to カテゴリ get ー違いのね、いろいろなねバトルでしたよね。ありがとうございました。 at least はい、 to 実況 feel はここまで feel PL 北川と the 笹川博明でした。そして解説は podium 中 for 上 next 隆選手、 season. 名古屋哲平選手のお二人でした。お二方ありがとうございました。ありがとうござい I dream ま about し it. た。 At least you will Yeah, get some yeah, points. Yeah, yeah, Mm. for sure. Yeah. Yeah. Okay, thank you so much. This time I have in the broadcasting studio Mr. Mario Aji from Moto3. Thank you so much for joining us. No problem. You're Thank welcome. you. Thank you, everyone. Okay, the next up is the Super GT Stock Car Mixed Race. So please look forward.
スーパー GT 市販車混合レース Super GT Stock Car Mixed Race. Just in a few minutes, we had the Super GT and Stock Car Mixed Race will be held on the road course. ピットロードにいるエミリでございます。こちらにはですね、それぞれのチーム代表でございます。チームレッド。All right, so let's move on to the special stock car and Super GT race. So Miyuki, it's going to be a race between a Super GT supercars and road cars, right? Road car, right? Yes. Let me explain about the Super GT Stock Car Mixed Race. And this is a team battle in which each team used 5 Super GT cars and 5 stock cars. The Super GT car is, of course, the NSX GT, and 2022 Civic Type R and N1 will be used as the stock cars. N1. N1. So Super GT car will drive alongside an N1. You're right, Sasha. Wow, how crazy is that? Yes, this is the point of the race. The Super GT car will be the last, but the rest will be decided in discussion with your team, with the teammates. In other words, there is a possibility for Super GT car and the N1 in a battle, as you say. ここで順番も発表させてもらいます。はい、お願いします。F1 見てる限り、角田はスタートが下手ですけど、スタートは角田でいきたいと思います。So, Makino is already revealing his driver lineup. The first rider will be Tsunoda, and then change to Yamamoto. はい、皆さんしっかり指示通り走るようにお願いします。And follow my lead and also follow my instructions, says Makino. Because he's the team captain now. はい、わかりました。ありがとうございます。 So it's Nirei Fukuzumi and Tadasuke Makino. They're going to be the leaders of both Team Red and Team Blue. 読んで字のごとくスーパー GT の車両、それから市販車の車両、各チーム5台を用意してのチームバトルになりますけれども、順番はそれぞれですね、先ほど紹介いただいた通りの順番のチーム、レッドの方はね、ちょっとね、説明がなかったようなんですけど、お楽しみと言っておりましたが、最後に走るのだけはスーパー GT の車両になります。Super GT cars and 5 stock cars, NSX GT, Civic Type R, N1 on his2022年のシビックタイプ R FL5 型、それから N1 Civic Type オ R, ーナーズカッ N1 プ on の his 車両ということで決まっています。 Have you ever seen anyone on his cup? 同時走行が2回でフルコースを走行するんですけれども、アンカーの GT500 だけは2周することになります。それ以外 Comparing to Super GT cars. Yeah, now on a racing course, racing track, and you will see this NSX GT car, the Super GT car. So this is a Civic Type R. And followed by Super GT car, ARTA NSX. So it's going to be like one lap for each car, but the final the final driver will do 2 laps. And this is, Yuki Tsunoda driving NSX. No, this is Civic Type R. So he's driving a Civic Type R. Enjoying.
F1 ドライバーってすげえんだやっぱり。How was the impression? You know, I saw you or with the Max Verstappen in Well, this it didn't drive car. fast, so it was only like 30k. 第一走者はどう So や it ら was ARTA smooth. NFT Actually, 野尻智樹選手が I was 左に握っているよう expecting です more ね。 action to going on, but it didn't happen. So, well, I should have done a lap with Yuki maybe Really? to be enjoyed, to be attracted. 角田選手なんかカメラマンみたいな Waving 手 a 振っていて hand, 余裕です Yuki ね。 to the camera. Now it's going to be a right turn, 90 degrees, and followed by an ARTA NSX GT. Wow. いやこれはちょっと面白いよ。まあレース仕様の車が当然速いわけで。 So it's going to be a, you know, the condition will be equal. So they're going to use the same amount of cars. Yeah. But ドライバーに渡せるかどうか。角田選手はどうした芝生を走ってなんか戻ってくるが角田選手 But it really 何か忘れ depends 物でもしたん on ですか携帯電話でも忘れましたか角田選手 which どうさ car れ they're ま going し to た use. So 角田選手どうしました角田選手がピットに戻ってしまいました What's going on with- 今スタッフがすいません角田選手タイムスケジュールが押してるんです Oh, 申し訳ありませ I んが think 大 Yuki 人 missed. の事情があるので And ス he- ターティンググリッドについてくだ He さい didn't know that he has to go to the grid, and 今説明を受けて Oh my 角田選手 goodness. so he came into the pit. So he will go out from the pit. すい Oh. ませんすいませんT ボーンクラッシュだけ A はや little めて bit く of だ a さい shortcut 自 for 由だ Yuki Tsunoda. 自由な男角田裕樹です本当にもうSNS で見てる角田選手そのままのですね。まんまですねあびっくりしたもう。 So it's going to be a race start はい between さあ Civic それでは Type R よくわかって and な a いドライバーが心 Super 配ですが GT スタートしてまいりましょう NSX スーパー GT 市 car. 販車混合レースまずは Well, 第一 let's 走 see how 者 fast Yeah. Tsunoda can drive against Nojiri. Team Red will start with an NSX Super GT car, and Team Blue will start with Civic Type R road car with Yuki Tsunoda, the Formula 1 driver. Wow. 2 lights, 3, 4, 5 lights. Lights out and on the way we go. It's a good start from Tsunoda. Wow. Not bad, but Not that bad. Nojiri. 来ました当たり前ですがすごい Tsunoda trying all his best to follow a Super GT car. 角田裕樹のボードおちょっと表情が See 変 his わった And look at his face. He's now serious. He was smiling a lot before, and now he's really serious to follow a Super GT car. But it's impossible to follow. But he's doing all his best. It's okay. サイドブレーキは引けないかもしれませんねいやでもなんか楽しそうですね結構チーム Oh, smiling once again. Yeah. Maybe enjoying the drive. さあ走行しているうちに5コーナーを立ち上がった ARTA の GT500 の NSX そして今ようやく角田選手がそれでも5コ But ーナ Team ーに入っ Red てきました must 遠 use 石目 the いっぱい Civic 踏ん Type でいる R2, so it's gonna be somewhere いやでも思っ which たより can 差 be つ a いて cross ないか point も when 結構いってますよ Team Blue ね is using Super GT cars. 野 So 尻選手に let's 食らいつき see. ながら角田裕樹シビックタイプ R 前へ前へと進めていきますこれ絶対ね今チームレッドの野尻選手の方が優勢だと思ってるかもしれませんけどこの後チ Nojiri ー is ムレ coming ッ back. ドの方もね Yeah, シビッ he クとそれから N1 オーナーズカップの車も走らなきゃいけないわけですから He is そこで now ねちょうど turning 帳 the 尻が合っちゃうといけないわけでねもうできるだけマージン作っておかないとさあ必死になって走っております必死になって走っております一 So 度 for のレースより Nojiri, 速くない he です has か to カーナン gain バー8 time 番 with this car. ヘアピンの立 Otherwise, ち上がりとか車上 later がってま on, したよ Team いつもより踏 Red んで will, る Team Blue will catch up. さあそしてまもなくシビックがヘアピンいやでも安定してるなこのシビックさあで野尻選手が今ピットに入ってきますはいピットロード入ってきましたさあ速やかな可及的速やかにドライバー交代を行いますが誰になるのかね So Nojiri is coming back. でしたが次は2番目からはお楽しみって言ってましたからね So who will drive the second car, and what kind of a car will it be? Yes. I want to see anyone. ここはどれぐらいの差で戻ってこれるか野尻止まった野尻ピットロードで止まったさあ角田裕樹の姿も見えてきた意外と差はついてない意外に差はついてない野尻選手が今誰に行くのか誰に行くのかあ今ちょっと迷ったよ迷ったあレッドブルいや No, 誰 no Red Bull. It's Red Bull. Okay, they're gonna use another Super GT car, そ and の間に角田裕樹が戻ってくる Tsunoda will. チームを止めたチームブルー角田裕 And 樹 so it's gonna そ be して野尻選手は笹原右京に渡す軽快なステップを刻んで角田 Ukyo 裕樹 Sasahara, and Tsunoda will move on to Oh, an end box. He's very
Motegi first. Oh, N1. So it's an N1. 続きはちょっとこれはいい。うわー、どれぐらいの差になってしまうか。 It's a K car. K car, yes. So it's another fast lap for Team Red, another slow lap for Team Blue. Both Red Bull colored car, but the time difference is so big. It's Ucho Sasahara running the Red Bull car. さあ、先ほどですね、牧野忠介監督が言ってました。笹原右京君が走っております。笹原右京君。 He will gain the big advantage. 5コーナーを回っております。笹原右京君です。いやー、そしてその後にカメラが切り替わって Look at how fast Otsu is. このタイヤの This is shocking. タイヤが細い。 Don't say that. でもね、これね、笹川さん一回乗った方がいいよ、この N1 オーダーズカップ。僕ね、レースこれでやってるんですけど、めちゃくちゃ楽しいの。 Don't forget, Otsu is doing his best with the car. 2ペダルのあなたも乗れます He's not driving slowly. It's the car. モータースポーツできますよ。 He doesn't さあ、そうこうしているうちにこれはもう笹原選手がなんか Doesn't drive so fast. してますね。ヘアピンに入っていって、はい、ダウンヒルストレートに入ったところで今度は N1 の方は5コーナーを立ち上がったぐらいですか。今ちょっとね、チームレッドは余裕をかましているふうに見えますけれども、さっきロフリー選手がね、ドライバー交代するときに迷ってましたね。もっと見えないと追いつかれちゃいますよ、これ。 しかしなんかの中に見えますね、さっきまでのあの真剣な表情の車のバトルから考えると。 I want to go to convenience store with this car. Yeah. 早い。 With the number. 笹原 So 早いです。さ Sasahara あ、次は back 誰か to な。 the こ pit. こはスムーズに今度はバトンを渡していきたいところ。はい、野尻智樹選手、そして笹原右京選手とつないでまいりましたけれども、チームレッドは誰か。あと GT500 はアンカーしか残ってないから市販車になるはずなんですが、市販車の誰になるのか、シビックか N1 か。 So it's gonna be either Civic or N1 because the final car must be a Super GT. 読んでる。 It's gonna be the N1. 一番奥だ。 It's gonna be an 走ってる N1 多いですよ、これ car. ね。笹原選手、ヘルメットをかぶったまま、ははぜいぜい言っております。さあ、今、松下信治選手が待ち受けます N1 オーナーズカップの腕章をつけました。さあ、なんとあの And now it's N1 and N1 at the same time. Car number 17, Team Red N1, and another N1. なんと可愛らしい N1 で今コースインです。そしてチームブルーの N1 大津弘樹、今90度ターン、90度コーナー入っていって間もなく最終。 So now it's time for Team Red to catch up. はい、 They have to 皆 catch さんこれ up すごい頑張ってるんですよ。今のどかな風景に見えますけど、めちゃくちゃ頑張って走ってるんですからね。軽自動車ですから許してあげてください。松下選手はその間に3コーナーに向かっています。 Now car number 64, さあ、こ Otsu の is 後 back. は伊沢くんですか。牧野選手にも監督が言ってました。伊沢くんって言ってましたよね。はい、伊沢拓也くんがこれから乗ることになります。さあ、大津選手からチームメイトの伊沢拓也くんにこれから腕章が渡される。 His teammate. さあ、伊沢くんに今腕章が渡りまして。 It's gonna be さあ、お早い。 and it's fast, so it's time to catch 伊 up. 沢くんが登場です。 Team Blue is, さあ、そして well, the other one is N1, so it's going to be the fastest car on track and the slowest car is on track at the same time. ホワイトラインをカットしている伊沢拓也。普段のレースならペナルティーとなるホワイトラインを大胆にカットしております。いなかったことにしてあげてください。 Still driving Nobuharu イベント Matsushita だから in オ the ー end ル box. OK でいきたいと思います。 Where さあ、 is 松 he 下 now? の He's が at the SG 頑張って縁石を踏んでいます。しかしのどかに見えます。のどかに見えます。これでアクセル全開のはずです。いや、でももっと踏めるんじゃない松下さん。もっと踏めるよ。なんか挙動がもうちょっとね、もっとキュッキュッキュッと回るはずなんだけど、松下選手ずいぶんなんかゆっくり走ってるようにも見えるんだけど。ピエールさんからの厳しい指導も入ってますが。踏んで時速135キロでコーナー回って。縁石いっぱいはね攻めてるんですけどもね。さあ、130R を立ち上がる。来た伊沢君。伊沢君がやってきております。後ろから N1 は今ヘアピン。さあ、そろそろ白いヘッドライトが見えてきますかね。N1 now approaching the V turn, which means the next corner will be the hairpin. So the gap is not so big anymore. リミッターがカットされていない N1 オーナーズカップは135キロで目いっぱい。あ、でもまだ逃げ切れるか。まだ逃げ切れそうだ。 Still on the back stretch. From the back is coming the MSX. なんとかストレート1本分追いつかれずに済んだ。
さあそして軽快にシフトダウンをしていった。伊沢も来た。やばいやばいやばい。追いつく追いつく。 Super GT machine. Safety car is coming. Oh But my it's the pit lane. goodness. No overtaking here. Oh. あとまだ Nobuharu Matsushita did the best, you know. チームレッドが今劣勢に立たされましたね。チームレッドはこの後そうですね、まだシビック残ってますからね。 And Team Red has to go with the Civic, right? Yeah. And Team Blue will go with the Super GT car. Uh-oh. ピットロードに時速135キロでリミッターついてないんだろうね。 That's not good. 松下も走る。松下も走る。いやでも伊沢さんの方が速いですよ。伊沢さん。伊沢君の方が速かった。そして佐藤拓磨君が And it's Takuma Sato driving the NSX GT. さあここでチームブルー逆転。チームブルーが逆転だ。そしてどうした？ Where's the driver? Where's the driver? There's no driver at the Team Red. Where's Tsukakoshi? Oh my God! He's hiding. Oyu was sleeping. Really? Oyu was sleeping What is he at the doing? trunk. Oh my God! But it's a Super GT car. He's now buckling up. What is he doing? だからってもうちょっと余裕かませすぎちょっと。うさぎと壁状態ですけれどもね。He was in And he now, Oyu has to catch up a Super GT car. 1コーナーの立ち上がり、マシンバランスを崩すが、なんとかとヒヤヒヤですね、これ。もういくらどさんこレーサーで雪の上とか氷の上が大好きだからって別にこんなところで滑らなくていいんだから。本当にもうなんだったらもうトランクに入るネタだって滑ってるんだからもう。大井選手早く走るの。So it's one more lap. 早く走ってください。そう、そして。Well, this lap is for Sato Takuma, and the final lap will be Tsukakoshi against NSX-GT でこのモテギを滑走しております。 Naoki Yamamoto. 2 laps with a Super GT car. Yeah. 昨日実は And I'm very surprised, you know, to see the IndyCar champions driving NSX-GT. 運転させてほしいと練習を志願したそんな経緯があります。誰よりも負けたくない男佐藤拓磨。もう日が暮れる寸前まで行きましたからね。さあそして大井選手のオンボード映像が今入ってまいりました。日頃は S2000 を走らせている大湯選手なんですけれどもね、マイカーでは FF のタイプ R もそのお眼鏡にはかなうでしょうか。いやでも拓磨選手の練習好きといったらさあ今回もうまくマシンを乗りこなしたでしょうか。佐藤拓磨ピットロードに入ってまいりました。もうこれチームブルーで決まりだな。 And Team Blue is leading a lot. Now Team Blue is coming back. Takuma Sato finishing his lap and passing his armband to Naoki Yamamoto. It's gonna be the last the Super GT cars. He's running. He doesn't have to run. They're leading a lot. That's the Takuma Sato. That's, What? Oh! What happened? And Nira Fukuzumi. Oh my goodness. Kidnapping. That was almost. That was almost an accident. So Stanley NSX. Oh, and Naoki Yamamoto's waiting. He's waiting. Oh, it's engine stall. Maybe a car trouble. Oh my Is he goodness. waiting or is it a car trouble? Maybe car trouble? なんだったらもう一回ここから仕切り直してガチでやろうかい。なるほどなるほど。山本直樹からの挑戦状なんてありま Final しょうか。 driver for Team Red will be Kodai Tsukakoshi with the Astemo NSX. Oh, you're running. Oh, you're running. Oh, you're running. To the Astemo NSX. 栃木県バトルが勃発いたします。さあスーパー GT アンカーの GT 対決。 And it's Yamamoto. Yamamoto was waiting. So it's a 2-lap battle between Astemo and Stanley. Wow. Yamamoto and Tsukakoshi. Oh, this is the battle. And it's round the outside is Tsukakoshi. So it's a battle on the straight. Tsukakoshi is still leading. Tsukakoshi is still leading. Tsukakoshi is leading to turn 3. It's Tsukakoshi on the inside. It's Tsukakoshi now leading. It's now Team Red leading a race. They're gonna do 2 laps. And turn 5 is a right-hand corner. And it's Yamamoto
Trying to attack from the inside, and it's Yamamoto in front. Now Team Blue is leading. Wow, side by side. And it's after 130 R, it's now the S, and Tsukagoshi again in front. さあ今シーズンはランキングも最後は逆転してスタンレー NSXT がシリーズランキング3位になりましたからね、ホンダ勢ではトップ。そしてちょっとこう西に傾いたこの And the hairpins from the outside, round the outside, Naoki Yamamoto! 湧いてくるようにかっこいいですね。 And side by side on back stretch. They're gonna do one more lap. Side by side battle between Naoki Yamamoto and Kodai Tsukagoshi, and it's Naoki Yamamoto breaking. 今タイヤがちょっとロックアップしたかもわかりませんね。さあもう一周。One more lap to go. アンカーは2周の周回になります。アンカーは2周。 So this will be the final lap. チェッカー。もうここでチェッカー。 It's checker flag, and it's Naoki Yamamoto. So Team Blue wins. Well, I thought you were going to do 2 laps, but it was unfortunately one. Yeah. Well. なるほど。はい。ということで2周の予定だったんですが、1周に短縮をしてお届けしたということで。はい、どうもすいませんでした。So it's Naoki Yamamoto. Team Blue wins with 20 points. Congratulations, Team Blue. And Team Red will get 5 points. ちょっと途中でルール変更はお知らせいただけませんか、私に。本当に時間短くするのも分かりますけど、お願いします。まあただ山本選手、塚越選手と最後見せてくれましたね。見せてくれましたね。もう一周ずっとサイドバイサイドで N 曲と S 曲みたいな感じでしたね。もうね、つかず離れず。もうはい。ひっつきたくってひっつきたくってみたいな感じでしたけどね。でもやっぱりこの NSX Yes, with the Super GT cars and stock cars. Maybe everyone loves N1. Maybe a tight battle with the top drivers in N1 would be a nice content to do, maybe for next year. It's so much fun. But once again, Team Blue wins and gets 20 points, and Team Red loses and gets 5 points. So that was the Super GT stock car battle. Coming up next is 2 and 4 performance, so stay tuned. Thank you, Miyuki. Thank you, Sasha. 見せるところ、そしてね、笑わせるところも忘れずにというサービス精神もたくさん見せてくれました。プロのレーサーとはいえですね、ファンの皆さんに今日は喜んでいただけるということで、チームブルーが勝利ということで盛り上がっております。山本直樹君が見事ファーストチェッカーを受けました。牧野君、牧野監督良かったですね。もう佐藤拓磨君って言った瞬間に拓磨さんがピクッとしたのは間違いないと思いますけれどもね。ということで、ここまでお届けしてまいりました実況 PL 北川と笹川博明でした。ではこの後まだまだコンテンツ続いていきます。皆さんお楽しみに。
But it's good in the shadow it's cold. But in the sun. Still photos. Two and four performance. Now it's time for the 2 and 4 performance. Thank you for joining us in the Honda Racing Thanks Day 2022. This is the content that only Honda can provide and only Honda can do. It is not often that the world's best four-wheeled Formula 1 car and the world's best two-wheeled MotoGP motorcycle race on the same racing track at the same time. And the riders and the drivers who operate these machines are the world's top. And at this time, we have a special guest in this broadcasting room. Let's welcome our legendary, beloved, our hero, LCO Honda Team Manager, Lucio Cecchinello. Thank you so much. Thank you so much.
what a presentation! Wow, I'm very pleased and very honored. I'm very happy to be here as well. Thank you so much for coming back to here. And you enjoy yourself in this year's the Honda Racing Thanks Day? Of course, and also we miss it, because the last time we had Honda Thanks Day was for us in 2019, and I came here with Carl Crutchlow, and this time to be here with Taka Nakagami and his MotoGP machine, and have this wonderful opportunity to meet the fan and to show our bike. It's nice, and despite we cannot have contact with public, it's fun because I was working on the pit lane, and many people say, yes, of course. The fans, amazing. Yeah. And now on the racing track, we'll see the MotoGP machine, RC213V, and Formula 1 machine. Do you have any machines of a two-wheel or four-wheel you want to ride or you want to drive in this event? Definitely this car and these motorbikes, because at the very end are, I believe, the best vehicles, 4 and 2 wheels in the world. Yes. And like you said, just only Honda can do it. Just only Honda can have, under the same motorsport activity, such a beautiful moment, to please the fan who enjoy motorsport in general, 4 wheels and 2 wheels. We were joking this morning. We are the only one able to have a 6-wheel. 6-wheel. That's a joke. It's very nice. It's very nice. Yeah, only Honda can do this event, I think. And you've been a Honda family for a long time. Yes, I basically. Most of my racing career I've done with Honda, and I would say that I started to be involved in racing in '88, so a long time ago. And since then, just 4 years wasn't without Honda, but all the rest is with Honda. And we are in MotoGP since 17 years. 17 years. With Honda, consecutive, and I feel privileged. And Honda is like a family for me. So, and also I love to come here in Japan. What do you think is the Honda's racing spirit? What do you like about the Honda? There is something very special that is inside of Honda, because everybody at Honda strongly believe, and they want to follow what Mr. Soichiro Honda was thinking. Like, without racing, there is no Honda. So racing is a part of the DNA of Honda, and this is very important because at the very end, to develop the latest technologies and to develop the most powerful engines, to develop the most reliable engines, including, I would add, the most environmental friendly engines, you can do only by challenging in racing. And it's commendable what Honda is doing together with all the engineers at HRC and all the people at Honda Motorsport. Really, that's so sweet. Yeah, now you see on the MotoGP bike, the riders are, I think, Tetsuta Nagashima, right? Yes, Tetsuo Nagashima and Marc Marquez. Yes. Basically, as you know, Nagashima is Suzuka Tower champion, and he was also riding for our team in MotoGP class for a couple of races due to the injury on the finger of Taka Nakagami. Yes. This event was supposed to be raced by Taka Nakagami as well, but
at the end, Taka couldn't participate because he still need to recover by his finger worm. But you know, it's good that Nagashima-san is also able to substitute Taka and deliver some extra emotion to our community fan. That's good to hear that. In this season, you know, RC 213, we have a little bit mixed, you know, the results. Yes, well, you know, motorsport, it's something always evolving, and you know, first of all, in the racing history, Honda is the most winning manufacturer. Honda won more than 600 Grand Prix in the World Championship, Road Racing World Championship. It's an amazing amount of quantity of winning. So sometimes, of course, we have to accept that there are kind of waves, you know, like Honda was leading, you know, absolutely leading, and then his great world champion Marc Marquez got injured in 2020. Then they were kind of respecting and waiting for him coming back, and meanwhile the other competitors made maybe some step forward, and now we are all motivated to go back, because that's you know, part of racing. You know, you not always win, but what is important is you know, to keep continuing believe, keeping continue to strongly commit, and keeping continue to work hard to succeed again. And then when eventually you arrive to do that, it's an amazing feeling for the manufacturer, for the rider, for the team, and as well for the people who love Honda. And we know the test for the next season has just started. Yes. In reality, we have tested in Valencia racetrack on Monday straight after the race, and you know, the opportunity to collect some important feedback from our riders, Nakagami and Alex Rins, and we are preparing all the material for making further tests during Sepang test that we will be held 10th February, early February next year. Honda is working a lot and has already, you know, is already on the process to recover and to make. That's the beginning. Yes, yes, definitely, yeah. So the Formula One machine is coming back. Mr. Humstreet. Did you talk to Max Verstappen? Oh, yesterday I met him in the lift at the hotel. Really? Yes. Did you talk something? Yes. Oh, okay, just meet and greet, and we. Of course, I took the opportunity to congratulate for his excellent second world title. And yesterday evening, he was surrounded by so many questions and so many people, so I didn't disturb him too much. But it's nice. It's nice to. You know, to have the opportunity even to share, you know, a dining table with him and with other people. It was amazing feeling, fantastic. And RC 213 Breeze are coming back. Yes. And what's the expectation for Mark in next season? Well, Mark, it's a great champion. It's an unbelievable rider, and what he have showed to everybody is has a tremendous capacity of comeback, tremendous motivation to win again,
And together with Honda, we will try to develop the bike on the best ways as possible to support our rider, obviously including Marc Marquez. And I think he will be able to fight for the title again. Yeah. We just need some small luck as well, because luck is something that must be part in racing. Yes, you're right. And I play for good luck your newcomer, Alex Rins. Yes, thank you so much. And we are feeling very proud because, first of all, I want to say that Honda factory team together with our team have a very strong lineup next year. Very strong lineup. Perhaps the most stronger rider of the world grid, because we have Marc Marquez, we have Johan Mir, which is also world champion. We have Alex Rins, who won a few events, even including the last events, in 2022. We have Taka Nakagami, which has accumulated a very great experience in MotoGP. He knows Honda very well, and I believe that altogether we can do a great job, and we will never give up. Yes, of course. The fans are, the just backside of you. Yes. For sure. And last of all, how you say in Japanese? You say "Ganbatte" or "Gambarimasu." Gambarimasu. Thank you so much. We had the last message of the Lucio Cecchinello. Again, can you say the "Gambarimasu" in Japanese? Let's say. 日本の皆さん、こんにちは。私はルチョ・チェキネロさん。頑張ります。 Thank you so much. We had a special guest here in the studio, ありがとう。 Lucio Cecchinello ま from た明 LCL 日。 Honda team. はいはい。Thank you. Okay, next up is maybe the next program will be started in a few minutes. So please stay tuned. はい、じゃあ OK ですかね。ありがとうございました。皆さんありがとうございます。じゃあ皆さん戻っていただいてありがとうございます。I mean, さあ、じゃあメディアさん退出お願いいたします。メディアさん退出の方お願いいたします。メディアさん退出の方お願いいたします。メディアさん退出の方お願いします。Big straight, you need to pull. When you are in the middle of the circuit, no. To drop the rear. And you use two or one? Only. Yeah, only this one. No, I need to pull this one. Yeah. This one is the clutch. Yeah. We don't use. Only for the start. Only for the start. Only for the start. And how do you press the for the start? Like this. I pull here. Yeah. And then I need to brake really hard. To really push it here. And you need to pass the front. Okay. Yeah. And then when you pass the front, stop it. .さあ、ホンダレーシングサンクスデー2022イベントをお届けしております。今日は多くの方にご来場いただきました。そして、YouTube のねチャンネルの方でも多くの方にご視聴いただけているようです。本当にありがとうございます。
さあこの後のプログラムご案内していきましょう。この後15時5分から、ロードコースにてスーパーフォーミュラスペシャルステージが行われます。スーパーフォーミュラの本番さながらのチームごとによります熱い戦いをお楽しみいただきます。ぜひ皆さんこの後もロードコースご注目ください。さあではそのスーパーフォーミュラスペシャルステージの出場選手チームごとにご紹介していきましょう。まずはチームレッドです。チームレッドは笹原右京選手、松下信治選手、大湯俊樹選手、野尻智樹選手、福住二玲選手となっています。そしてチームブルーです。チームブルーは牧野忠介選手、佐藤蓮選手、そして大津弘樹選手となっています。さあファンブーストも行っていきます。ご覧になっている皆さん、チームレッド、チームブルー、どちらが勝つか、どちらを応援するか、ぜひツイッターでの投票参加してください。この後15時5分から15時15分まで、10分間ツイッターのアカウントホンダモータースポーツライブにてどちらのチームを応援するのかファン投票を実施していきます。ファンブースト多くポイント取った方が15ポイントチームに加算となりますので、ぜひねイベントも残り少なくなってきました。最後の一押し、チームレッドがチームブルーか、皆さんの投票お待ちしております。さあそれではこの後15時5分からスーパーフォーミュラスペシャルステージどうぞお楽しみに。
So it's Super Formula Special Stage. Now we will see a special battle with the 9 or 8 maybe Super Formula cars. And in the commentary booth, alongside me is the legendary 2-time Indy 500 winner, Takuma Sato. Hey! Thank you for having me. Hello, welcome. So, how's your day so far? Oh, it's fantastic. It's always a great event that the integration with the fans and driver riders all together. And obviously, we haven't been able to do this in the last 2 years, so this is a superb day. Yeah. And how was driving the Super GT car? Oh, that was really sweet. I always love the driving the new cars, and Super GT is one of the most precious cars to drive it as well. And it was only out and in lap, right. But I did try maximum, to attack, and they really enjoyed it. Yeah. How is the car comparing to other categories? Well, as you can see, the formulas and GTs, the low weight is different, the mass is different, but the current GT car is almost as good as the formulas. Really? Because the weight distribution and the suspension setting as well is very dynamically advanced. So when you get to the high-speed corners, like after the bridge in here, you can go flat in a GT car and out lap, which is pretty impressive. I think we pulled on nearly 2.5 G already in out lap. Really? Yeah. And then braking, almost my head fell down. So it's quite an impressive machine. Okay, and now we're moving on to Super Formula. You also have an experience to drive these cars too, but comparing to, well, you're driving the Indy car right now, you drove Formula 1 car, lots and lots of categories, Formula E and everything. What kind of a car is this Super Formula car? I think Super Formula is one of the categories that's underestimated in the world, because if you look at the spec, it's only weighs 660 kilo, which is nearly 150 kilo lighter than a Formula 1 as well as IndyCar. And then it's only 2 liters the twin turbo engines, but it's producing its big power as well. So if you're putting on these cars in Suzuka, it's only 10 seconds off the pace in Formula 1, so which is really fast. Yes. Particularly they're using the lighter chassis and with quite aerodynamically advanced. As you can see, the car is pretty much the high downforce car. Right. So through the Suzuka, like S's to the first sector, is almost matching the speed in a Formula 1. So you can imagine it is very competitive. Right. And lots of young Japanese drivers, of course, is aiming for this, as well as Pietro Gasly was here, Alex Palou was here. Just you name it. So many in the past too that Japanese Formula 3000 was a great step forward to the Formula 1. So this is one of the most competitive category in the world too. So it's going to be a good training to step up to Indy 500. Absolutely. Yes. You obviously driving a fast cars, and then to learn and lots of the fine-tuned and setup and etc. Now, of course, different format, from the current F2 and then the Formula 1. But still, I think you can learn so much things, and I think it's the G-force you're putting is close to the 4G, which is I think the highest apart from the Formula 1. Wow! Now you can tell how fast and how monstrous this machine is. So this was earlier today. They were drawing. They were drawing for the grid. So it's 8 cars. Let me explain the rules for this race. It's going to be a 6-lap race, but there is a 1 mandatory tire changing pit stop for each car. So, but you cannot pit in until you finish your 2nd lap, and you have to pit in before the finish of lap 5. So the pit lane is open from end of lap 2 to end of lap 5. So that's the rules. Simple. 6-lap race with 1 mandatory pit stop with tire changes. So it's going to be a fun race with 8 cars. I think so. I think depending on team and driver is a strategy, but some driver try to undercut, some driver try to overcut. Right. And these tires, don't forget that they don't have tire warmers like Formula 1. So the first lap and 2nd lap are still on the way to the warm-up tire. Maybe obviously lap 5 should be the best, but while you're still warming up the tire, whether dive into the pit or not, I think that's going to be quite interesting. Okay, so for the formation lap, they're warming up the tires already, and I think from the pole position, Nire Fukuzumi will start, and followed by Matsushita.
car number 50, VMAX, former Formula 2 driver. And then comes Nojiri and Sasahara. Then comes Otsu. So we have a one car problem, technical issue with yeah, with Naoki's car. A session before he stopped, so the car could not be fixed. So, oops. Is Nojiri stopped? No, it's Sasahara. Confusing and great, isn't it? And what's going on in front with Nojiri's car? Where is he parking the car? Stopping the car? I think they got confused. Oh my God! If that car has got stalled, or I don't know. Now he's backing off. And Ukyo's car is blinking. He's pushing, I think, the overtake button. I would hope so. Hopefully he's not the stalled engine on that one. I think so. Maybe that's the case because he's far behind the other cars. Whoops. So it's OU in the pole position, and it should. Yeah, and then followed by Nojiri, right? Yeah. So it's a. And Sasahara should be in position 5, but he's far behind. Yeah. If he can restart the engine, he should be able to rejoin the track, but probably on the back of the grid. Now they're trying to restart the engine. Let's see. I hope it works. Yes. The car is moving again. Good job from the team. So now he has to join grid 5. Yeah, I think the back of the grid. Yes, he's gonna stopping over there. Yes, so let's see. Well, it's part of the entertainment. So yes. Okay, now the lights will go on, and after the lights go off, it's the start of the race. Green flag has been waved. It's the Super Formula Special stage with 8 cars. Fortunately, we are not joined by Naoki Yamamoto, but 3 lights, 4 lights, 5 lights, lights off, and away we go! Oh, Matsushita had a really tremendous start, and then 2 Docomo cars as well. It's OU, followed by Matsushita, and car number 6, Otsu, is coming. Yep. And around the outside is Nojiri. So now Matsushita is go up to the second. And it's Nojiri and Otsu. Still on board. Nojiri overtook from the outside. Now, but for and turn 4, yeah. another overtake by Nojiri. Still warming up the tire. And behind Nojiri and OU is Fukuzumi. Yeah, by Makino. Always come from the back of the grid, and he shows always have a catapulting. Yes. It's unbelievable the start technique all the way to the Formula 3 to the Super Formula, and he is at the advisory stuff in the school, the racing school, and he shows a super technique on the standing start. So he's always good. The super starter Otsu already 4th, and it's Nojiri trying to overtake Matsushita now on the 2nd spot, P2. And it's Ren Sato now. I think Sasahara overtook Sato. Yes, looks like it. Yes, indeed he did. Still leading OU. The race is led by OU. So Otsu and Matsushita is side by side all the way. Yes. So who's gonna coming to the pit? Oh, 2nd lap, isn't it? Yeah. So. Yes, it's. We have to wait for another lap. Okay. Until the pit lane. So now got a slipstreaming. Nojiri is trying. Yes. And it's Otsu. Wow. Otsu in the on. He overtook 2 cars, didn't he? Wow, he's now leading the race after turn 2. All the way from the back. Now Otsu is leading, followed by Nojiri. So overtaking system. How many seconds are we allowed to have on this Good one? question. I don't know. It's not on the rule books. Okay. So you can use as much as you can. Maybe could be the case. The smartest guy will maybe win. Yes. We're
Right now in the second lap. Once again, leading the race is Otsu. Just live on board, it looks very, very interesting. You like the view? Yeah. Looks how smooth these cars. Yes. So these tires, I think, needs to be very, very smooth to drive it. Whoa! Oh, that was close. It looks like almost misshift on the from the Otsu, isn't it? Yep. Which really shouldn't be because it's now semi-automatic. But so it's from the inside. It's Nojiri now taking the lead. So will someone diving into the pit this lap? That can be the case. So let's see. Oh, one car is coming. That's Sasahara, right? Yeah, that's Ukyo is coming. So the first pit stopper will be Ukyo Sasahara. I hope the car won't stop after the pit stop. He had a problem before the start, so I hope it doesn't work. So it's not a tire change, it's just taking off the tire and putting it back in. Using the same tire, that means the tires are not cold. Right. So it's just a pit stop. I see. Okay. And this is once again car number 6, Otsu and Nojiri. So Otsu took back the lead. Yeah, Otsu is leading. And on 130R, it's Nojiri side by side with Otsu. And Nojiri taking back the lead. It's P1 for Nojiri. And approaching the essence. It looks like they're actually enjoying yeah. to make it side by side. It would be nice to see so much overtaking in the real super yes, races. We are now at lap 3 of 6. Okay, that looks like a Ren Sato. Yeah. 2 laps before he was back on the grid, and now he is coming to the front and trying to overtake Otsu. So Ren Sato is one of the most hoped the rookie driver in Japan. Yes. And he won all the karting championship, then moving up to the Formula 4, and then went to the France, and then come back here, and now it's just Super Formula driver. Really talented driver. And Yes. 2 cars are coming in. That's Makino and Matsushita. Let's see how the team can do. Pit stop. Taking off the tire. Put it in again. And for Matsushita. So will Makino, Makino overtake? Oh, it's an engine stall for Matsushita. No, that's a rear jack. That was a rear jack, yeah. Oh, that was the stall. Something went off. Oh my god. The wheel nut fell off. Oh, that's so pity for Matsushita. So that's a big time loss for Nobuharu Matsushita. Waving hands. Okay, let's go. You never know until the end who will win the race. So we're now on lap 4, and is Nojiri now leading the race? I don't see anybody behind him. 2-year consecutive champion, Nojiri, Super Formula, fastest man in Japan. Wow, the gap is so huge. It's almost like 3 or 4 seconds between the 2 of them. Nojiri and Otsu. And now it's Ren Sato coming in. And car number 65, so that's Oyu. Oh no! Drop of tires. What's going on with the teams? Well, usually the 2 mechanics for each car, but they try to do the 4 mechanics today. So it's maybe a different technique today.
Well, two of them are experienced, but the other two are not, maybe. 今チーム5のねスタッフの皆さんも非常に悔しそうな感じでね悔しさを表してましたが exactly the same on the left rear. 今レース順位がばらける形になりましたけれども。さあでこの後5周目は3台が飛び込んでいきますので、チームレッドが2台、そしてチームブルーが1台。さあこれは今松下信治選手は大きく遅れているマシーンですから、そうするとあと野口智樹選手が現在先頭で、さあこの後入ってくるかというところですね。So Nojiri must be coming into this lap, yes, right? We have to still wait for Nojiri, Fukuzumi, and Otsu. This is Nojiri leading the race for almost 4 or 5 seconds maybe now, followed by Otsu. Yeah, he built up a huge gap, didn't he? And Fukuzumi. So, let's see how the pit stop goes. No problem for these 3 cars, please. Start with Otsu. Oops, a little bit of problem in the left front. Was Nojiri going first? Yes. It's Nojiri and Ukyo Sasahara. It's Ukyo Sasahara. Ukyo Sasahara leading the race now with the overtake button. Oh, that's the 2 Mugen cars. Wow. Tail to nose. So that was a nice undercut by Ukyo Sasahara. So it's the final. It should be the final lap, right? So 6 laps. Okay. I think it was lap 5. So. Let's see. Let's look at the final lap battle between the 2 Mugen cars. All the way to push to pass. Still looking at the box. If they are waving a checkered flag, but they're still not waving, so I have to wait. This is Nojiri following Sasahara. It's the V-turn. Approaching the hairpin. Nojiri is also driving pretty hard. You can tell from the body language that, yeah, he's correcting the car all over the place. So 2 more corners to go. Now it's a Ukyo's car just to push to pass all the way. Nojiri really should use it. Yes. It should be checkered flag on this lap, right? Yeah, it's the checkered flag. It is checkered flag. And it's Ukyo Sasahara winning the race, followed by Tomoki Nojiri. 2 Mugen cars winning. And followed by Otsu, 3rd place. And 4th is Oyu. Wow. Well, it is a bit like a championship this year, but 2 Mugen cars show the strengths. They showed how the team good is, right? Yes. As long as the driver is. You need a good team also, not only a good driver to win the championship. So Takuma, how was the special run? No, I enjoyed it. No, that was good. That was actually they drive and race and quite seriously, so which is good. And yeah, one mandated pit stop made it quite drama to the run. So yeah, it was good. So in Takuma, all the global fans are watching. So you know, can you tell or share a little bit with your global fans how your season was this year and something for the next season? Yeah, so this season I moved to the switch to the team. I was there going racing with Rick Ware Racing, and it was challenging because some of the boys, so mechanics and engineers, been shuffled, and we have to rebuild the team. But they will put right person, right place, and we did try, and a couple of times it was very close to the podium, but it just slipped away from our hand, and in the end, it was kind of frustrated season. But you know, I guess we just need to push all the way and then see what happens. What can you tell about next year? Can't tell you anything. So still under negotiate to next year, and hopefully we can bring the good news soon.
伝えていきたい Thank で you すが、 so much, Takuma. Thank you so much. That was Takuma Sato, the IndyCar driver, 2 times Indy 500 winner, alongside me, Sasha. And next up, we have more contents until 4 p.m. or 4:15, I think. So stay tuned and more to come. Thank you. Thank you. Bye. 来シーズンはちょっとどういうね、またラインナップになるのかというところも皆さん興味をお持ちかと思いますが、今シーズン本当にチーム無限素晴らしいシーズンを送ってくれましたので、そういったところも含めてね、来シーズンもまた楽しみが増えると思いますからご覧いただきたいと思います。さあチェッカーが振られまして優勝を飾りましたのは15番の笹原右京選手、そして2番手には野尻智樹選手、3番手には大津弘樹選手ということで、これでですから、ポイント的には優勝した笹原選手がチームレッド、はい、パタレッドが勝っちゃった、はい、野尻選手もチームレッド、あらま、ワンツー、そして3位の大津選手はチームブルー。いやー、ちょっと伊沢さん、はい、ブルーね、今気分がブルーです1本取られましたわ、はい、気分がブルーということで、ぜひチームブルーにファンブーストで皆さん、支えてもらいたいと思いますけどもね、ぜひお願いしたいなと思いますけれども、さあじゃあちょっとお二人にね感想というか、ファンの皆さんこれだけ今日は集まっていただいておりますので一言いただきたいと思いますけれども、まずは塚越さん、はい、ファンの皆さんに一言いただけますか。はい、今日F1 をね見に来た人が結構多いと思いますけど、ぜひ見てほしいなと思います。今、新しい世代のスーパーフォーミュラの開発テストも塚越さんが精力的にしてくださいましたので、間違いなくまたマシンも、含めて面白くなりますよね、塚越さんね。はい、面白くなると思いますので、ぜひよろしくお願いします。はい、そして、今年はチームの一員としてですね、ドライバーのサポートだったり戦略の部分だったり、采配もいろいろとですね、力強いサポートをいたしました、伊沢拓也選手だったんですが、最後に一言お願いできますか。はい、塚越選手と同じくここに来てるたくさんの F1 ファンがいると思うんですけど、はい、その人たちにやっぱり国内のレースを見てもらいたいっていうのがやっぱ国内のドライバーとしてはすごく思いが強いので、ここでねいろんなドライバーを知っていただいて、一度でもいいからスーパーフォーミュラ、そしてスーパー GT 国内のレースも一緒に盛り上げていってもらいたいなと思います。はい、今日はねラストラン、ホンダではラストランということになりましたけども、ピエール・ガスリー選手もヨーロッパからね来た時にはなかなかこのスーパーフォーミュラのドライバーたちに歯が立たなかったっていうねところもありましたから、そういう意味ではものすごい塚越さん、レベルの高いところで我々レースこのスーパーフォーミュラやってくれてますんで、必ず満足はさせますよね、皆さんにね。そうなんですよ。F1 に行くステップにする人もいれば、そうやって挑戦チャレンジするね、こういろんな噂も今ね、来年に向けてありますし、そういうのも含めて、彼がもしかしたら海外かもしれないっていうのも含めて楽しんでもらえればいいと思います。そうですね。はい、いろんなところでは皆さんですね、なかなか触れるチャンスも少ないレースかも分かりませんが、さあ最後にですねドライバーの皆さんが今バスに乗って、そしてファンの皆さんの目線に近いところに来ましたので、この後ですね、準備が整ったら選手のインタビューに参りたいと思います。さあということで、この時間実況はピエール北川と、笹川博明でお届けしました。そして解説には塚越光大選手、そして伊沢拓也選手のお二人にご参加いただきました。お互いありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。さあということでこの後はインタビューを行きたいと思います。ビクトリースタンドの前2階建てバスの、オープンなところにはエミリさんが行ってくれてますよ。エミリちゃん。こちらバスの上でございます。 Hello from atop the bus. Due to time constraints, I can only get comments from the winning driver. So that is Ukyo Sasahara. Thank you. That was a big comeback. You came from behind and won. So looking back on last season, can you please send your fans comments? Thank you so much, as always, for your support. And this is not just for me, but we just have such a wonderful roster of drivers. I would like to ask for your continued support for all of us in all the categories of racing. Thank you so much for today. Thank you. Thank you. That is it for Super Formula Special Stage. I hope you all enjoyed it. And please, everyone, give our drivers a big round of applause. This is going to be followed by Oracle Red Bull Racing and Scuderia AlphaTauri Showrun. Enjoy.
さあ時刻は15時30分になっております。本日はホンダレーシングサンクスデー2022、このモビリティリゾートにご来場いただきました皆様、そして YouTube をご視聴いただいております皆様、誠にありがとうございます。さて本日ここまでやってまいりました対戦コンテンツの結果を発表します。はい、皆さんご参加いただきましてありがとうございました。ありがとうございます。では Ladies and gentlemen, thank you for watching the Honda Racing Tank 私と笹川さんで一つずつ発表してまいりたいと思います。まずはチームレッド、私から発表いたします。To see the results of the battles of the red team and blue team. そしてThe red team got the points, the 305 points, and Team Blue 255 points. As you see, the Team Red wins this battle. Congratulations! All the riders and the drivers of winning team, the red team presented a special gift from Honda, the most expensive pouch packed curry. Pre-packed curry? Do you understand? It costs maybe more than a few thousand Japanese yen, maybe. What a present. Okay, after this, we're gonna have the overcool Red Bull Racing Scuderia AlphaTauri show run, the Formula One machine. The demonstration run, the show run, is coming up in a few minutes. So please stay tuned. ご賞味くださいませ。ということでチームレッドにこうやってね、優勝を予想してくれたとか応援してくれた皆さんの中から今日ずっと言ってますけど100名の、これのまたサインがプレゼントされるということになるわけですから、まあ、ぜひ楽しみにお待ちいただきたいなと思うわけでございますよ。はい、ということで、以上で、これで結果発表、無事にさせていただいたことになります。まだコースコンテンツございますんでね、皆さんね、ちょっと日陰になってきましたからね、だんだん急速に気温が下がってくるかと思いますけれど、皆さんうまく着るものを着ていただいて、重ね着していただいて、体冷やさないように気をつけてください。
本日はホンダレーシングサンクスデー2022にご来場いただきましてありがとうございます。さあこの後15時40分からもう間もなくになります、ロードコースではオラクルレッドブルレーシング、そしてスクーデリアアルファタウリ湘南が行われます。普段見ることができない F1 ドライバーによります熱い走り、存分にね楽しんでいただいて
it's the really first time. And this is a Civic Type R. And is that Checo Perez? Yes, I think so. Okay, there are 4 cars behind safety car, 2 Civic Type Rs with 1 Red Bull and 1 Alpha Tauri car. So Red Bull Racing Honda RB16B, a car from last year, 2021, with Max Verstappen behind the steering wheels. And I think car number 10 is Pierre Gasly. It's Pierre Gasly? Yes. Let's check if the car number is 10 or 22. That's car number 10, yes. 10, yes. So it's Pierre Gasly driving the Scuderia Alpha Tauri Honda AT01. Yes. And we had the Yuki Tsunoda in the Civic Type R. I see. So Yuki and Checo is driving the Civic Type R. Yes. And we can see That's interesting. 4 Formula 1 drivers. And that's Checo. Yes. We can see his inside face. Civic Type R. Well, he's having fun. Enjoying. Oh And no. Marquez is alongside him. The MotoGP champion. And Tsunoda has also someone driving Yes. Who is beside him? Now I wanna see. Oh, I can see the it's smart Nakagami. man. I see, yes. The MotoGP rider also. Also on Honda team. Wow. And behind is Checo Perez with Ah, yes, we can Marquez. see the Taka's face on the screen. そしてカーナンバー33番レッドブルレーシングホンダ RB16B をドライブしてくれているのは We're talking about the Max with the 12 Grand Prix Go back to the wins. pits. No, the safety car goes. Yes, And it's Formula 1 only this machines are Formula 1 on. car passing Yeah. through to the home straight. They're coming back. And talking about the Max with 12 Grand Prix wins, the 14 podiums, 5 pole positions, and 366 points accumulated after 4 races. Max is by far and truly beautifully the world champion for the second time this year. Wow. So, and Pierre Gasly has a soft tire with Max Verstappen hard tire. What's gonna happen? So we're gonna see a full start from these 2 cars. Lights out. Good start by Max Verstappen. そうですね。レッドブルのマックス。まあインサイドもちょっとねダスティーな感じ Wow, もするかもわかりませんが。 amazing. We can see this moment, the starting. F1 は F1 のこの迫力がありますからね。やっぱり速いですよね。 The sound. A champion winning car, RB16B, followed by AT01. でも彼なんだっけシミュレーター大好きだから多分モテギで何千回とレースしたと思う。なんかね言ってましたよね。昨日も GT 乗ってそうすごい楽しかったって言って。 And this machine got the championship last year, so we can see the arigato at the wheeling. Wow! めっちゃレークイがこうついてる車なんですけど、まだね今シーズンの規定の前のマシンですから。 It's very rare thing to see the Formula 1 machine in this Motegi racing track. Because the MotoGP Japanese Grand Prix is taking place on this racing track, but not for Formula 1 race. 黄色い粉でちょっとなと思って昔のやっぱり90年代の火花がめちゃめちゃかっこよかった。 This is the onboard view of Max Verstappen on his RB16B. しかもちょっと今日陰になってきたからメインストレートとかめっちゃ綺麗に見えてましたけど。 His second title coming. Yeah. Home straight. Coming back. You can tell how fast this car is. And the Alfa Tauri car. yeah.
the beautiful sound of Formula One machines. So these are actually the first time these cars are running the Motegi circuit. So it's a really rare case because this course doesn't have the Formula One races. So. And now Pierre Gasly passes Max Verstappen. I think this will be Pierre Gasly's final run for AlphaTauri. Yes. On his Honda badge. Honda badge on his racing suit. There are a lot of Japanese fans here up there, so he will change the team starting from next year. それを背負ってやるっていうのは、僕ら日本人ドライバーは誇りですけども、やっぱ彼らにとってもやっぱそのチャンピオンシップを取りに行くっていうのは本当に大きなことだから、ホンダとやって本当ホンダの感謝だっていうふうにいつも言ってますよね。山本昌さんって今もねレッドブルのちょうど間に入っていろいろやってますけれども、山本昌さんね書かれてましたけど、本当にどん底だったフォーミュラ1とそれからマクラーレンところからもう一回こういろいろと仕切り直してアルファタウルとつながって、そしてついにはやっとレッドブルの the second title coming in a very beautiful way, but at the same time it was a third lap. Oh, side by side. Wow. Nice run. We're going to the first corner. それをもう本当にこう示してくれた例ですから素晴らしいですよね。You can see the arigato in Japanese, a special livery for the Japanese Grand Prix last year, which has not been held. So they ran this car in Turkey. That was amazing moment for all Honda fans. The final race of last season. 海外の今やってる平山みゆきさんと一緒に何を我々見てるんだ、これは本当なのかみたいな。もうなんか本当にマックスが先頭になった時にもうちょっとビルが揺れましたもん。歓声でもね。それぐらいのもう衝撃的なね。Max was in the season super in pace, power, and race management, and the team has also shown on a complete operation in our areas of design, development, preparation, and race tactics. And his second crown is exceptional. And Miyuki, I was thinking, how many years has been Pierre driving for Honda? So I think from the year at Super Formula. Yes. So I think driving the Super Formula car was his first experience driving a Honda car, and then he moved to Toro Rosso, Yes. which is now called AlphaTauri. So Yeah, you're it right. was like 6-7 years with Honda. So Yes, so long time. yeah, so big applause to Pierre Gasly for all his dedication for these years. And for Max Verstappen, the legend continues. And yeah, To the next season. to the next season, 2 in a row with a Honda-powered power unit. And he will now move on to the third year. Hope he will get another champion title with Red Bull next year. Oh, they're coming back in Yeah, front of the they were so grandstand. dominant this year. So. And it's a donut turn. ツインドーナツ回ってるよみんな。まだやるの？ Oh, there's Nice view. Yes. We cannot see any machines on the racing track. Oh, they're coming out. What a view. Yes. Nice smoke. They sent a great appreciation for their support to the fans out there. カモフラージュになっちゃって保護色みたいになっちゃった。いやで今ドローンから上空の映像もそうですけれども。 Just like the final race in Abu Dhabi in Formula One, Yeah. they did a twin donut. 俺もしなんか保存できるなら保存しときたいなこれドーナツ。貴重なねドーナツターンでした。しかもこの2台でツインドーナツはすごかったね。いやでもSo that was the final run for the year for Max Verstappen.
with Pierre Gaston, the final run for Honda. Yes. Oh, we can see his figure. A lot of Japanese fans love him, so they send a big hands to PL. 待ってる待ってる待ってるよ日本のファンは Waving his hands to the Japanese fans. And Max also. The golden helmet of the champion. Yes. Two-time world champion. The king. ゴールドのヘルメットかっこいいチャンピオンだから似合うってところもありますよねこれねより風格がね、増してきましたね。増してきましたね。本当に不思議なもんで、拓磨さん、やっぱり勝てば勝つほど、そしてチャンピオンを取れば取るほど、だんだんなんかこうね。So that was a wonderful run between the two Formula One drivers. Yes. We're going to have some interview from drivers. Okay, so thank you so much for joining, and please wait for the interview. Miyuki, thank you, and we have another closing event after the interview, so don't go away. Thank you, Miyuki. Thank you, Sasha. なんと今ちょっと YouTube 今拓磨さんちょっと今拓磨さんテイクしてもらうと。ちょっと拓磨さんの顔カメラ少し出してもらいます。はい、はい、500のリングこれでドアップでインディ500優勝しかねこのもらえない500リング2つ持ってますから。いやーすごいなみんな。いやー改めて拓磨さん、はい、でも本当に F1 には F1 しか出せない味がある、そしてねその迫力もある、そしてドライバーたちもやっぱり F1 っていうのはやっぱりスーパーであると。いうのはもう皆さんご存知の通りですが、改めてなんかこうやって目の前でいろんなものを見せつけられると、我々としては実感しますよね。そうですね、本当にホンダならではと思いますね。2輪も4輪もこうやって集まって、そしてもちろん F1 はね、もちろん花形ですからね、これだけ華やかな世界ですけど、スーパーフォーミュラも GT もね、国内で本当若手が頑張ってますし、それをこうしてこうね、1年間感謝のね会としてファンの皆さんと会える、まあこのイベントが帰ってきたってことはまず嬉しかったですね。まあホンダのブランド、ホンダの最終年として挑んだ2021年に見事マックス・フェルスタッペンがチャンピオンを取ってくれた。そして現在は、まあ、ブランドこそホンダのブランドではないんですけれども、ホンダがしっかりと作り込んだそのパワーユニットで2年連続でまたこのレッドブルでですねマックス・フェルスタッペンがチャンピオンを取ってくれた。変わらずできれば我々としてはこのままホンダが F1 の世界でこの歴史を紡いでいってほしいというかつなげてほしいですよね。そうですね。まあでも少なくともまあ2025年のねレギュレーションのところまでは、まあホンダのパワーユニットであることに変わりはないですから、まあこの先ね3年間さらに連続で取っていけるように僕らも応援していきましょう。はい、ぜひホンダのブランドが世界中のファンを魅了し、そしてチャンピオンを獲得できるようにファンの皆さんも引き続きご声援応援をお願いしたいと思います。さあここまでは実況 PL 北川と笹川博明でした。そして解説佐藤拓磨さんでした。拓磨さんありがとうございました。リングありがとうございました。リングありがとうございます。さあこの後は選手のインタビューをお届けいたしましょう。ビクトリースタンドのところにはエミリさんが行ってくれてますよ。エミリちゃん。はい、エミリでございます。それではもう早速お話伺っていきましょう。 Let's start asking for some comments. Starting with Max Verstappen. The final donuts, and you didn't stop. That was amazing. How do you feel? Yeah, it was very good to be back in the car, you know, with so many memories. So and the first time for me driving here at Motegi as well. So it was a lot of fun. 本当に思い出深い車だったので、ここでね走る、まずこのモテギで走るのは初めてだったので、その車でモテギで走るのは本当に最高だった。楽しかったです。本当に久しぶりに楽しませていただきました。はい、ありがとうございます。今ね目の前にもファンの方々たくさんいらっしゃいますけれども、今年は日本でワールドチャンピオンが決定して、日本のね This season you were able to cement your championship this year, which made it even more significant for yourself as well as for the fans here in Japan. Comments, please. Yeah, it was of course incredible to win the title also at Suzuka. I mean, it made it all even better, right? We had an amazing season, and yeah, again, you know, to see all of you here, it's amazing, and I appreciate it a lot. And I'm also already looking forward to see all of you next year again at Suzuka. いや本当にね素晴らしいレースだったと思う。その日本のみんなの前、ファンの前でねこうやって獲得することができたというのは、チャンピオンシップを獲得することができたのは本当に嬉しかったですし、絶対忘れられないので、また来年もやってきますので、どうぞ応援のほどよろしくお願いします。
Thank you. Look at the reaction. Moving on to Sergio. I would also like to ask for your comments for all the fans that are standing in front of you. Message to all the fans that are here for you. Yeah, thank you so much for all your support. You've been amazing all this year. It was really special to have such a unique season with Honda, and obviously making the 1-2 in Suzuka was one of my highlights of the season. And yeah, I want to wish you a great holiday, and I cannot wait to see you all over again next year in Suzuka. So take care, and thank you for all your support. 本当に皆さんサポートありがとうございます。今回は鈴鹿でも皆さんの応援があってこそだったんですけれども、それで僕たちも夢のように 1-2 で終わったわけ、1-2で終わったわけなので、本当にね素晴らしいレースとなったので、そのみんなの前で走ることができたのは嬉しかったです。やっぱりホンダのホームで走ることができたのは最高だったので、また来ますから、来年も来ますので、来年もどうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。Thank you, Cheko. Thank you so much. さあ続きまして角田裕樹選手 And we also have Yuki Tsunoda as a Japanese driver who's fighting at an international level. Can you also send out a message to the Japanese fans? First of all, hi everyone. Thank you so much for staying until the very end of this event. And it is getting quite chilly here too. I believe I was able to grow throughout the season, and as a team, it wasn't exactly a smooth ride. We had some struggles, but at Suzuka, the Japan Grand Prix, I clearly remember how everything went. And the first lap that I was there, from turn 1 to turn 2, when I went through there, I just remembered that this is where I used to come to watch races, and I'm actually here on the track running in a Formula 1 car. And thank you so much for all the support that you have given me. Also, for those who were cheering on through the TV live broadcast, I also appreciate all your cheering. And my goal for next season is to be in the finish in the top 10. Thank you, Yuki. You're the pride of Japan. I would also like to ask for Pierre Gasly to provide your comment. You've been with Honda for a very long time. You must have experienced many moments of joy as well as struggles. But it's been this journey that you've had with Honda. You were able to finish your time as a Honda driver in front first of all, thanks to all of you for coming today. It was a really special day, my last day as a Honda and AlphaTauri driver, and what a way to celebrate it. So thanks to all of you. Yeah, it was very emotional because today we drove with the AlphaTauri AT01, the one I won in Monza in 2020. And also here in Motegi, where I had my first victory in Super Formula for Honda. So it's probably the best way to end this chapter. But I just want to say a huge thanks to all of you for your support since I first arrived in Japan. I think it's been incredible over the last 6 years. All the memories we have had, and working with Honda was definitely an incredible experience. I've learned a lot with these guys, and I've been just really impressed with all the hard work and the mindset and the focus from everyone. So even I'm leaving, we never know what will happen in the future, and we'll see. But in the meantime, I just want to wish all the best to all these guys for I think they deserve all the success they have had in the last few years with the championships, and wish you all the best for the future. And thank you, a very warm thank you from bottom of my heart. ありがとうございます。はい、本当にね、今日はね、本当にありがとうございます。僕にとっては本当に特別な一日となりました。こうやってホンダのトラックで、
そして今日はホンダとアルファタウリの最後の日となりましたので、そして今日はですねモンザで買った車、2020年で買った車に乗ることができて、プラスこのモテギで僕がスーパーフォーミュラで初めて勝ったレースはここだったので、本当にたくさんの思い出の中で走ることができたので、本当に最高でした。最後の最後まで本当に最高だと思います。この場を借りてみんなに本当に感謝したいと思います。6年間僕を大変応援してくださって、ファンの皆さん本当にありがとう。そしてホンダのみんなにね、本当大変お世話になったし、たくさんの勉強もさせていただいたし、本当にいい経験をさせていただきました。そしてですね、これで最後というわけじゃないので、いつかもしかしてまた戻ってくることもありますので、戻る日までということなんですが、引き続きレーサーとして頑張りたいと思いますし、それから僕はもうずっとホンダも応援していると思いますので、これからもみんな本当に、チャンピオンシップを、頑張っていただきたいと思います。本当にどうもありがとうございました。You've been supported by great friends, colleagues, and all the fans out there. It just shows how great a personality you have. Let's now ask for some comments from your teammates. Can I ask some of the teammates to provide comments? I'm just going to keep it normal, really. I don't want to go too far with soggy messages. But what I want to say is that he was really a central figure in my journey as a Formula One driver too. And even in training or how to interact with people. So outside the actual racing itself, he's been a great advisor, a mentor really, and as teammate. He's my teammate, but he's also been a friend who's truly a great person to be with. We were able to nurture this wonderful level of friendship between us. So I'm simply thankful for that. And again, this is not a farewell. So now, from now on, we're going to be rivals and we can fight against each other. And I look forward to that. We're going to be running from different teams, and I think that means that we can really be more aggressive and fighting who's going to be better. So all I can say is good luck. Don't run too fast because we want to gain the points. So, you don't have to try too hard. Just sort of keep it so-so. Thank you. That just shows how close they are. Now, let's ask Sergio Perez for a message for Pierre. Yeah, I mean, thank you very much. It's been a pleasure to work together these 2 years with you. It's been a lot of fun, all the events we've done together. And I want to wish you the very best in your career because you deserve it. I'll be very happy to see you having a lot of success in your next chapter of your career. Like Yuki says, don't be too fast. But no, I mean, it's been a pleasure, and you are one of the good friends on the grid. So go there and enjoy it, mate. はい、本当にね、2年間ね、楽しかった。ありがとう。あなたは本当グリッドの中でも本当に楽しく素晴らしい方だと思いますので、今後とも本当頑張って大成功を祈っていますけれども、あんまり早く走らないでくださいねっていうのが、正直なところ。はい、本当に頑張ってありがとう。Thank you. ありがとうございます。 Thank you so much. Let's also ask for Max as well. Yeah, Pierre, I mean, we go way back. We already started racing against each other early on in go-karting. And then, of course, we both, became part of the Red Bull family. We became teammates as well in Formula One. And I know you're incredibly talented. You work really hard for everything, to achieve everything you have done already so far. And you've been a real team leader as well at AlphaTauri, which I have a lot of respect for. But I also understand your new challenge. And it's been great to have you as a part of the whole family, because I do see, the two teams. Okay, it's two teams, but it's one big family. But I'm also really excited for you, for the future, and especially the coming years. And like you said before, maybe our paths will cross again. We are all very young still. Checo's a little bit older, but no, but I mean,
you're an amazing driver, and I really wish you all the best. But I mean, we still see each other around anyway. But yeah, just wanted to say that to you, and I really hope that next year already will be a great start for you in a new chapter. 僕たちはですね、もうゴーカート時代からもう一緒に走ってたわけだし、レッドブルでも、チームメイトでずっと、F1 のチームメイトでもありましたし、本当に素晴らしいタレントの持つ、選手だというふうに思っておりますし、そして、アルファタウリでも本当に素晴らしいリーダー、ドライバーとしてリーダーだったと思いますので、本当に僕は非常にリスペクトしております。で、もちろんこれ2つの別のチームですが、私たち大きな家族、ビッグファミリーだというふうに考えておりますので、一緒のファミリーに属することができたというのは本当に嬉しく思っておりますし、それからでもしかしこれからはね、またいろいろと大成功していただきたいと思うし、あなたの将来をすごく楽しみにしていますので、これからまだまだ一緒に走ることもあるだろうし、私たちはみんな若い、セルジオはちょっと年上だけどな、でもこれからね、これからもどうぞよろしくお願いします。応援します。ありがとう。3人からの本当にあったかいコメントを受けて、wonderful warm messages from the three drivers. Now I would like to ask for one final comment, Pierre, please. No, I mean it's trying not to get emotional because yeah, it's true. Things are going to be different from the future, but no, it's been an incredible journey with all these guys, with Sergio, with Max, with Yuki, everybody involved from the Red Bull Honda family. Because in the end, you cross ways with a lot of athletes, whether it's in motorsport, but also other categories. For example, today MotoGP, Super Formula, anyone who race who is part of this family, and you always learn a lot and exchange a lot of experiences. And at the end of the day, life is all about these experiences and creating these memories. So now it's been a very important part of my life for the last 10 years. And definitely a chapter I will never forget, and I've enjoyed a lot. And now I'm also excited for the future, but no, a massive thanks to you guys. Meant a lot your words, and wish you also all the best, and excited to still be in the paddock. It's not like I feel a bit like I'm disappearing, you know. But no, still excited to see all of you guys on the paddock, and looking forward to it. はい、もうホンダとの旅はこの10年間本当に素晴らしい旅だったというふうに思っておりますし、セルジオもマックスもユキと、レッドブルホンダファミリーに属することができて本当にねいい思い出ばっかりですし、例えば今日ここにいますけれども4輪だけではなくMotoGPや国内の、スーパーフォーミュラ、スーパー GT などもありますし、本当にねみんな一緒にこう力を合わせてどの場でも勉強になる場所であります。そういうふうに思っておりましたので、僕は本当にたくさんの勉強させていただきました。この10年間の僕のキャリアの中では一生忘れることはないと思います。本当に感謝したいと思います。ありがとうございます。しかしこれでなんか喋ってると僕がこれで終わりみたいな感じなんですが、違います。僕はね明日からも引き続きレーシングドライバーとしてベストを尽くして頑張りたいと思いますので、引き続き応援のほど皆さんよろしくお願いします。今期までホンダのためにさまざまなカテゴリーで活躍してくれたピエール・ガスリー選手に皆さんもう一度盛大な拍手をお願いいたします。 Thank you so much, Merci, Pierre. 改めましてマックス・フェルスタッペン選手、セルジオ・ペレス選手、角田裕樹選手、そしてピエール・ガスリー選手に大きな拍手をお送りください。Thank you. 以上、Oracle Red Bull Racing and And that is it for Oracle Red Bull Racing Scuderia AlphaTauri Showrun. After this is going to be Fujigas retirement ceremony as well as the final closing for the day.
さあホンダレーシングサンクスデー2022、この後は準備ができ次第ロードコースにおきまして富士ガス引退セレモニーが行われます。昨年惜しまれながらも引退しました日本人唯一のトライアル世界選手権チャンピオン、世界の富士ガスこと藤波貴久選手のスペシャルパフォーマンスが行われます。引き続きロードコースにご注目ください。We salute you and we thank you massively for more than 25 years of incredible entertainment. Now it is time for the Takahisa Fujinami, so-called Fuji Gas, the legendary Japanese trial rider. He was born in 1980 in Mie Prefecture, January 13th. He competed in motorcycle trial riding for a young age and became a FIM World Championship in 2024. He retired from trial riding after the 2021 trial GP season to take up the role of team manager at the Repsol Honda trial team. He's got the trial world championship records, a lot of records, like 354 races, 34 wins, total championship point of 4,722 points. He's also the youngest winner at the 17 years and 237 days old. He's the oldest winner at the 41 years and 151 days old. Okay, now he's showing us his very last trial demonstration on racing track. He had been leading the trial riders of the world in many years, more than the 25 years. And he himself, the trial ideal trial rider. And let's say the big hands to Fujikasu. And also
He had been leading other riders, the motorcycle riders, so there were a lot of colleagues, friends, and other riders that were welcoming Fujigasu on the racing track. まさにこれまで富士ガスを応援し、共に戦い、そして未来を応援する、そんなライダーたちの惜別のまさに今コミュニケーション、グータッチ、ハイタッチが行われています。さあ、富士ガスからはこれからも We can see the motocross riders, trial riders, the Japanese national championship riders, and road races. さあ、そしてトライアルライダーたちとも今 There are all Honda riders here for Fujigas, the Takahisa Fujinami. 何か寂しそうな顔にも見えますが、これまで誰の手も届かなかった偉大なる経歴を日本人ライダーとして残してまいりました。日本人トライアルライダーのまさにトップを走り続けた藤波隆久。惜しまれながらも2021年バイクから降りましたが、2022年今年から新たな夢、指導者としての道を歩み始めています。さあ、富士ガス、これからもアクセル全開でガスガスで我々に夢の続きを見させてください。それでは藤波選手からファンの皆さんへメッセージをいただきたいと思います。よろしくお願いします。はい、皆さん本日は本当にありがとうございます。Thank you so much today. 本田さんにも And I would also like to extend my thanks to Honda for such a good opportunity. A year ago, I have retired from competition, but for me, I wanted to retire here at Motegi. This was my request to Honda. For 26 years, I've been running literally with Honda, competing at international level. And also, in 2004, I was Asia's first world champion in the category. And from now on, I'm going to be working as a team manager. That is going to be the second chapter in my life. I will continue to work with Honda to build on the wonderful memories that I have. So I look forward to your continued support. Thank you. Please give it up for Fujigas, aka Takahisa Fujinami. He's not going to slow down anytime soon. He's not known as Fujigasa for no reason. So everyone, that was Fujigas. Thank you so much. 1959年、ホンダは満島 TT レースに初参戦し、世界選手権デビューを飾った。あの日からホンダは絶え間ないチャレンジを続け、レースを通じた人の育成や In 1959, Honda made its World Championship debut with the first entry in an ISO of Man TT race. Since that day, Honda has continued to take on new challenges. Honda has continued to take on new challenges. It had been committed to the development of people and the improvement of technology through racing. And now, we're going to new challenges again. Honda's the strong belief in manufacturing, the commitment and belief that made us what we are today. The words, be more afraid of doing nothing than being afraid of trying and failing. It is worse of what keep us to moving on. 「
さあ、それでは皆さん、今日の最後の締めくくり。And now it's time for the finale. There are two Formula One machines on the racing track. All the cars and bikes are coming out, starting with Formula One cars and followed by the Super Formula cars. This is Tomoki Nojiri Super Formula Champion car, Team Mugen. Followed by Docomo Dandelion. That's Otsu with car number 6. Formula One and Super Formula lining up together. 晴天に恵まれました今日のホンダレーシングサンクスデー Ukyo Sasahara with car number 16 from Super Formula. And this is Nobu Matsushita, car number 50. F1 世界選手権、そして Motegi 世界選手権、スプリントレースの最高峰であります F1 と Motegi のそれぞれマシンやライダーたち、そして世界を戦うラリーやモトクロス、そしてワードスーパーバイク、 with a Super Formula car and a Super GT car is coming out. It's ARTA NSX GT. そして8体全日 We 本ロ can ー see the ド、 figures 全日 of 本モ the トクロ top ス、 drivers 全日本トライアル、 of a Super GT, Super さまざま Formula な and ライダ Formula ーたち、 One. そしてドライバーたちが今日一日ファンの皆さんの前でそれぞれの特色を生かしたマシンの走行であったり、時にはですねちょっと違ったマシンで悪戦苦闘もしながら笑顔を見せてくれるそんな時間を作ってくれました。さあ4輪に続いては2輪の皆さんが今ゆっくりとコースを動き始めています。再び走行が始まりました。 MotoGP Motocross さあフ Trial ァイナルパレードです。 World Championship お分かりになります。 Yes, 今年の最高の Willies, こ the の trial riders and 戦いを motocross 我々に見せてくれ riders. ました。ライダー、ドライバーたちに大きな大きな感謝の拍手をコースサイドからいただければと思います。マックス・フェルスタッペンも手を振ってくれている。 RB16B. 日本のファンの前でようやく叶ったこのホンダレーシングサンクスデーというリラックスできるイベント。彼が初めてこのマックス・フェルスタッペンが参加してくれたイベントで2回のタイトルを取って大きくなってホンダファンの前に登場してくれました。 What a day it was. So much fun with so さあ much モータースポー attractions ツ and が so こうやって much また日常を取り competition 戻してい going る on. It was 世界中 simply で a 大いを wonderful 振るった experience, I think. その No 新型 other コロナウイルス感染拡大があって you know, カレンダーや car スケジ maker ュ can ー do ルさまざま this なもの because が well, 普通に進 car まな maker かっ is たあ not の a ことを思えば good ですね way ようやく to say it because 何 they're か also a 一 motorcycle つクリアできたのかなと manufacturer. So いう感じもしますがただまだまだね not any 予断 other を than 許さ Honda ない can と do い this. うところはあったり Yes, します four-wheeled and 引き続きモー two-wheels. タースポーツが楽しめるような世の中である Motorcycle, ために automobiles, 皆さんの many 健康そして何よ categories, り平和 a lot of これがないと riders, ねモータースポー drivers, ツを開催したり楽しんだりすることはできませんから Shows once そういう again もの how を今日 great も they ここの are. 場所で皆さん共有していただいたファンの皆さんでね Categories Honda 健 is 康と competing 平和 in こ one れを year. 来シーズンも続けられるように一人一人が力を合わせていただきたいなと思います。 Motorcycles. 来年も笑顔でこのホンダレーシングサンクスデーが開催できてそして yeah, and of course this is not all of イベン Honda トが楽し racing, めるような so 来年も1年にしていきましょう。さあそしてここで今、ブレイキングニュースが入ってまいります。鈴鹿で行われておりましたスーパー耐久シリーズの最終戦、ホンダ R&D チャレンジにエントリーをしておりましたホンダ R&D で、ST2 クラスで、エントリーをしておりました新型のホンダシビックタイプ R のレースカーが
クラス2位でフィニッシュできたと、表彰台フィニッシュできたという、そんな結果がここで飛び込んできておりますので、皆さんにお知らせします。今日は昼間にね、現地につないでそしてお話聞くことができましたけれども、見事 today is the 30th anniversary of a Taipo cars, and the team of Pacific Taipo got the second place これからもですね、 in the そういった race. 量産の車を元にしたホンダのレース活動というのも、技術者、開発者の皆さんは続けていい車作りを、これからもそういったところからですね続けていると思いますので、引き続き皆さんご期待いただきたいと思います。Well, thank you so much for joining us. We're almost at the end of the stream. Started 8 a.m. this morning here, and it's almost 4:30 p.m. So how long are we doing this for? 8 hours? 8 hours, more than 8 8.5 hours, yes. Well, I'm sure many people are watching from the beginning. Yeah. Some are joining us from somewhere in the middle of the presentation. But anyway, thank you so much. I hope you enjoyed it. Please leave your comments if you enjoyed it. And well, this is actually the second year we're doing this internationally, globally, in English also. Started last year. So it's a new challenge for Honda also to do the international version of YouTube. Please leave us your comment, and maybe we can. Well, we're sure we are. Yeah, we want to do this next year, but we're gonna do it, and we want to do it better. So. Leave us your comments, how we should do it, what was a good part, where can we improve, and yeah, your voice will help us to show you a better Honda racing fan state in 2023. Yes. Don't forget to leave comments. And wow! Wow, burnout! Up a MotoGP machine. Aussie 213V. That's the way to show appreciation. Yeah. I Ogura at the Moto2. And I'm now reading the comments on YouTube, and there are a lot. Parzival is from Sri Lanka. Thank you so much from Sri Lanka. Thank you. Alex, thank you for the kind comments. BR, thank you. And Willow, thank you so much. Thank you so much. And we love you. Caitlin, thank you so much. Thank you. And Aliyah, thank you so much. Thank you. And hopefully, please support the Honda Racing next year in 2023. You know that there are a lot of categories, riders, drivers that are doing best, the team members. So. And Marcela, thank you so much. Watching from Mexico. Thank you from Mexico. Thank you. Mar, thank you so much. From Honduras. Thank you, Freddie. Wow, thank you. I hope you enjoy it. Ploy, thanks. Brad, thank you. BR, thank you once again from Mexico. Wow. Thank you from the USA. Heart. And next year, maybe you will come to Japan to see this event. Why not? Willow, thanks from Florida, USA. Thank you. さあそれではすべての選手の皆さん、 Now we see the Mark and Max on the screen. お顔を見せて最後ファンの皆さんにお別れをお G 願い Raf, した thank い you と from 思います。 Malaysia. From Natty, Asia. thank you from Thailand. Thailand. Wow, from all around the world. Wow, Thank you so thank much. ファンの皆さんも遠慮なく手を振ってくださいね。 Angelia, We love you. Jacopong, thank you from Thailand. Thank you. Oh, Jill, thanks from the Philippines. Wow. Mar, oh, thank you from Germany. Vielen Dank, danke, dankeschön, Mar. Freue mich sehr. Josh from Toronto, USA. Thank you. Everyone from India. the United States. Who else? Indonesia. Everybody's writing down their country. Thank you so much. It makes us so happy. Megumi is from Hong Kong. Thank you from Hong Kong. Thank you. And Anirban is from India. Thank you. Thank you Where so else? much Where for your else? support. Name your country. Wow. Atlanta, USA. Baraka. Thank you. From all over the world. Hope to see you over the again world. next year. Thank you, Marcela. Thank you. 2022年選手監督 Can we have a driver-rider exchange between the F1 and MotoGP drivers next year? Maybe that will happen. I don't know. I've seen once. Really? Fernando Alonso drove that RC213 a few years ago. Maybe next year. Maybe next year.
Yeah. Streetcraft is from the Netherlands. Thank you. Wow. Manu is from Argentina. Thank you. Mark, yeah, I'm half German, so that makes the German pronunciation perfect. Thank you. Danke. Ich komme aus Deutschland. Thank you. And Indonesia, Yundira from Canada, Ploy. From Canada. Thank you. Swan from China. China. Thank you. And where else? Australia. Wow. Thank you. Latte, chai latte from Australia. Thank you so much. Thank you. Indonesia. From Brazil, Alex. Wow. Ah, obrigado. Oh my goodness. Good luck in World Cup. Yeah, but don't be too strong against Japan, please. So that's it. That concludes the event and the broadcast. Thank you so much. Well, the images will continue, but we will have to say goodbye. Thank you so much once again. Thank you, Sasha. Thank you so much. Thank you. This is Miyuki. Thank you so much. Yes, thank you. And thanks for watching until the end. And see you next year. Yeah, and we hope to see you next year. Happy holidays. Yes, have a nice holiday and Christmas. Thank you. Bye bye. Sayonara. F1日本で鈴鹿で